Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 3. nóvember 2020 klukkan 14:06. Gengið til dagskrár. Tekið fyrir fyrsta dagskrármál sem óundirbundnar fyrirspurnir. Til máls tekur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins og beinir fyrirspurn sinni til borgarstjóra samgöngumál. Forseti, ágæta borgarstjórn, tilheyrendur, ég ætla að spyrja borgarstjóra út í atriði sem varða samgöngusáttmálann og útfærslu hans. Ég sé að það svona misræmi í því sem hefur verið boðað í byrjun og síðan mögulegar útfærslur. Við áttum ágætan kynningarfundi á SSH daginn en þar kom fram að enn væri verið að vinna drög útfærslu fyrsta áfanga borgarlínu. En í forsendum fyrir samstarfi SSH og ríkisins var gengið út frá því að fara í samgönguátak til að auka afkastagetu vegakerfisins. Eins og segir í skýrslu verkefnishóps frá 2018 sem borgarstjóri var í, sveitarfélögin tryggi öruggt og gott flæði bílaumferðar á meginstoppvegum og skapa skilyrði í skipulagi til aukningar og afkastugetu þeirra. Afkastageta stoppvegar sem eru á forræði vegagerðarinnar verður ekki minnkað nema greining sýni ásendanlegt þjónustustig náist eða aðilar séu sammála annað. Þá segir í nefndaráliti vegna samgöngusáttmála vagna borgarlínu: gert verður ráð fyrir að þeir væru í sérrými eða á sérstökum akreinum en þar með skerði borgarlínan ekki afkastugetu stoppvegana sem mikilvægt með hliðsjón af fyrrnefndri áætlaðri aukningu umferðar bíla 24%. Lykilmarkmið samgöngusáttmála svo þetta, með leyfi forseta: greiðar, hagkvæmar og skilvirkar samgöngur á höfuðborgarsvæðinu með jafnri uppbyggingu innviða allra samgöngumáta. Tilvitnun lýkur. Því spurt: stefnt að því að taka akreinar úr almennri umferð? Rætt hefur verið að Hverfisgata, Tjarnarbrúin, jafnvel Gullnibrú, Lækjargata, einhverju leyti, Suðurlandsbraut og fleiri götur verði þannig að einhverjar akreinar verði teknar úr almennri umferð og undir sérrými borgarlínu, en í þeim tilfellum sé ekki verið að bæta við sérrými. Ef þetta rauninni nauðsynlegt að spyrja, hvert á sú bílaumferð að fara og hvernig á að breyta úr þessu svo að afkastageta vegakerfisins sé ekki skert að neinu leyti? Borgarstjóri Davíð B. Eggertsson svarar þá á undirbúinni fyrirspurn. Já, ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa fyrirspurn og það nákvæmlega rétt á fyrirspyrjanda að vísa í þá miklu undirbúningsvinnu sem hefur farið fram undanfarin ár af hálfu sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu í samvinnu við vegagerðina. Það sem var ekki bara tekin út staðan í vegakerfinu og umferðinni eins og hún núna, heldur horft fram í tímann. Og við erum að tala tímabil þar sem að íbúum á höfuðborgarsvæðinu mun fjölga 70.000 til 2040 og það var stillt upp sviðsmyndum mismunandi leiðir til að mæta því, bæði varðandi byggingarsvæði og umferð. Og ef það hefði verið reynt að halda áfram á sömu leið með að dreifa byggðinni og halda áfram að fara svona margra ferða á einkabíl, að þá hefði umferðarkerfið algjörlega sprungið og tafatíminn alveg stóraukist. Með því að tefla fram öflugri almenningssamgöngum og breyttum ferðavenjum og betri valkostum, að þá dregur úr þessum tafatíma. Lykillinn í því, eins og sagt er forgangur almenningssamgangna í umferðinni. Það eins og að ljóst verður sums staðar í blandaðri umferð. Það einfaldlega það þröngt að það verður erfitt að koma því við. En megin markmiðið enga síður að hafa sérrýmið eins víða og hægt hvar núverandi akreinar verður teknar undir og hvar ekki mun koma sem tillaga inn í frumdrögunum sem væntanlega á næstu vikum. Og þá gefst tími til þess að ræða þetta betur, en megin markmiðið betri umferð til lengri tíma, kolefnishlutlaust samfélag og breyttar ferðavenjur. Borgarstjóri Davíð B. Eggertsson hefur lokið að svara fyrirspurn og tekur þá til máls öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi.
Já, forseti ágæta borgarstjórn, tilheyrendur, ég þakka borgarstjórn fyrir svarið. Við eigum sem sagt von á þessum drögum núna á næstu dögum eða vikum, en það er rétt að rifja þetta upp með forsendunar. Eins og ég sagði í upphafi þá er gert ráð fyrir 24% aukningu á bílaumferð og það er skýtur því skökku við ef það á að taka akreinar úr almenningsumferð og minnka þar með afkastagetu kerfisins. Það er líka rétt sem að borgarstjóri segir að í einhverjum tilfellum verði borgarlína í blandaðri umferð, en eins og segir í forsendunum þá á það að vera í algerri undantekningatilfellum. Þar sem við sjáum að sérrými hafi verið gerð, þar hefur afkastageta kerfisins aukist. En ef við erum að fara þá leið að taka götur á borð við Hverfisgötuna, mögulega Suðurlandsbraut eða aðrar götur, brýr eins og Gullinbrú og Tjarnarbrúna úr almennri umferð, þá hlýtur að koma upp sú spurning og krafa, ekki bara frá sveitarfélögunum heldur ríkinu líka, að þessari umferð verði tryggð að leið annars staðar og það vil ég spyrja. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson svarar þá fyrirspurn öðru sinni. Ágæti forseti, kæra borgarstjórn, ég bara fagna því að við erum algjörlega sammála mikilvægi þess að borgarlína verði á forgangsinum og sem allra mest í sérrými. Þær götur sem að fyrirspyrjandi nefndi, ég held að það verði nánast í engum tilvikum teknar úr almennri umferð. Það verði allavega íbúaumferð eins og á Hverfisgötunni í þeim frumhugmyndum sem að hafa verið kynntar en okkur gefst betra tóm og tækifæri til að fara yfir þetta þegar frumdrögin koma fram. Þarna eru heildarhagsmunir undir að gera umferðina betri, gera hana þannig að ferðavenjum breytist, almenningssamgöngur eflist og við náum markmiðum kolefnishlutlaust borgarsamfélag. Valkosturinn að veðja áfram bara á útþenslu og einkabíla er verri, ekki síst fyrir þá sem ætla sér áfram að keyra á einkabíl. Þannig ég held að hagsmunir allra fara saman í þessu. Stjóra COVID-19. Já, ég heyrði ekki alveg byrjunna, ég ráð fyrir þú að vera að kynna það hérna. Ég ætla að spyrja borgarstjóra COVID-19. Þakka þið fyrir forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur. Mín fyrirspurn snýr að því borgarstjóri snýr að viðbrögðum borgarinnar við COVID-19 og þá sérstaklega hvaða áhrif hertar sóttvarnarreglur sem tóku gildi helgina hafi haft á starfsemi og þjónustu Reykjavíkurborgar. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson svarar þá óundirbúinni fyrirspurn. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil nú þakka fyrir þessa spurningu. Í stuttu máli að þá er staða faraldursins, ekki bara á Íslandi heldur í heiminum, grafalvarleg. Og við sjáum það núna þegar við erum búin að fá dauðsföll síðastliðin daga að þetta er dauðasalvara beinlínis. Það er yfir 70 manns sem eru innilagðir á sjúkrahús og gríðarlega mikilvægt að við náum bæði tökum á okkar þjónustustarfsemi í fyrsta lagi til að verja eins og hægt er viðkvæma hópa en líka til að taka þátt í þeim sóttvarnaráðstöfunum sem tryggja að við náum tökum á þessari þriðju bylgju faraldursins. Og tölurnar undanfarnar vikur hafa verið háar líka á alþjóðlega mælikvarða þegar við höfum verið að horfa á 14 daga nýgengið, sérstaklega hér á höfuðborgarsvæðinu. En við sjáum frá því svona byrjun síðustu viku að þá sýnist okkur að það hafi tekist að draga úr og tölur dagsins og raunar helgarinnar, en helgarnar er ekki alveg að marka, gefa góðar vonir að þetta stefni í rétta átt. Það þýðir hins vegar að við höfum þurft að loka umtalsverðri þjónustu, sérstaklega gagnvart eldra fólki og breyta þjónustu mjög víða í velferðarkerfinu. Við höfum þurft að loka sundlaugum, við höfum þurft að loka ýmsu félagsstarfi og við höfum þurft að gera umfangsmikla breytingar núna í raun síðastliðin sólarhring á skólastarfi
sem þó fór í gang í leik- og grunnskóla í morgun og hefur gengið vel samkvæmt mínum upplýsingum. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara óundirbúinni fyrirspurninni. Vill borgarfulltrúi Alexander Briem fylgja fyrirspurninni eftir? Já, takk fyrir bara ágætt svar, borgarstjóri. Ég vil þá fylgja spurningunni eftir og spyrja hvort þú getur farið aðeins yfir með okkur hvernig þjónustan í grunnskólanum og leikskólanum og bara í skólakerfi borgarinnar hefur tekið breytingum sem viðbragð við þessum nýjum aðgerðum. Og vil bæta því við að ég heyri svolítið skringilegt og rífar frá sjálfur mér þegar ég að tala. Það mjög truflandi, en spurningin komin. Borgarfulltrúi Alexander Briem hefur lokið við að beina óundirbúinni fyrirspurn til borgarstjóri síðara sinni. Svarar þá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Megin vandinn, ef svo má orðið komast í útfærslunni í skólunum, hefur falist í því að koma til móts við samkomutakmarkanir þar sem að 10 fullorðnir, ekki fleiri en 10 fullorðnir mega að koma saman. Og það eru ákveðnar skorður líka hvað varðar börn. Þessi mynd hefur verið að skýrast yfir helgina, fyrst með reglugerð samkomutakmarkanir en síðan með sérstakri reglugerð skólahald sem var birt á sunnudagskvöldið. Og sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu ákváðu í sameiningu að vera með starfsdag í gær til þess að ná utan þetta. Það er grímuskylda í almennum rýmum fyrir þá sem eru í 5. bekk og eldri. Skólarnir eru meira hólfaskiptir og það er ljóst að þetta mun skerða aðeins þjónustu, sérstaklega í unglingadeildunum. Og það eru ekki alveg allir elstu árgangarnir sérstaklega sem að hafa aðgengi að mötuneytum, en markmiðið hefur verið að halda sem mestri þjónustu og það er að takast mjög vel, til dæmis á leikskólastiginu og í yngri deildunum. Og ég verð að hrósa skólastjórnendum, ég verð að hrósa kennurum, foreldrum og krökkunum sjálfum fyrir alveg ótrúlega útsjónarsemi og seiglu við að útfæra þetta núna, bara í raun á einum sólarhring og láta þetta ganga eins vel og allavega fyrstu fréttir bera með sér. En við skulum öll vera viðbúin því að það komi upp einhver úrlausnaratriði, einhverjar spurningar og útfærslumál sem verður breytt eftir því sem líður á vikuna, en markmiðið er alveg skýrt. Sóttvarnir, umhyggja fyrir nemendum og eins mikið skólahald og þjónusta helst á staðnum og hægt er. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara óundirbúinni fyrirspurn síðara sinni. Þá tekur til máls Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi Sósíalistaflokks Íslands, og beinir fyrirspurn sinni til borgarstjóra álagsgreiðslur til starfsfólks. Gjörðu svo vel. Já, forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Eins og alltaf þá leita ég til íbúa Reykjavíkur með þennan lið og spurningin er þessi: hvort borgin ætla að gefa okkur starfsfólki borgarinnar álagsgreiðslur í þessu COVID ástandi. Ég ætla að fá að bæta við að spurningin kemur frá starfsmanni sem vinnur á leikskóla. Það er mikið álag á starfsfólki núna og mér er sérstaklega að hugsa til starfsfólks borgarinnar í lægslaunu umönnunarstörfum varðandi álagsgreiðslur, og borgarstjóri Dagur B. Eggertsson endaði á því að svara annarri fyrirspurn hér að tala umhyggju og þjónustu sem að fer fram núna innan veggja skólans. Þannig að spurningin er varðandi álagsgreiðslur til starfsfólks í þessu COVID ástandi. Nú, borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur lokið að bera upp óundirbúna fyrirspurn og svarar þá fyrirspurninni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er alveg rétt, það er víða álag vegna sóttvarna, vegna breytts skipulags og vegna COVID. Það er álagsgreiðslur sem hafa komið til tals, tengjast þó fyrst og fremst þeim sem að þurfa að vera í sérstökum hlífðarbúnaði og að sinna COVID-smituðum einstaklingum, en hafa ekki verið ræddar eða útfærðar þegar kemur að til dæmis skólastarfi sem þó vissulega hefur þurft að taka breytingum. En
en umræður álagsgreiðslur þeirra sem að sinna COVID-smituðum einstaklingum þar hafa ekki verið botnaðar ennþá. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara óumboðinni fyrirspurn og tekur þá til máls öðru sinni Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn og borgarbúar, það hefur verið mikið samtal og mikil umræða einmitt lykilstarfsmenn í þessari þjónustu bara varðandi COVID og að það eru margir sem eru svona í framlínunni að veita órofna þjónustu og svona margir sem að kannski, eru að vænta þess að fá einhverja greiðslur eða kannski búast við því að halda að það komi að þeim út af því að það hafa komið greiðslur hjá ríkinu og heilbrigðisstofnunum og þannig maður skilur alveg þessa umræðu að slíkt fari fram líka hjá Reykjavíkurborg því þetta er mikið álag, matarverð hefur hækkað og svona í samræmi við allt það sem að starfsfólk var að gera kannski á launum áður fyrr. Það hefur allt tekið miklum hækkunum þannig að mér finnst eðlilegt að Reykjavíkurborg myndi koma fram með einhvers konar afstöðu hvernig hún hyggst bregðast við þessari stöðu. Þannig að spurningin, hún er þetta. Þannig að skil ég þá rétt að það sé að vera að skoða þetta og hvenær er það að vænta einhverja svara úr því. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson svarar óundirbúinni fyrirspurn öðru sinni. Forseti ágæta borgarstjórn, það er alveg rétt eins og fyrirspyrjandi vísa til að ákveðnir starfsmenn innan heilbrigðiskerfisins hjá ríkinu hafa fengið ákveðnar álagsgreiðslur en þá einkum vegna þess að þeirra sinna smituðu fólki og hafa þurft að vera í sérstökum hlífðarfötum og það er þetta sem við erum að skoða. Ég kannast ekki við að ríki hafi verið með sérstakar álagsgreiðslur inn í skólakerfinu eða í öðrum framlínustörfum. Ég skil alveg góða hugsun þarna baki. Það reynir mikið á marga en alveg eins og fólst í orðum fyrirspyrjanda þá er það réttið mitt að laun voru hækkuð, sérstaklega hjá þeim sem voru með lægstu launin fyrir á þessu ári, meðal annars í þessum störfum, í velferð og skólum og mjög víða í samfélaginu og ef ég misskildi fyrirspyrjandinn ekki þá er allt í lagi að rifja það upp en við höfum ekki verið að ræða sérstakar álagsgreiðslur inn í skólakerfinu heldur fyrst og fremst þar sem fólk hefur verið að sinna smituðum einstakling. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Miðflokksins Vigdís Hauksdóttir og beinir fyrirspurn til borgarstjóra COVID-19 og stjórn borgarinnar. Já, virðulegi forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Svolítið skrítið að sitja á opnum borgarstjórnarfundi heima hjá sér en ekki niðri í Ráðhúsi, sérstaklega þar sem að fleiri hundruðir starfsmanna borgarinnar á sínum starfsstöðum og eru að vinna sín störf. Það er líka einkennilegt í ljósi þess hvernig störfum er háttað á Alþingi og hef ég mótmælt þessu fyrirkomulagi mjög. Á einhvern hátt má segja að það sé verið að taka störf okkar kjörinna fulltrúa niður því að borgarstjórn og sveitarstjórnir allar í landinu fjölskipað stjórnvald og þess vegna eiga allir að koma að ákvarðanatökum. Það er þannig að sveitarstjórnarkosningar eru haldnar og þá er kosin borgarstjórn. Borgarstjórn myndar svo með sér borgarráð og borgarráð er nokkurs konar yfirboðvald nefnda borgarinnar. Nú ber svo við að það er búið að vera starfandi neyðarstjórn í Reykjavík langa hríð, alveg síðan COVID byrjaði og neyðarstjórn er þannig uppsett að það er þegar vá ber að höndum eins og eldgos og annað og þá er hægt samkvæmt lögum að skipa neyðarstjórn til þess að taka á þeirri vá sem er fyrir dyrum. En nú er þetta orðið margir mánuðir þannig að ég sé ekki betur en að það sé verið að fara freklega fram úr öllum valdheimildum og þá er ég að vísa í sveitarstjórnarlögum, stjórnsýslulögum og jafnframt samþykktur Reykjavíkurborgar fundasköp og starfshætti borgarinnar. Þess vegna velti ég fyrir mér valdheimildum neyðarstjórnar og spyr því borgarstjóra á hvaða grunni, lagagrunni er neyðarstjórnin skipuð og jafnframt spyr ég hvort að hafi verið gefið út erindisbréf til þeirra sem sita í neyðarstjórninni og eins hvort að fundagerðir sé ekki örugglega haldnar og hvort að það sé ekki búið að birta þar á vef Reykjavíkurborgar.
Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að bera upp óundirbúna fyrirspurn og svara þá óundirbúna fyrirspurn borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir þessa fyrirspurn. Það rétt í samhengi við hana að nefna það sérstaklega. Ég held að það hafi verið mikill styrkur landsins og borgarinnar í viðbrögðum við þessum faraldri að við höfum unnið eftir skilgreindu og skipulögðu almannavarnaskipulagi í öllum okkar viðbrögðum og það má segja að það hafi verið ákveðið að gera það í kjölfar SARS sem braust út hér fyrir næstu í 15 árum. Í kjölfar þess var farið í það á vegum almannavarna að gera viðbragðsáætlun við heimsfaraldri inflúensu og hún var endanlega staðfest 2009, var uppfærð 2016 og almannavarnaskipulagið gengur út á það að mjög margir aðilar gera sína viðbragðsáætlanir og sveitarfélögin eru sérstakt áhersluatriði þar. Á vettvangi þeirra eru síðan starfandi neyðarstjórnir sem hafa ákveðnu hlutverki að gegna á almannavarnastigi. Nú erum við á neyðarstigi almannavarna og þá hlutverk neyðarstjórnar meira en oft áður, en lagagrunnurinn eins og hann tilgreindur bæði í viðbragðsáætlunum Reykjavíkurborgar og almannavarna að þá horft auðvitað til sveitarstjórnarlaga, horft til laga almannavarnir, horft til laga sóttvarnir, reglugerð flokkun almannavarnastiga og uppbygging þessa skipulagsalls byggir á áætlunum almannavarna. Og þannig að við erum með neyðarstjórn Reykjavíkurborg, það eru öll sveitarfélögin og við höfum beitt okkur sem almannavarnanefnd á svæðinu fyrir því að þær séu allar með starfandi neyðarstjórnir og stjórn slökkviliðsins jafnframt almannavarnaráð höfuðborgarsvæðisins og hefur hist í gegnum þetta allt saman og samræmingarhlutverkið hjá slökkviliðsstjóra sem framkvæmdastjóri almannavarna höfuðborgarsvæðisins. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara óundirbúinni fyrirspurn og tekur þá til máls öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, borgarstjóri svaraði ekki fyrirspurninni því að sem dæmi má nefna að síðastliðinn sunnudag barst póstur frá formanni borgarráðs þar sem að okkur kjörnum fulltrúum var tilkynnt það að það ætti að draga saman starf allra nefndana sem starfa í umboði borgarráðs, þannig að það er verið að fara freklega fram úr valdemeldum og skipa þessari neyðarstjórn faktist að taka við stjórn borgarinnar. Það er algjörlega óásættanlegt vegna þess að sveitarfélögin, sveitarstjórnirnar eru fjölskipað stjórnvald og Reykjavíkurborg þarf að athuga hvað það þýðir. Við í minnihlutanum höfum sóst eftir því að fá aðila inn í stjórn neyðarstjórnarinnar en við því hefur ekki verið orðið. Þess vegna spyr ég borgarstjóra og segi það jafnframt hér að ég hef óskað eftir dýpri umræðu þessi mál í borgarráði næstkomandi fimmtudag. Spyr ég á eru haldnar fundargerðir þannig að minnihlutinn og almenningur allur geti séð hvað verið að fjalla í neyðarstjórninni. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson svarar þá óundirbúinni fyrirspurn öðru sinni. Forseti ágæta borgarstjórn, já takk fyrir. Mér vannst nú ekki tími til að svara allri fyrirspurninni. Það var jafnframt spurt erindisbréf neyðarstjórnar og hvort það vera haldnar fundargerðir. Og svaraði já, í upphafi kjörtímabils lagt fram erindisbréf fyrir neyðarstjórn og það var reyndar lagt fram uppfært í byrjun þessa árs í kjölfarið á þeim stjórnkerfisbreytingum sem þá voru gerðar og ég óska eftir því að erindisbréf verði aftur lagt fyrir í borgarráði á fimmtudaginn en það komið nýr borgarritar og svo framvegis. Ég fengið erindi frá fulltrúum og minnihlutanum sem óska eftir að sjá þá fundapunkta sem eru teknir á fundum neyðarstjórnar og það verður orðið við því. Þar eru í einstaka tilvikum raunar atriði sem geta talist persónugreinanleg þannig að við erum að fara við það hvort að það verið lagt fram í trúnaði og við getum alveg rætt það hvort við viljum taka upp ritun hefðbundinna fundagerða sem þá eru birt bara og send og lögð fram á fundum borgarráðs eins og
nefndir væri að ræða. Við erum alveg opin fyrir því, því að við erum fyrst og fremst að vanda til verka og standa undir þeirri ábyrgð sem okkur falið sem stjórnendur í borginni að tryggja órofna þjónustu, sóttvarnir og að það sem gera þarf sé gert á almannavarnastigi. Forseti, ég geri athugasemd hvað borgarstjóri fær að fara mikið fram yfir tímana meðan aðrir borgarfulltrúar fatta ekki. Forseti stjórnar fundi, forseti beinir því til borgarstjóra að virða ræðutíma. Þá hefur óskast eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi Flokks fólksins og beina fyrirspurn sinni til borgarstjóra skóla og frístundamál. Já, ágæti forseti og virðulega borgarstjórn. Hér kemur smá formáli að minni spurningu. Við vitum að við verðum að gera betur í móttöku barna af erlendum uppruna og í leik- og grunnskólastarfi börn sem eiga foreldra af erlendum uppruna. Ekki er nægilegt að taka við fólki, bjóða því að dvelja til langfram á Íslandi en sinna því síðan ekki sem skyldi. Það hlýtur að vera markmiðið að þau standi ekki hallari fæti en önnur börn þegar kemur að námi eða öðru sem þau kunna að vilja taka sér fyrir hendur. Til að draumar þeirra geti ræst eins og annarra barna á Íslandi þarf margt að koma til, svo sem faglegur stuðningur við starfsfólk og viðeigandi fjárveitingar. Börnum af erlendum uppruna fjölgar stöðugt og vorið 2018 voru töluð 63 tungumál í grunnskóla Reykjavíkurborgar. Þetta eru bæði börn innflytjenda, flóttafólks og umsækjenda alþjóðlega vernd, börn sem hafa annað móðurmál en íslensku. Fjármagn er sérstaklega úthlutað til grunnskóla borgarinnar og sjálfstætt starfandi grunnskóla vegna kennslu þessara barna. Grunnur fyrir úthlutun er svokallað millimála málkönnunarpróf sem lagt er fyrir tiltekinn hóp barna sem hafa annað móðurmál en íslensku til að greina færni þeirra og þörf fyrir stuðning. Niðurstöður eru flokkaðar í 3 flokka, græna, gula og rauðan og metið er að þau börn sem fá rauð og gula þurfi aðstoð. Árið 2018 tóku prófið alls 2294 nemendur, rauða niðurstöðu fengu 1997. Þess má geta 45% af börnunum sem fengu rauða niðurstöður fædd á Íslandi af erlendum foreldrum þannig að börnin hafa alist upp hér á landi en eru þrátt fyrir það svona illa stödd með íslenska tungu. Á árinu 2018-19 var úthlutað 107.000 krónur á hvern nemanda sem fekk rauða niðurstöðu og var hún síðan hækkuð rúm 10.000 krónur. Skóla- og frístundaráð lagði til og úthlutun yrði í það minnsta 130.000 á hvert barn. Spurningin er, stendur til að hækka þessa úthlutun þannig að hún verða minnstakosti 130.000 krónur fyrir hvern nemanda á rauðu eins og skóla- og frístundaráð lagði til. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að bera upp óundirbúna fyrirspurn og svara þá óundirbúinni fyrirspurn borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir þessa fyrirspurn. Börn með annað móðurmál en íslensku hafa verið í sérstökum fókus í starfi skóla- og frístundaráðs og skóla- og frístundasviðs undanfarin ár og það voru gerðar bæði skýrslur og úttektir á síðasta kjörtímabili sem undirstrikuðu það að þar væri verk að vinna. Alveg rétt hjá borgarfulltrúunum og fyrirspyrjanda í kjölfar þess hafa fjárhæðir hækkað og það hafa líka verið innleiddar ákveðna nýjungar sem vonir eru bundna við. Við höfum verið smá saman að styðja við í raun í að bæði móðurmál, pólska skólan og önnur aðra skóla sem hafa verið að kenna móðurmál vegna þess að það hefur sýnt sig í rannsóknum að það að kunna móðurmál er lykill að læra annað tungumál. Þannig að við erum að vinna að þessu á fjölmörgum sviðum en ég get ekki látið hjá líða að minnast á það í þessu samhengi að í gegnum jöfnunarsjóð sveitarfélaga þá fá sveitarfélög greidda upphæð, einmitt þá upphæð sem að borgarfulltrúinn nefnir 130.000 krónur með hverju og einu barni sem er ekki með íslensku sem móðurmál, nema reyndar eitt. Það er eitt sveitarfélag sem fær ekki greiðslur úr jöfnunarsjóði vegna þessara barna og það er Reykjavík. Þetta er það eitt af því sem við höfum verið að benda á sem í raun óskiljanlegan hlut sem styðji við mjög veika lagastoð því að þó að það sé ekki upp á vendur alls og borgin hafa verið að setja mikið í þetta, þá er alveg ljóst að það munar það ef það kæmur jöfnunarsjóði
130.000 með hverju og einu barni sem ekki með íslensku sem móðurmál. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara fyrirspurn og tekur þá til máls öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Fulltrúi Flokks fólksins var reyndar ekki að spyrja greiðslur úr jöfnunarsjóði, heldur hvort að borgin hygðist hækka þessa úthlutun upp í 130.000 krónur eins og skóla- og frístundasvið hefur lagt til. Ég líka vilja kannski koma að stað með aðra spurningu sem verður ekki svara hér. Það er hvað myndi borgarstjóri telja að þyrfti að hækka þessa fjárhæð mikið til að þau börn af erlendu bergi brotin mörg fædd á Íslandi fengu þá aðstoð sem þau þurfa til að standa jafnfætis öðrum börnum í íslensku. En það hefði dugað að svara bara með já eða nei við þessari spurningu hvort að til stendur að þessi upphæð verði hækkuð upp í 130.000. Jöfnunarsjóður bara því miður, já, kemur þessu máli akkurat ekkert við því að Reykjavík er ekki að fá úr honum fyrir þetta verkefni, þannig að enn stendur eftir spurningin ósvöruð, en takk samt fyrir að reyna. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson tekur þá til máls og svarar óundirbúinni fyrirspurn öðru sinni. Forseti ágæta borgarstjórn, það sem unnið með að núna af hálfu skóla- og frístundasviðs og fjármálaskrifstofu að undirbúa nýtt úthlutunarlíkan fyrir grunnskólana sem taka þá meðal annars á líffræðilegri stöðu og móðurmálsbakgrunni. Og ég get ekki svara nákvæmlega hver niðurstaðan verður einstakar upphæðir í því að þeirri vinnu ekki lokið, en það sannarlega metnaður til þess að standa vel að kennslu þeirra sem að hafa annað tungumál en íslenska móðurmáli og auðvitað kennslu þeirra sem hafa íslenska móðurmáli líka, en við vitum að þetta hópur þar sem þarf að gera vel. Við höfum verið að auka bæði verkefni, við höfum verið að auka fjármuni til þessa málaflokks, en það væri, og mér finnst í raun svolítið undarlegt að leggja þannig út að það skipti ekki máli, að öll önnur sveitarfélög, hvort sem þau þetta Hafnarfjörður, Garðabær, Seltjarnarnes, Akureyrar, Þórshöfn fái 130.000 og jöfnunarsjóður með börnum af erlendum uppruna en ekki Reykjavík, auðvitað skipti það máli. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara óundirbúinni fyrirspurn öðru sinni. Þá dagskrárlegum óundirbúinnar fyrirspurnir lokið. Tek ég fyrir annað mál á dagskrár, en það uppfærð húsnæðisáætlun Reykjavíkurborgar, samanber 15. lið borgarráðs frá 29. október 2020. Til máls tekur Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, á fimmtudaginn lögðum við fram uppfærða húsnæðisáætlun Reykjavíkurborgar í borgarráði. Í henni á einum stað sett fram greining á stöðu húsnæðismála og veitt yfirlit yfir aðgerðir borgarinnar í húsnæðismálum sem eiga það sammerkt að annars að mæta áskorunum á húsnæðismarkaði, stuðla að því að markmiðum borgarinnar verði náð og horfa til framtíðar varðandi hvað í pípunum í uppbyggingu og hvernig það húsnæði sem í byggingu skiptist. Við samþykktum hér í vor að undirbúa græna planið og meðal annars ætti það að ná til húsnæðisáætlunar og húsnæðisuppbyggingar og hér birtist þá mjög skýr sýn á það hvernig borgin geti þróast í græna átt í húsnæðismálum með áherslu á þéttingu inn á við og byggja í grennd við öflugar almenningssamgöngur. Þannig að yfir 80% íbúða byggist við borgarlínu. Í fundargögnum húsnæðisáætlun uppfærð. Þetta plagg hátt á 200 síður sem að ég bendi borgarfulltrúum og öðrum á að þeir geta iljað sér við á fundinum og reyndar lengur því að þarna gríðarlega mikið tölfræði, fróðleikur og yfirsýn sem hægt að fá yfir uppbygginguna í borginni. En það má segja að ef að húsnæðisáætlun sæist á einni mynd þá væri það þessi.
hún er kannski hún er ekki árennileg til skilnings í upphafi, en þarna sést hvernig hlutir hafa þróast frá 2017 til 2020. Þetta eru mestu uppbyggingar ári í sögu borgarinnar. Við sjáum að á hverjum tíma höfum við verið með frá 2500 til 4800 íbúðir í byggingu innan borgarmarkana. Núna eru þær 3000. Það vegna þess að við vorum að fá inn á markaðinn tilbúnar íbúðir, einar 1200 á þessu ári, sem líklega hæsta tala í sögunni. Þetta eru mjög fjölbreyttar íbúðir sem komin á markaðinn, bæði leiguíbúðir, stúndaíbúðir, sölu og eignaíbúðir af öllum stærðum og gerðum alla borgina. Við höfum líka verið að fjölga þeim reitum sem eru tilbúnir, klárir í gegnum deiliskipulag. Það hafa aldrei verið fleiri íbúðir í skipulagsferli, en það hefur fækkað á þróunarsvæðum vegna þess að húsnæðisáætlunina hægt að skilja þannig að svæðin byrja á þróunarsvæðum, svo þegar þau fara í formlegt skipulagsferli þá flytjast þau yfir í þann dálk, síðan þegar þau verða samþykktu skipulagi þá flytjast þau þar yfir og fara loks í framkvæmd, og þá fara þau úr þeim dálki, og síðan þegar þau eru tekin í notkun þá fara þau út úr áætluninni sem slíkri. En við sjáum eftir þessum litum, blátt framkvæmdastig, appelsínugult samþykkt deiliskipulag, grátt svæði skipulagsferli og gult þróunarsvæði, að við erum að þróa á skipuleggja og byggja í öllum hverfum borgarinnar, og við sjáum að undanfarin ár hafa verið algjört metár í uppbyggingu. Þetta eru fjöldi þeirra íbúða sem hafin smíði á, og eftir að hafin smíði á að þá má ætla að kannski 2-3 ár taki fyrir hverju eina íbúð að vera fullkláruð. Árið 2018 var metár í hafin smíði, og það skýrir hversuna svona margar íbúðir að koma inn á markaðinn akkurat í ár. Við höfum verið að fylgjast náið með útgáfu byggingarleyfa á þessu ári vegna kórónuveirufaraldursins, og það ánægjulegt að þetta ár virðist ætla að vera 5. metárið í röð að segja má. Það gaf aðeins eftir í fyrra, en núna virðast útgefin byggingarleyfi ætla að verða yfir 1000 og eru þegar komin yfir árið í fyrra. Ef við skoðum þetta eftir skiptingu þar sem eru óhagnaðardrifin félög, að þá eru hluta þeirra óvenju hátt á undanförnum árum, og eða 40%. Síðan nálgast það betur í raun langtíma markmið í aðalskipulagi sem 25% í samþykktu deiliskipulagi í svæðum í skipulagsferli og þróunarsvæðum. Við kynntum í borgarráði á fimmtudaginn úthlutunaráætlun fyrir lóðir á næsta ári, og þar erum við með stærstu svæðin í Skerjafirði og Bryggjukörfi, en höldum líka áfram í Gufunesi, Kjalarnesi og í Úlfarsárdal. Og ég var stundum spurður það þegar við vorum að byrja á þessum húsnæðisfundum hvort ég heldi virkilega einhver byggi í þessum glærum, vegna þess að þetta væri bara glærusýningar spennandi húsnæðisuppbyggingu, en það væri enginn fluttur inn í þessi hús. Það átti kannski við rétt eftir hrun þegar ekkert var farið af stað í uppbyggingu, en svo gerðist það, og núna sjáum við að íbúafjöldin í Reykjavík hefur verið að aukast mjög mikið, sérstaklega undanfarin 3 ár, samhliða því að þessar íbúðir eru að komast í notkun fleiri og fleiri. Og það sem að ég sérstaklega stoltur af að við sjáum á sama tíma biðlista eftir félagslegu húsnæði í Reykjavíkurborg lækka. Fleiri og fleiri fjölskyldur komast í öruggt skjól hjá Brynju og öðrum óhagnaðardrifnum félögum. Þannig að þetta fjölbreyttur húsnæðismarkaður sem að byggjast upp, líka fyrir þá sem árum saman höfðu ekki átt öruggt húsaskjól. Og hér eru þessar tölur sem oft eru ófullkomnar.
þar að segja loka úttektir og við sjáum að þar íbúðum líka fjölga, en það svolítið svona seinkun á því að tilbúnar íbúður sem fluttir inn komin í þessar tölur, þannig að við eftir að sjá þar hækka enn meira í Reykjavík á næstu misserum. En íbúðir í byggingu, það aðeins mismunandi eftir hvernig eru taldar. Við teljum íbúðir á framkvæmdasvæðum í húsnæðisáætlunum okkar. Það heldur hærri tala heldur en samtök iðnaðarins telja. Þeir telja íbúðir þar sem komin botnplata eða lengra komið. Og þar sjáum við að húsbyggingar hafa aukist ár frá ári í Reykjavík, en verið svona jafnari og jafnvel á tölverðri niðurleið í sumum nágrannasveitarfélögunum, en samtök iðnaðarins telja reyndar ekki stundaíbúðir og hjúkrunarheimili, þannig að það þarf alltaf að bæta þeim tölum ofan á Reykjavíkurshúluna. Það reyndar engar stundaíbúðir að byggjast annar staðar, en ég get og tilbúin til þess að svara allra handa spurningum. Það gríðarlega mikið efni í uppfærðri húsnæðisáætlun. Þar kemur fram hvað við erum að setja í húsnæðismáluna á hverju ári og hvað við áætlum að setja á næstu 5 árum. Það 85 milljarðar, hvorki meira né minna. Það líka yfirlitið stofnframlög sem hafa verið veitt í Reykjavík, sem eru samþykkt stofnframlög fyrir leiguíbúðir gegnum þann farveg eru núna tæp 2000 íbúðir sem rúmlega 1 Seltjarnarnes. Þannig að þetta mjög metnaðarfull uppbygging sem á sér stað, byggir á mjög vönduðu skipulagi sem mjög grænt í allri nálgun og segir fyrir kraftmikla uppbyggingu borgarinnar inn á við, þróun borgarinnar í græna átt, öflugri almenningssamgöngur, breytta ferðamáta og það sem var sérstaklega ánægjulegt að sjá í þeirri greiningu sem kynnt var á föstudaginn af fyrrum ráðgjöfum og Capacent sem hafa tekið út húsnæðismarkaðinn fyrir borgina reglulega síðustu 6 ár, að stærri og stærri hópur segir að næsta íbúð sem það ætla að eignast verði í Reykjavík. Þannig að það verður aldrei verið meiri eftirspurn eftir íbúðum í Reykjavík heldur en meldist í þessari könnun, og það segir okkur að þau svæði sem við erum að byggja, þau skipulagsáform sem við erum að kynna, falla þeim sem að hugsa sér til hreyfings í geð. Takk. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þetta nú svo sem ekki alveg nýjar fréttir og draumsýn hjá borgarstjóra sem að kynnir hér og endar málsitt með því að vísi ykkur að skoðanakönnun. Hvar ykkur alltaf ykkur tíman að búa í framtíðinni, þetta svona svolítið akkurat eins og málflutningurinn hefur verið undanfarin ár. Lítið hlustað á gagnrýni, en það sem betur fyrir núna að koma fram mjög röksterkar raddir, bæði sem mæla á móti því að það sé hollt fyrir fólk að búa á þéttingarreitum eða þessum svokölluðu þrengingarsvæðum, og þá jafnframt komið mikil gagnrýni á borgarlínu og hún sé á engan hátt þjóðhagslega hagkvæm. Það hefur komið fram mikil andstaða og sem sagt kvartanir varðandi Reykjavíkurborg og þessi nýju hlutdeildarlán sem að verið að hleypa af stokkunum, og mér skilst að vera opna fyrir umsóknir hjá Mannvirkjastofnun fyrir þau í gær. Það var fínt viðtal við aðila á Bylgjunni í gær þar sem að vera að gagnrýna það að það væru hreinlega ekki neinar lóður til úthlutunar til þess að verktakar og þeir sem að hafa hug á því að byggja upp hagkvæmt húsnæði til þess að falla undir þessu nýju lög geti farið á stað með framkvæmdir. Og það áhyggjuefni því að Reykjavíkurborg höfuðborg Íslands. Þessi aðili sagði jafnframt að það væri einboðið að þetta myndi færast út í aðra höfuðborgarsvæðisins, Árborg, Hveragerði, Þorlákshöfn, Voga-Vatnsleysuströnd, til þess að það sé hægt að uppfylla þau ákvæði sem í lögunum standa. Því spyr ég borgarstjóra, á ekki að gera átak í því að
koma með fleiri lóðir inn á markaðinn þannig að fólk sem vill búa í Reykjavík og þeir sem að fara inn í þessa hlutabótaleið ríkisstjórnarinnar geti búið í Reykjavík og geti séð framtíð sína í höfuðborginni. Þá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, fyrst varðandi hlutdeildarlánin sem að Reykjavíkurborg studdi og telur vera áhugaverða nýjung inn á húsnæðismarkaðinn og þá teljum við að ekki hafi verið tekist vel til við útfærslu á reglugerðinni, bæði varðandi upphæðir og það að þurfa að liggja fyrir samningu við verktaka í upphafi verks til þess að þau falli undir hlutdeildarlánin. Við teljum að það þurfa að taka mið af því að fólk vilji búa á höfuðborgarsvæðinu og að opna á það að hlutdeildarlánin geti nýst til fyrstu kaupa í eldra húsnæði líka. En að því að var spurt sérstaklega hvar við værum með lóðir fyrir hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur, að þá fórum við fyrir 2 árum af stað með sett verkefni það og það eru 600-700 íbúðir sem eru að fara í uppbyggingu í tengslum við slík félög. Þorpið að byggja í Gufunesi, Vaxtarhús og Sjómannaskólareit, Hoffell í Gufunesi líka, Urðarsel í Úlfarsárdal, Hós í Skerjafirði, Investis á Kjalarnesi, Variat á Veðurstofuhæð og Setrus í Bryggjukvarfi. Þannig að það ekkert sveitafélag á Íslandi sem hefur verið að brautryðjandi í því að koma upp hagkvæmu húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur. En ef að lögin hlutdeildarlán eiga ná markmiði sínu þá verða þau að nýtast fyrir þau og annað 1000 mann sem munu flytja inn í íbúðunar þessum reitum. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari. Það veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég þakka þetta andsvar. Í upphafi vil ég benda á það að mér finnst það ekki óeðlileg krafa hjá ríkinu að þessi hlutabótaleið gangi ekki yfir gamalt húsnæði því að þegar ríkið á 20% í viðkomandi húsnæði og hækkandi upp í 30% ef að tekjumörk eru lægri eða sem miðað við tekjur getur farið allt upp í 30% að ríkið sé ekkert að fara inn með pening inn í kannski íbúðarhúsnæði sem þarf að fara strax í viðhald. Mér finnst það mjög óeðlilegt að ríkið þurfa að standa straum af viðhaldi þegar það kemur inn í kaupum á húsnæði fyrir tekjulág með þess mætti. Þetta algjör snilldarleið sem verið að fara því að steypa það sem að helst best í verði og hækkar mest í verði og örugg fjárfesting, þannig að þetta alveg frábær leið sem verið að fara. En varðandi þessar uppbyggingar og hvernig staðan núna, þá akkurat eins og borgarstjóri sagði sjálfur, það sem komið núna og að koma, það allt bundið á glærum. Það nefnilega allt bundið á glærum borgarstjóra. Og það gagnrýni ég mjög mikið. Ég gagnrýni það líka mjög mikið að Reykjavíkurborg skuli ekki telja íbúðir á sama hátt og samtök iðnaðarins. Það gefur skekkju í markaðinn, gerir umræðuna ruglingslega, en það náttúrulega allt saman gert til þess að meirihlutanum borgarstjóri lítið betur út í augum almennings. Ég ger mig fulla grein fyrir því. Ég ætla bara að minna á í lokin, forseti, að ég hef þegar lagt fram fyrirspurnir varðandi hvað eru margar íbúðir sem hafa lokið byggingastígi 7 í Reykjavík frá árinu 2018 því það var dregið mjög fram yfir sveitarstjórnarkosningarnar 2018 hver raunveruleg staða var því annað var í glærum svo þegar ný borgarstjórn tekið við þá komumst við að hinu sanna. Það var búið að segja ósatt allan tíman. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn.
Ég get alveg tekið undir með borgarfulltrúunum í því að það er álitamál hvort að nýju hlutdeildarlánin eigi að renna í gamalt húsnæði. En nýja reglugerðin gerir ráð fyrir því að það gerir það fyrir utan höfuðborgarsvæðið. Það er bara gerð sérstakur áskilnaður það að megi ekki nota hlutdeildarlán í eldra húsnæði á höfuðborgarsvæðinu og það er það sem að Reykjavíkurborg hefur verið að finna að okkur finnst óeðlilegt að eitt gildi fyrir utan höfuðborgarsvæðið og annað á höfuðborgarsvæðinu. Og því að mótrök borgarfulltrúans gilda allt eins húsnæði á landsbyggðinni líka ekki satt. Varðandi glærurnar að þá birtast áformin þar fyrst varðandi óbyggt húsnæði en eins og uppbyggingin hefur sýnt að þá líður ekki á löngu, oft 2 til 3 ár þangað til að húsnæðið verður að veruleika og þess vegna hefur þetta verið ómetanlegt fyrir allan byggingariðnaðinn og alla sem eru að spá í þessi mál að við efnum til þessar uppbyggingafunda og tökum saman þessar tölur til þess að allir geti gert betri áætlanir. Ég tek undir það með borgarfulltrúunum, ég skil ekki alveg hvers vegna samtök iðnaðarins telja ekki stundaíbúðir og telja ekki hjúkrunarheimili. Því að stúdentar skipta máli á húsnæðismarkaði, ungt fólk og gamalt fólk skiptir alveg jafnmiklu máli á hinnir og ég hefði haldið að þetta vera auðvelt að ná samstöðum það að fjalla mitt alltaf alla heildarmyndina. Og við hefum átt samtölum þetta í gegnum árin en samtök iðnaðarins vilja svona upp á sögulega samhengi að telja þetta alltaf eins og það svo sem rök en ég hefði haldið að sérstaklega stúdentaíbúðir ættu fullt erindi í þessar tölur. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið og næstur tekur til máls borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti og geta borgarstjórn og tilheyrendur. Þegar horft á húsnæðismarkaðinn þá eitt af mikilvægast að sjá hvernig staðan á Íslandi, höfuðborgarsvæðinu og í Reykjavík sérstaklega hjá ungu fólki. Við séum að það hefur verið frekar neikvæð þróun þar sem að mjög stór hluti býr í foreldrahúsum og við höfum séð að það hefur verið erfitt að fá fólk inn á markaðinn. Ríkið hefur talið nauðsynlegt að stíga inn í þetta með því að bjóða upp á hlutdeildarlán til þess að ungt fólk geti eignast íbúð og við höfum séð það að skilyrðin eru þau að þetta sé hagstætt og nýtt húsnæði að mestu. Það er alveg rétt sem borgarstjóri segir hjá hann að það er heimilt að fjármagna íbúður landsbyggðinni ef þær eru endurgerðar að mjög miklu leyti sem nýjar. En almenna reglan er svo að þetta sé hagstætt húsnæði. Og miðað við þær tölur sem við höfum séð, nú er reglugerðin ekki alveg komin, en miðað við það sem við höfum séð hingað til, að þá virðist vera að Reykjavík uppfylli ekki nema að mjög takmörkuðu leyti í sér úrræðum þessa reglugerð, þessi viðmið og sé þar lendi ekki með hagstætt húsnæði fyrir ungt fólk í þessu úrræði. Þetta var eitt af stóru úrræðunum varðandi lífskjarasamninginn því að það er ákveðin keðja á húsnæðismarkaðnum sem byggir á því að ungt fólk komist inn á markaðinn, eignist sína fyrstu íbúð, þá lifnar keðjan við en ef að ungt fólk er fast í foreldrahúsum þá eru stopp. Og valkosturinn sem að ungt fólk hefur miðað við það að það hafi eiginlega ekki möguleika á hlutdeildarlánunum sem er að detta inn á markaðinn. Þá eru möguleikar ungs fólks í Reykjavík minni heldur en við hefðum viljað. Ég er vissum að borgarstjóri sammála okkur með það. Þannig að þetta er einn mælikvarði að horfa á markaðinn. En ef við förum aðeins yfir nokkrar lykiltölur því að þegar glærurnar eru svona margar, yfir 100, að þá er hættan að því að menn gleymi eða sjá ekki skóginn fyrir trjánum, eins og sagt. Þéttingarreitirnir einir og sér eru dýrlaust og þess vegna einmitt er borgin með öll þessi sérúrræði þar sem að er verið að
komið með aðra skilmála til þess að búa til hagstætt húsnæði og svo framvegis. Almennu skilyrðin eru bara óhagstætt. Nú ef við förum að þessu forsendnar, þá sjáum við það að það er gert ráð fyrir því að á skipulagstímanum sem að viðauki við aðalskipulagið gerir ráð fyrir, í 2040, þá er gert ráð fyrir að meira en 4.000 íbúðir verði byggðar þar sem núna eru flugbrautir og innanlands flugbrautin Reykjavíkurflugvöllur. Það er engar forsendur fyrir því að flugvöllurinn verði farin eftir 10 ár. Þvert á móti, sérstaklega eftir koronavírus, eru allar líkur á að hann verði þarna áfram. Nú, hvað sem mönnum finnst það, hvað skoðun sem menn hafa á því hvort flugvöllurinn eigi að vera að fara og hvort það er byggja í Vatnsmýri eða ekki, þá er það algjörlega ábyrgðarlaust að gera ráð fyrir því að í húsnæðisáætlun og í skipulagi borgarinnar séu byggðar 4.000 íbúðir, því að það er nálægt því að vera 4 ára skammtur miðað við þörfina. Það er svo að segja 1 kjörtímabil af íbúðum sem liggja þarna. Þetta er 4.000 íbúða gat og úr því að borgarstjóri var að tala önnur sveitarfélög, að þá er þetta á við 2 Seltjarnarnes, bara þetta gat, en þau eru fleiri í götunum. Annað er það að það er gert ráð fyrir því í sviðsmyndinni kröftugur vöxtur að það þurfi 24.200 íbúðir til næstu 20 ára. En í útreikningunum er gert ráð fyrir að það verði 1100 íbúðir sem því 22.000 íbúðir. Misræmið á þessum tölum eru 2.200 íbúðir, það er annað gat upp á 1 Seltjarnarnes. Þessi 2 göt að gera ráð fyrir því að byggja 4.000 íbúðir eða meira á Vatnsmýrasvæðinu þar sem flugvöllurinn er og að misreikna sig með markmiðið eru 3 Seltjarnarnes í þessari áætlun, munar að minna. Og síðan hefur verið fullyrt ítrekað að þetta mikla uppbyggingarskeið síðustu ár hafi skilað meiri 1000 íbúðum á ári. Ef við skoðum hins vegar tölurnar frá byggingarfulltrúa í glærum borgarstjóra, í viðaukanum sem er aftast, þá sjáum við það að það er rétt að 1 árið voru byggðar 1000 íbúðir og það var núna á síðast ári. Hin árin voru byggðar með leyfi forseta 2018 542, 2017 322, 2016 635, 2015 262, 2014 394. Að meðaltali yfir öll þessi 6 ár með metárinu sem var í fyrra þá eru það 533 fullbyggðar íbúðir á ári en ekki 1000. Það munar 100%. Það eru bara 533 samkvæmt tölum borgarinnar sjálfur. Það þýðir að innan við 40% íbúða sem byggðar voru á höfuðborgarsvæðinu síðustu 6 árum voru í Reykjavík en að mínu mati hefði það þurft að vera 60% ef við hefðum ætlað að þetta byggði í Reykjavík. Nú, við sjáum það að það er mikið í byggingu en ef við skoðum það nánar þá sjáum við það að það eru 443 íbúðir skráðar á fokhældistigi. 443. En maður hefði talið að eðlilegt væri að þær væru 1000. Og skorturinn á húsnæði í reynd, hann hefur leitt til húsnæðisverðs sem hefur hækkað og tvöfaldast á stuttum tíma. Og við höfum séð að leiguverðið hefur líka hækkað og það nær yfirleitt íbúðaverðinu. Og nú er þessi staða að úrræði ríkisins, þau ganga ekki upp með við það verð sem við sjáum á íbúðum í borginni. Og þá spyrir maður sig hversu raunhæf er þessi áætlun? Ef að framkvæmdin er í reynd þannig að það eru bara byggðar 500 íbúðar ári, eins og hefur verið reyndin síðustu 6 ár, á miklu uppgangstímabili, sem ekki glemma því. Þá hefur maður margar spurningar gagnvart þeim fyriráætlunum sem liggja hérna fyrir. Það kann að vera það 1 ár eða kannski 2 ár gangi að byggja 1000 íbúðir, en ef við árum heilt yfir allt 20 ára tímabilið, þá eru göt upp á allavega 3 Seltjarnarnes of stór til þess að þetta gangi upp. Áherslan á að vera á dýru þéttingarreitunum skila því að húsnæðisverð verður áfram hátt. Við sjáum að það fer hækkandi á kreppuárinu 2020. Hvernig skilur standa á því? Við sjáum það að þegar þú ert að byggja á stöðum þar sem þú ert að rífa hús eða flytja starfsemi, þá eykur það kostnað. Ekki bara það að það þurfa að borga fyrir hús, og það er ekki að finna lóð undir annað. Tökum dæmi, Björgun hefur ennþá ekki komist á nýjan stað
starfsemi björgunar liggur niðri. Það er ekki bara kostnaður fyrir björgun, það er kostnaður fyrir húsbyggendur. Það hækkar húsnæðisverð að geta ekki fengið efni til byggingar sem björgun áður var með innan borgarmarkana. Sama verður varðandi malbygg sem er að fara á Esjumela, sama er að segja steypu sem á að taka burt af höfðanum. Öll þessi byggingarefni þurfa að fara lengri leið, stóru vörubílum og sá kostnaður fer líka í byggingu húsnæðis. Forseti, ég held að það séu mjög stór göt í þessari áætlun og við verðum að læra reynslunni þegar að reynslan hefur sýnt að á næsta uppbyggingarskeiði eða uppbyggingartíma landsins síðustu 6 ár, að þá var bara byggð að meðaltali 533 íbúðir, bara byggðar 533 íbúðir. Það er minni en helmingur af því sem þarf með við markmið og þarfagreiningu borgarinnar sjálfar. Það er gott að vera bjartsýnn, forseti, en það er mjög mikilvægt að vera líka raunsær. Þannig að við höfum lagt til lausnir með Keldnalandinu, Örfirisey og fleiri staði þar sem er klárlega hægt að fara í uppbyggingu fyrr á íbúðum sem klárlega eru hagstæðari fyrir íbúðakaupendur. Það er bara með svoleiðis aðgerðum sem getur tryggt það að unga fólki geti valið Reykjavík sem búsetukost. Við erum í samkeppni við útlönd en við erum líka að tapa í samkeppni við Selfoss og Reykjanesbæ. Og það, forseti, er ekki leið. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, góða borgarstjórn. Borgarstjóri fór hér áðan yfir húsnæðisáætlun uppbyggingu á mismunandi svæðum og ég ætla nú ekki að fara að endurtaka það. En það sem ég vil kannski sérstaklega leggja áherslu í dag er ánægja mín með þær grænu áherslur sem birtast í áætluninni, bæði grænar áherslur í spennandi tilraunum sem við ætlum að fara í með uppbyggingu á grænum hverfum en líka grænar áherslur í þéttingu og samspil við borgarlínu. Og þá langar mér sérstaklega að minnast á hverfi eins og Ártúnshöfðan, þar sem eru mjög spennandi hlutir að gerast og var mjög áhugavert að fá að sjá það á föstudaginn síðasta hvernig það hverfi kemur til með að líta út. Ég held að við séum að tala algjöra byltingu og það er ótrúlega gaman að fá að taka þátt í því að vera partur af slíkri svona framhugsun. En það er alveg ljóst í mínum huga að ef við ætlum að ná markmiðum okkar í Parísarsáttmálanum og draga úr kolefnisfótspor okkar og verðum við að hugsa grænt. Þetta vitum við. Við þurfum þá að gera áætlanir langt fram í tíman. Við þurfum að undirbúa það vel og undirbyggja það vel og fjármagna það vel. Og þetta er eitthvað sem að mér finnst frábært að sjá í húsnæðisáætluninu og ég er mjög stolt af að fá að taka þátt í því. Við vitum líka að unga fólkið okkar deilir þessum áhyggjum framtíðina og loftslagsmálin og með því að búa til umhverfi sem mætir þeim áhyggjum þá erum við líka að byggja upp spennandi borgarumhverfi þar sem ungt fólk vill búa. Við erum líka að blanda saman íbúðarhúsnæði og þjónustu og við vitum að við viljum hafa nærþjónustuna nálægt okkur. Það er að gerast allt í kringum okkur og það er engin ástæða til að ætla að það sama gerist hér en það gerist ekki hér nema við þéttum byggð og bjóðum upp á fjölbreyttar samgöngur. Og við erum að sjá í þessari áætlun að byggjast upp spennandi búsetukosti þar sem ýmis félög eru að byggja upp húsnæði fyrir ungt fólk eins og við erum búin að ræða nú þegar á þessum borgarstjórnarfundi, bæði fyrir fyrstu kaupendur og húsnæði fyrir tekjulofa. Og svo kannski vísa í það sem að borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds kom inn á hér síðast að þá er það nú samt sem áður svo að við sjáum það í könnunum að fólk vill flytja til Reykjavíkur og svo þróun hefur verið því að frá 2018 hefur helmingur allra fjölgunar á höfuðborgarsvæðinu verið í Reykjavík og það er bara ágætt og gott til þess að vita að fólk vill líka búa á Selfossi og í Hveragerði og í Keflavík og ég lít bara þannig á að uppbygging þar sem gerir ekkert annað en að styrkja höfuðborgina. Við öll hér saman á sama atvinnusvæðinu. Það breytir ekki okkur áætlunum hér í borginni að gera hana græna, að þétta hana og bjóða upp á fjölbreyttar samgöngur. Við vitum það líka að þétting byggðar er ódýrari í samfélaginu í heild. Með þéttingu byggðar þá þurfum við færri vegi, færri klukkstundir í umferðinni og það er líka betri nýting á sameiginlegum innviðum. Það er kannski ódýrara að reisa húsnæði á jaðarsvæðum borgarinnar
en kostnaðurinn við að byggja upp slík svæði mun meiri en þéttingin sem við fáum út þegar við þéttum borgina. Þannig ég mjög ánægð með þetta og finnst þetta spennandi framtíð. Ég full að trúa því að unga fólkið sé ánægt með þetta líka. Við fáum ekki allt í dag, við erum að hugsa til framtíðar og eins og ég hef nú oft sagt áður þá þurfum við svolítið kjark og þor til þess. Við erum ekki að hugsa til 5 ára, við erum að hugsa til 50 ára. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég alveg sammála því að það betra að búa í borg upp á það sé styttra að fara. Ég algjörlega þar og ég tel að við getum einmitt sem borg gert betur í því og eigum að gera betur. En valkosturinn við það að fólk fari á Selfoss eða Reykjanesbæ einmitt þá að hafa hagstætt húsnæði í Reykjavík. Og það akkurat þar sem við klikkum. Og þegar við lítum 6-7 ára aftur í tímann, þá meiri fjölgun á landsbyggðinni heldur en á höfuðborgarsvæðinu og Reykjavík með 40% af fjölgun á höfuðborgarsvæðinu en hefði átt að vera með 60%. Vegna þess að Reykjavík höfuðborgin, hún á mikið land og ég tel að einmitt að þegar við erum að horfa til framtíðar þá eigum við sem borg að hafa hagstætt húsnæði. Þess vegna við talaðum kenndur Örfussi og ég bendi líka á að við eigum að passa að vera ekki með skekkjur. Við erum ekki með draumsýn það sem kannski ekki verður eins og það að byggja yfir 4.000 íbúðir á flugvellinum og lendum við aftur í því sem gerðist á síðustu 6 árum að við erum ekki með nægjanlegt hagstætt húsnæði og missa fólkið frá okkur. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir eftir að svara andsvari. Bara örstutt, forseti á borgarstjórn. Ég við borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds erum sammála það að það gott að búa í þéttri borg. Það auðvitað þetta alltaf samhengi hlutana sem þarf að skoða þegar maður sest niður á svona einstaklingsbasis. Hagkvæmt húsnæði þarf að vera til annars staðar. Það þarf að vera til í borginni og við höfum staðið fyrir því. Það þarf líka að vera til annars staðar. En þegar maður hugsar í heildina þá þarf líka að vera ódýrt að koma sér á millistaða. En hver og ein manneskja þarf nú alltaf að skoða sitt, hvort sem maður með stóra fjölskyldu eða litla, að þá þetta bara ákvarðanir sem við tökum öll og í mínum huga þurfum við bara að búa við fjölbreytt, mæta fjölbreytta þjónustu og fjölbreytt úrræði og þess vegna ég mjög ánægð með þá sýn sem við höfum í borginni. Ég held hún sé ekki óraunsæ. Ég held að Ártúnshöfðin sé hverfi sem sannarlega gott hverfi til að byggja upp og það mikill áhugi hér ef við byggðum fyrir þessi hverfi, það get ég allavega staðfest. Flugvöllin ætla ég nú ekkert að fara fjölmæla mig hérna í dag en ég held að í meginhluta séum við nú bara sammála. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Óskar borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds eftir að veita andsvar öðru sinni. Svo ekki, þá tekur næstur til máls borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Á undanförnum árum hefur mikið verið rætt húsnæðismarkaðinn, enda þörf fyrir íbúðir, vaxið meira en sem nemur fjölgun íbúða hérlendis. Þessi mikla umfram eftirspurn eftir húsnæði hefur ýtt undir hærra húsnæðisverð sem hefur gert fólki mjög erfitt fyrir að komast inn á húsnæðismarkaðinn. Í þessu samhengi nægir að nefna Reykjavík en íbúðir í byggingu sem hlutfall af heildarfjölda íbúða í lok árs 2017 voru 4% þar á sama tíma og þær eru 9% í Kópavogi, 12% í Garðabæ og 15% í Mosfellsbæ. Það því ljóst að hækkun húsnæðisverð að undanförnu að mörgu leyti í boði meirihlutans í Reykjavík, enda hefur sá meirihluti staðið sig einna verst að svara þörfinni fyrir hagkvæmu húsnæði. Þessi þróun var til þess að ýmsir hópar samfélagsins kölluðu eftir aðgerðum stjórnvalda í húsnæðismálum. Aðilar vinnumarkaðarins sem dæmi gerðu kröfu aðgerðir af hálfu stjórnvalda sem endurspegluðust meðal annars í lífskjarasamningum. Og til að mæta þessum kröfum lögðu stjórnvöld fram frumvarp hlutdeildarlán sem ætlað að hjálpa einstaklingum að eigna sína fyrstu íbúð
auðvelda þeim þannig að komast inn á markaðinn. Hugmyndin að baki hlutdeildarlánum er sú að aðstoða fólk undir ákveðnum tekjumörkum og eigna sína fyrstu íbúð eða aðstoða þá sem hafa ekki átt íbúð í 5 ár að eignast aftur húsnæði. Aðstoð ríkisins felst í því að fjármagna eiginfjárkröfu við íbúðakaup með hlutdeildarláni. Aðferðafræðin er ættuð frá Skotlandi en hún þekkist einnig vel í Bretlandi undir yfirskriftinni Help to Buy. Og reynsla frá Bretlandi sýnir að hlutdeildarlánin sem lánuð voru endurgreidd fyrr en áætlað var eða í mörgum tilfellum innan 5 ára. Leiða má að því líkum að nýlega samþykkt lög hlutdeildarlán ýti undir hagvöxt og örvi byggingamarkaðinn á hárréttum tímapunkti. Ekki er hægt að ætla að aðgerð þessa valdi þenslu af bólu á húsnæðismarkaði, heldur þvert á móti virki sem kærkomin innspýting inn í efnahagslífið og verði liður í að stemma stigu við samdrættinum. Enda mun að mínu mati lögin hlutdeildarlán skapa hvata fyrir byggingaraðila til að byggja hagkvæmt íbúðarhúsnæði og örva byggingamarkaðinn leið. Mikilvægt er að Reykjavíkurborg sem stærsta sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu fari nú í kjölfar samþykkta laganna að huga því hvernig hægt sé að auðvelda byggingu hagkvæms húsnæðis. Tillögur borgarstjóra í þeim efnum hafa nú þegar verið skipbrot en verktakar sem fengu lóðir úthlutaðar fyrir hagkvæmt húsnæði enduðu með því að skila þeim aftur til borgarinnar. Ástæðurnar voru ekki síst fólgnar í innviðagjaldi og háu lóðaverði. Framboð á ódýrum lóðum án innviðagjalda er nauðsynleg forsenda þess að örva markaðinn til góðs fyrir fyrstu kaupendur. Þá er fyrirséð að til þess að útrýma megi ófyllri íbúðaþörf og mæta þörfinni þarf íbúðum að meðaltala fjölga 1830 árlega á tímabilinu 2019 til 2040 samkvæmt íbúðaþarfagreiningu Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar sem birt var á húsnæðisþingi í lok árs 2019. Ljóst er að Reykjavíkurborg þarf að leggja meira mörkum og sýna meiri metnað í úthlutandi lóða svo unnt sé að mæta þessu þörfum markaðar. Ég óska eftir að koma í stutt andsvar. Já, borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið máli sínu og þá hefur borgarstjóri Dagur Bjargeirsson óskað eftir að veita andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla nú ekki að elta Ólafi allt í þessari ræðu, en mér er furðulegt að heyra því haldið fram að einhverjir hópar í verkefnu hagkvæmt húsnæði sem er að fara af stað á 7 stöðum í borginni hafi skilað lóðum. Hvað þá vegna innviðagjald og hás lóðaverðs. Það var ein af forsendum verkefnisins hvert lóðaverðið var í upphafi og ég nenni ekki að borgarfulltrúar eða aðrir áheyrendur fara þessum fundi með svona ranghugmyndir, þannig að ég vil bara fá það fram hvað borgarfulltrúin á við eða hefur fyrir sér vegna þess að það er engin fótur fyrir þessum fullyrðingum. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta er nú bara því miður staðreyndir og hafa verið og ég ætla svo sem ekki að fara að nefna einhver ákveðna aðila hér í þessu hverju það hafa verið sem hafa skilað lóðum, en þetta er bara staðreyndur. Ég held að borgarstjóra og mörgum borgarfulltrúum sé það alveg fullljóst að þetta var svona og hefur verið svona að aðilar hafa skilað lóðum og það hefur náttúrulega fyrst og fremst innviðagjöldin hafa verið það á að þetta hefur verið erfitt og menn hafa þurft að leggja þetta á íbúðaverð, þannig að þetta er bara staðreynd. Því miður. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið við að svara andsvari. Óskar borgarstjóri eftir að veita andsvar öðru sinni? Já, takk. Gjör svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, það fór eins og mig grunnaði að borgarfulltrúin hafði ekkert fyrir sér. Ferlið á bak við hagkvæmt húsnæði hefur verið opið allan tíman
Það verður lagðar fram upplýsingar hverju sóttum að fá að vera með. Það verður lagðar fram upplýsingar hverju skoruðu hæst í útfærslu og þeir fengi að velja lóðurnar í röð. Eini aðilinn sem baðst undan þátttöku í verkefninu þegar til kom var Heimavellir vegna þess að stefna félagsins breyttist, en það hefði ekkert með innviðagjöldið annað að gera enda hafa þau ekki verið lagð á í verkefninu. Þannig að ég held að borgarfulltrúar eigi aðeins að hemja sig í svona von sinum að reyna að slæma höggi á þetta frábæra verkefni sem mun væntanlega tryggja á annað 1000 Reykvíkingum hagkvæmt húsnæði sem ætlaði fyrstu kaupendum og ungu fólki alveg sérstaklega en læt kyrrt liggja en það er greinlegt að það var ekki neitt á bakvið þessa glæfralegu fullyrðingu borgarfulltrúans. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla svo sem segir nú sann, ég ætla ekki að eltast Ólar endalaust við þetta en þetta er bara sem er þekkt úr atvinnulífinu og verktakabransanum og þessu og mér finnst bara borgarstjóri verði að kannast við króan eins og sagt er. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, ég ætla að hefja þetta innlegg á orðunum engin skilin eftir. En það er eitt af lykilþáttum í framtíðarsýn græna plansins sem er kynnt meðfram húsnæðisáætlun og er ætlað að verða áætlun Reykjavíkurborgar hvernig sé rétt að bregðast við efnahagslega og félagslega til að tryggja sjálfbærni og góða borg eftir heimsfaraldur. Það er ekki bara rétt að tryggja að húsnæðisþörf allra í borginni sé mætt, það er líka skynsamlegt. En það sem er ekki skynsamlegt er að halda áfram að styðjast við sömu formúlu sem gengur alls ekki upp. Á hverju einasta ári þá heyrum við að markmið sé að stefna því að 25% íbúða verða á vegum óhagnaðardrifinna félaga en það er bara alls ekki nóg. Hvað í þessari húsnæðisáætlun tryggir að enginn verði skilinn eftir? Það þarf augljóslega að breyta formúlunni til að fá aðra jákvæðari útkomu. Af hverju heldur Reykjavíkurborg áfram að styðjast við aðferðir sem henta ekki öllum? Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson sagði áðan að biðlisti eftir félagslegu húsnæði væri að lækka en á biðlistanum eru 584 manneskjur þegar ég kíkti núna áðan á tölfræði vef Reykjavíkurborgar. Á baki þá tölu eru 111 umsækjendur sem eiga börn. Ef við myndum telja núna upp að 584 eða reyna að ímynda okkur að 584 manneskjur væri í stofun okkar þá sjáum við hvað það er stóran hóp af fólki að ræða. Þetta er stór hópur sem er ekki gert ráð fyrir húsnæðisáætlun en oft talaði með jákvæðum hætti þegar það verið að taka fram að biðlistinn hafi styst. Er þetta hópur sem á bara bíða og bíða? Hvernig samræmist þessi biðlisti því að enginn verði skilinn eftir? Svo ég haldi áfram með biðlista þá eru 137 manns að bíða eftir húsnæði fyrir fatlað fólk hjá Reykjavíkurborg, 76 er að biðlista eftir húsnæði fyrir heimilislausa með miklar og flóknar þjónustuþarfir og 127 biðlista eftir þjónustuíbúð fyrir aldraða. Þetta eru 924 einstaklingar sem eru að bíða eftir húsnæði hjá Reykjavíkurborg. Ef við teljum börnin með þá eru þetta yfir 1000 einstaklingar, 1000 manns. Í þessari húsnæðisáætlun þá sjáum við að það er verið að byggja mikið en það er mikilvægt að skoða hvað er verið að byggja og spyrja hvort það henti raunverulega þeim sem er í þörf fyrir húsnæði. Ég get ekki séð að sömu forsendur og styðst hefur við sé að fara að mæta þeim sem er alltaf að bíða. Með leyfi forseta þá ætla ég að lesa úr húsnæðisstefnunni en þar stendur: Það er stefna Reykjavíkurborgar að allir borgarbúar hafi öruggt húsnæði á viðráðanlegu verði hvort sem fólk þarfnast stuðnings með húsnæðismál sín eða ekki. Húsnæðisstefna Reykjavíkurborgar nær þannig utan húsnæðisþarfir allra borgarbúa óháð eignaformi, stærð og gæðum húsnæðis. Þetta er fín stefna en þetta er alls ekki reynslan og staðan. Eins og ég hef bent á áður og held áfram að benda á þá þarf Reykjavíkurborg að koma inn með ríkari hætti. Borgin á ekki eingöngu að treysta á utanaðkomandi félög, heldur á að koma til dæmis með byggingafélag, koma inn í með sterkari félagslegri áherslur. Hvað stendur í vegi
fyrir það. Af hverju getur það ekki orðið að veruleika? Af hverju viljum við ekki fara þá leið? Við eigum ekki alltaf að vera að skilja fólk eftir. Ef einhver leið er ekki að virka, þá þarf nýja leið. Þessi leið sem hefur verið farin, hún er ekki að virka og sést í því að 1000 manns eru sett í biðstöðu að bíða eftir öruggu húsnæði frá borginni. Það kalla ég ekki árangur og við því þarf að bregðast. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, geta borgarstjórn og forseti. Já, það var alveg spýtt í lófana með þessari húsnæðisáætlun, ég viðurkenni það og þetta hefði maður bara vilja sjá það gerast fyrir mörgum árum. Það pínu skrítið að öll þessi ár liðu og bara í mjög miklum hægagangi í húsnæðismálum í Reykjavík og svo virkilega núna verið að leggja af stað upp í að byggja mikið á húsnæði. En það satt, þeir eruð í meirihlutanum, þessi meirihluti og síðast ekki alveg með puttan á púlsunum. Það ákveðnir hópar sem eru einhvern veginn ekki með í þessu. Það verða að hugsa hagkvæmt húsnæði. Reyndar mikið af þessu svokallaða hagkvæma húsnæði ekkert svo rosalega hagkvæmt þegar betra aðgáð. Það svona pínu litlar íbúðir sem í rauninni rándýrar, þetta fer eftir því hvar þær eru. En það hópur af þessum viðkvæmu hópur fólk sem bara í vandræðum og fólk að leita skjóls einmitt í ósamþykktu húsnæði, stórhættulegu, vegna þess að það ekki að fá neitt annað þak yfir höfuðið og það eitthvað sem bara pínulítið rússnesk rúlletta, við vitum það og það ábyrgð borgarinnar að sjá til þess að fólk þurfi ekki að leita sér skjóls í hættulegu húsnæði. En ég benda á að nýlega fallinn úrskurður í úrskurðarnefnd velferðarmála í máli fatlaðs ungs manns sem beðið hefur einmitt árum saman á biðlista eftir að fá húsnæði fyrir sig. Þar sem lagt á borgina að hraða afgreiðslu málsins, segir í úrskurðarorðum, og taki ákvörðun úthlutun viðeigandi húsnæði svo fljótt sem auðið eins og segir í þessum úrskurði. Ég veit ekkert hvort að þetta fyrsta úrskurður sinnar tegunda, en þetta segir allt sem segja þarf þegar að borgin farin að fá á sig svona úrskurð. Að hér hefur bara verið hrein og klára vanrækslu að ræða fyrir þennan hóp. Þannig fullorðið fólk, fatlað fullorðið fólk sem hefur búið heima hjá öldruðum foreldrum sínum langt fram eftir aldri vegna þess að það hefur ekki fengið húsnæði sem það á rétt á. Nú síðan það eins og þjónustuíbúðir aldraðra og hjúkrunarrými. Þessi húsnæðisáætlun ekki að ná utan þá sem kannski rétt svo þá sem bíða, eins og þar bara muni verða stöðvun á, að fleiri muni ekki bætast við. Það kannski rétt sleppur að taka megnið af þessum biðlistum þegar allt þetta komið, en haldið þið virkilega að það haldi ekki áfram að bætast á list. Ég meina við erum jú sem þjóða eldast. Og það einhvern veginn ekki hugsað nógu langt fram í tímann. Síðan það eins og fram hefur komið félagslega kerfið. Þar nú aldeilis ennþá stór hópur sem bíður. Já, hann var helmingi stærri fyrir 5 árum. Það sýnir auðvitað að það að gera eitthvað, en ekki nóg. Þannig að það alveg óþarf að hreyka sér alveg upp í topp og botn í þessu. Þetta gott eins langt og nær, en þetta nægir bara alls ekki. Og það þarf að hugsa svolítið aðeins lengri nefsitt nær í þessu. Ég vil líka nefna bara hvernig verið að gera þessa hluti. Það verið að tróða og það sárt að segja skerjaförðurinn að koma út. Það ekki hægt að bíða eftir að flugvöllur fari. Ef hann þá fer, við vitum ekkert það og hvernig þið ætla að fara því í meirihlutanum ætla að fara með það svæði eins og með fjörurnar. Þetta bara vont að sjá þetta. Af því að það svo mikið svona, svolítið þráhyggjukennd þétting í gangi að það ekkert hugsað mitt grænusæðin. Það alltaf svolítið sérkennilegt þegar það verður að hreyka sér á því að passa upp á grænusvæðin. Þvert á móti finnst fólki að meirihlutinn sé og skipulagsyfirvöld að skemma mjög mikið af grænum og náttúrulegum svæðum. Og eins það með atvinnutækifærin í hverfunum, það ekki séð í þessari áætlun að það sé mikið verið að gera þar. Þar eru aðstæður mjög mismunandi hvað varðar atvinnutækifæri.
Þannig að það svo margt sem að betur hefði mátt fara í sér húsnæðisáætlun, hún alveg góðis langt og nær þannig að séð, en þeir sem að minnst mega sín enn og aftur skildir eftir. Og ég myndi bara hvetja þennan meirihluta og skipulagsyfirvöld til þess að taka þennan úrskurð sem nýlega fallinn í máli svo ungs manns alvarlega og fara núna í fyrsta sinn að setja þessa hópa í forgang. Ég veit ekki hvort ég má hér með leyfi forseta lesa bókun. Já, forseti gefur leyfi fyrir því, gjör svo. Og hún svona á þessu svipaða toga, skortur á þjónustuíbúðum aldraðra og hjúkrunarrýmum. Á áætlun að byggja 450 íbúðir fyrir eldri borgara. Þjóðin að eldast og þessi rými stytta varla biðlista sem nú allavega ekki á fullu. Bið eftir sértæku húsnæði fyrir fatlað fólk enn of löng. Nú bíða á annað 100 manns eftir slíku húsnæði en á áætlun að byggja aðeins rétt rúmlega 100 íbúðir. Nýlega fallin úrskurður í úrskurðarnefnd velferðarmála í máli fatlaðs ungs manns sem beðið hefur árum saman á biðlista þar sem lagt til að borgin hraði afgreiðslu málsins og taki ákvörðun úthlutun viðeigandi húsnæðis og fljótt sem auðið Ekki hafa allir borgarbúar öruggt húsnæði. Biðlisti í félagslega íbúðakerfi telur tæpa 600 og með börnum og rúmlega 1000. Það skortur á almennu hagkvæmu húsnæði. Sé skortur á hagkvæmu húsnæði aukast líkur þess að efnalítið fólk finni sér skjól í hættulegu og ósamhættulegu. Verið að byggja agnarsmáar íbúðir víða sem bara ekkert mjög hagkvæmar miðað við stærð. Þétting víða ansi mikil, fyll á fjörur til að koma enn fleirum fyrir eins og til dæmis í Skerjafirði. Einnig erfitt að fá iðnaðarhúsnæði í sumum hverfum í Reykjavík og atvinnutækifæri afar misgóð eftir hverfum, í sumum hverfum bara lítið sem ekki. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þessi húsnæðisáætlun sýnir fyrst og fremst metnaðarfull og græn plön meirihlutans uppbyggingu fyrir framtíðina með þéttri byggð þar sem allar flest geta búið nálægt góðum almenningssamgöngum. Þar sem fólk á að geta notið góðra gæða borgarsamfélags óháð efnahag. Þar sem fjölbreyttum ferðamátum gert hátt undir höfði til að koma til móts mismunandi þarfir fólks, óháð kyni eða stöðu. Nú vil ég hins vegar svara ákveðnum rangfærslum sem dreift hefur verið í tengslu við þetta málefni. Að sama skapi vil ég vekja athygli á mikilvægum punktum sem koma að þessu skipulagi og mikilvægi þess að þétta byggð, það skiptir máli fyrir okkur öll og fyrir komandi kynslóðir. Hér fullyrti Eyþór Arnalds, oddviti Sjálfstæðisflokksins, fyrr í dag að við varum að tapa íbúum í samkeppni við sem dæmi Reykjanesbæ og Selfoss og gaf í skyn að Reykjavík væri að tapa í samkeppni íbúa almennt. Ég vil benda á að hlutfallsleg fjölgun var í Reykjavík meiri á síðustu 8 mánuðum en í Reykjanesbæ. Hlutfallsleg fjölgun íbúa 2 af 7 sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu fóru fram úr íbúafjölgun Reykjavíkur síðasta árið, en fjölgun í Reykjavík var hlutfallslega meiri en meiri hluta sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu samkvæmt Þjóðskrá Íslands. Hlutfallsleg íbúafjölgun í Reykjavík meiri síðasta árið en meðaltalsfjölgun á höfuðborgarsvæðinu. Nákvæmlega 25 sveitarfélög á landinu öllu voru með hlutfallslega meiri fjölgun Reykjavík síðasta árið, en 46 voru með minni fjölgun Reykjavík samkvæmt sama gagnabanka. Það nærri því 2-falt fleiri sem voru með minni fjölgun Reykjavík miðað við þá sem voru með meiri fjölgun. Hins vegar ber að halda því til haga að íbúafjölgunin í heildina litið langmest í Reykjavík á öllum sveitarfélögum landsins, eða fjölgun rúmlega 1500 manns á síðustu 8 mánuðum. Það sveitarfélag sem kemur þar á eftir þegar kemur að íbúafjölgun Garðabær með 473 íbúafjölgun. Það ekki einu sinni þriðjungur af fjölgun íbúa Reykjavíkur á sama tímabili. Fullyrt að núverandi uppbyggingarstefna meirihlutans sé of dýr. Sífellt röflað að dreifa þurfi byggð, byggja óbyggt land frekar en að þétta byggð. En staðreyndin sú að sérfræðingar sammælast að því andstæða staðreyndin. Það hagkvæmara að byggja borg þétt en dreift. Það dýrt fyrir samfélagið að byggja dreift og það dýrt
fyrir einstaklingin. Ef við byrjum á því að skoða samfélagslegan kostnað, þá eykst kostnaður við innviði borgarinnar með dreifðri byggð. Stofnæðir veitna, skólps og vegakerfis verða lengri miðað við íbúafjölda og þar með dýrari. En ekki er það bara stofnkostnaður sem verður dýrari. Allur rekstrar- og viðhaldskostnaður verður þar að auki meiri með dreifðri byggð og hér gríðarstórar upphæðir að ræða sem skiptast sköpum en það safnast þær upp ár eftir ár. Til að halda uppi hagkvæmum almenningssamgöngum sem dæmi þarf þétta byggð. Með þéttri byggð ber slík þjónusta sig en með dreifðri byggð eykst kostnaðurinn á hvern farþega sem leiðir til þess að sveitarfélagið þarf að greiða með þjónustunni. Það því ekki bara réttlætismál að byggða þétt til að veita sem flestum aðgang að góðum almenningssamgöngum sem hafa ekki fjárhag, vilja eða tækifæri til að eiga bíl, heldur snýst það líka fjárhag sveitarfélaga. Ef við skoðum aukinn kostnað vegna dreifðra byggðar fyrir einstaklinga og fyrirtæki, þá eykst hann verulega vegna lengri vegalengda og hærri flutningskostnaðar. Hér að ræða bæði eldsneytis og rekstrarkostnað ökutækja, en líka þann tíma sem ferðir taka. En það hljótum við öll að vera sammála að tími peningar. Fyrir 80 árum var Reykjavík skipulögð svo þétt að blöndun íbúabyggðar, þjónustu og vinnustaða gerði flestum kleift að fara sinna ferða gangandi. Flest sem þurfti var innan hverfisins. Eftir innleiðingu aðalskipulags einkabílsins á sínum tíma undir borgarstjórnartíð Sjálfstæðisflokksins og þar sem að Davíð Oddsson var fremstur í flokki meðal annars, var þetta rofið og pendullinn fór svo langt í hina áttina að síðustu áratugi hefur í raun verið mjög erfitt og mörgum ómögulegt að komast af án einkabíls í Reykjavík. Þetta er ekki valfrelsi. Þetta er þvingun. Í áratugi hafa einstaklingar verið neyddir til þess að eiga bíl og þó fulltrúar minnihlutans skjammi gjarnan á útvarpsstöðvum bæjarins að meirihlutinn sé að koma ofsalega illa fram við einkabílaeigendur, þá er staðreyndin sú að við viljum bara skapa hér valfrelsi, að þú getur ráðið hvort þú gangir, hjólir, nýtir almenningssamgöngur eða akir bílnum. Því það án alls efa einn dýrkeyptasti hluti þess að byggja dreift að einstaklingar neyðast jafnvel til að eiga bíl og það kostar. Íbúðaverð þarf að skoða í samhengi við samgöngukostnað. Vel staðsettar íbúðir nálægt almenningssamgöngum gera það að verkum að þú kemst af með einn bíl og jafnvel engan. Það munar minna fyrir einstaklingin. Þá getur þú sparaðir ekki bara kaupin á bílnum og rekstur hans og viðhald, heldur getur þú líka sparaðir jafnvel fyrir milljónir fyrir að hafa aðgengilegt bílastæði. Það munar minna. Þetta er fyrir utan samfélagslegan sparnað fyrir samfélagi sem fæst með bættri lýðheilsu af því að nýta fjölbreyttar samgöngur. Ef þetta er ekki næg rök, þá getum við farið frá því að skoða kostnað fyrir sveitarfélög, einstaklinga og fyrirtæki við uppbyggingu í dreifðri byggð og farið yfir þann kostnað sem það kemur að náttúrunni, umhverfinu og loftslaginu. Dýrkeypt er sú mengun sem hlýst af dreifðri byggð þegar einstaklingum er nánast ókleift að vera án bílsins og þar sem flutningskostnaður og flutningsleiðir lengjast fyrir fyrirtæki. Mengunin er dýrkeypt fyrir einstaklinga, samfélagið allt og komandi kynslóðir, að ekki sé talað þann kostnað sem mun hljótast af því að standast ekki Parísarsáttmálann. Oddviti minnihlutans talar gjarnan fyrir rafbílavæðingu sem lausn allra mála, en skýrsla málið sýnir að rafbílavæðingin, jafnvel þó hún fari fram úr björtustu vonum, mun ekki duga til þegar kemur að því að ná Parísarsáttmálanum. Þar að auki er dýrkeypt að brjóta nýtt berg, ráðast inn í ósnorta náttúruna og ganga á landsins gæði. Þar tapast fallegt og gott land, ósnortin náttúra sem getur nýst undir útivist, náttúruupplifun og kyrrð stundarinnar. Ef litið er til kostnaðar einungis í krónum og aurum, þá skapar óspillu náttúruupplifun grunnstoð íslenskrar ferðaþjónustu. En þar að auki getur dreifing byggðar kostað náttúruna sinn fjölbreytileika og gengið á viðkvæma dýrastofna. Það kostar líf einstaklinga þar sem talið er að 80 dauðsföll hljótist af mengun á ári. Fleiri látast af völdum loftmengunar en reykinga samkvæmt nýrri rannsókn og 2-falt fleiri látast af loftmengun heldur en það sem áður var talið. Það kostar einnig líf dýra, jafnvel heilla dýrategunda, það er dýrkeypt.
Spendýr, fuglar og fiskar hverfa að yfirborði jarðar á áður óþekktum hraða. Stofnar villtra spendýra, skriðdýra, skordýra, fiska og fugla hafa meðaltali minnkað 68% frá 1970. Það er dýrkeypt. Ég vísa því á bug að okkar uppbyggingarstefna sé dýr. Hún er skynsöm, hún er græn, hún er það eina rétta í stöðunni. Fyrir okkur öll og fyrir komandi kynslóðir. Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það náttúrulega margt fráleitt sem þyrfti að hrekja í þessu máli, en bara fyrir það fyrsta þá myndi ég nú taka meira mark á því sem við gerst síðustu 10 árin heldur því sem við gerst síðustu 8 mánuðina, og við höfum séð það að fjölgun var meiri á landsbyggðinni og höfuðborgarsvæðinu í fyrsta sinn í lýðveldissögunni undir stjórn Pírata, og við höfum séð það, og það er staðfest í gögnum borgarinnar, að borgin var með 40% nýjum íbúðum á höfuðborgarsvæðinu og það svæði var að lúta í lægra haldi varðandi vöxt gagnvart landsbyggðinni. 40% er bara ekkert ásættanlegt. Borgin hefði átt að vera með 60%, og svo er verið að tala um það að við séum að ganga ósnortin svæði. Örf fyrir sig, þar sem eru verslanir, er ekki ósnorti svæði, það er landfylling. Keldur er ekki ósnorti svæði. Það sem að meirihlutinn hefur eins og verið að boða og farið í eru landfyllingar á ósnortum svæðum, bæði við ströndina sem er mjög umdeildar, og að boða uppbyggingu í Elliðaárdalnum sem er mjög umdeilt líka. Að lokum þetta, ég trúi á orkuskiptum. Ég trúi á því að Íslendingar sé að velja hreina orku, íslenska orku, umfram jarðefnaeldsneyti. Alveg eins og við gerðum þegar við völdum hitaveitu í staðinn fyrir kol. Að tala það niður er ekki í lagi. Við höfum að leiða og styðja við orkuskiptin. Þau eru aðalatriði varðandi loftslagsmálin hér í borginni. Við munum bæta loftgæðin mjög mikið. En það eru fleira sem ég hefði getað komið ansvar við, en þetta er svona helsta bara í bili innan þess tíma sem ég hef. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir eftir að svara andsvari. Forseti, borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds fullyrðir að rafbílavæðing sé aðalmáli þegar kemur að loftmengun, og ég vil bara svara því með því að skýrsla sýnir annað, að jafnvel þó að rafbílavæðingi verði eins mikil og við vonum þegar kemur á okkur björtustu vonum, þá mun hún ekki duga til. Þetta liggur algjörlega fyrir, skýrt og ljóst. Við verðum að breyta ferðavenjum, við verðum að fækka bílum, við verðum að nýta almenningssamgöngur, ganga og hjóla og skapa tækifæri fyrir einstaklinga til þess að gera þetta. Það er aðalmálið. Ég er ekki að tala niður rafbílavæðingu, ekki misskilja mig og ekki leggja mér orð í munn. Rafbílavæðing er góð og gild, en hún er ekki aðalmálið eins og borgarfulltrúin leyfir sér að fullyrða. Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Borgarfulltrúin er á mute. Viltu vinsamlegast setja hljóðið á? Aðalmáli varðandi loftgæðin í borginni er að minnka svifryk, sérstaklega þær agnir sem eru krabbameinsvaldandi frá dísil. Rafvæðingin nær ekki bara við bíla, heldur líka við skutlur og reiðhjól og annað. Við erum að sjá rafmagnir reiða sér til rúms miklu hraðar heldur þær skýrslur sem að borgarfulltrúin vísa til. Við erum að sjá það að meiri hluti þeirra bíla sem seldir eru á þessu ári eru með rafmagn, annarkvort hreinir í rafmagni eða tvinnbílar. Þetta er miklu meira heldur en aðilar töldu þegar það var verið að gera forsendar. Við getum reynt að breyta ferðavenjum, en það tekur tíma. En við sjáum það að Íslendingar eru tilbúnir að fara á rafmagni, hoppa á rafskulluna, hoppa á rafmagnin og vera með í orkuskiptunum. Og það er stærsta málið til þess að hreinsa loftið í borginni. Að breyta ferðavenjum er gott og gilt, en það mun taka langa tíma. Það að breyta orkunotkun gerist hratt. Þegar við tökum skullunar, þá sjáum við það að rafskullur er að verða mjög algengar hér í borginni. Þær ganga allar fyrir rafmagni. Rafmagnið er íslenskt, hreint, og það er engin þjóð nema kannski Norðmenn sem geta boðið upp á jafn hreint rafmagn og við. Þeir sem eru í rafvæðingu og eru með kolaver er ekki með eins hreina samvisku við.
Við erum einmitt með hreint rafmagn sem losar ekki koltvísýring og erum einmitt með Carbfix verkefni með Orkuveitunni. Þannig að Íslendingar eiga einmitt að vera fremstir í þessu máli. Það á að vera okkar mál númer 1, 2 og 3. Varðandi dreifingu byggðar, ég er algjörlega þar. Við eigum að passa að dreifa ekki byggða mikið og það er gott að búa í borg. En við eigum að bjóða hagstæðar lóðir til þess að fólk geti búið í borg og 40% sem hlutfall af íbúðum á höfuðborgarsvæðinu, það finnst mér bara ekki ásættanlegt. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum svarið. Hér fullyrðir Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi að rafbílavæðingin sé aðalmálið, þó að hún sé ekki aðalmálið eins og ég hef farið yfir. Að auki fullyrðir borgarfulltrúin að hann vilji ekki dreifða byggð en leggur samt til dreifingu byggðar. Ég vil bara benda á það að spaði er spaði jafnvel þó kallir hann skeið. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, borgarstjórn og borgarbúar, ég tek undir mikilvægi þess að við séum alltaf að huga grænum áherslum í allri útfærslu hjá okkur. Í upphafi þá talaði borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir að þetta væri metnaðarfullt. Ég vildi spyrja hvað er metnaðarfullt við þetta? Forseti, ég þakka andsvarið. Afsakið, borgarfulltrúi Dóra Björk, við verum að hafa formið hér í lagi. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka þetta og afsaka ruglingin. Ég þakka borgarfulltrúanum kærlega andsvarið. Það sem mér metnaðarfullt við þetta er að við erum að leggja hér fram í fyrsta sinn bæði í þessu plani en líka í aðalskipulagsbreytingunni sem að liggur fyrir og er í kynningu að við ætlum að byggja fjölbreytt húsnæði fyrir bæði óhagnaðardrifin leigufélög og tekjuminni og tekjulægri einstaklinga að mestu meðfram góðum almenningssamgöngum og þetta er í fyrsta sinn verið að festa í sessi með þeim hætti sem við sjáum hér. Ekki bara að almenningssamgöngur séu gæði sem að eingöngu eru að færi þeirra efna meiri, heldur viljum við einmitt blandaða byggð og við erum metnaðarfull þegar kemur að því að blanda byggð og auka lífsgæði allra og tryggja þessi mikilvægu lífsgæði fyrir alla. Við erum einnig að sjá metnaðarfull plön þegar kemur að því að minnka hlutdeild einkabílsins í mun meira mæli og að mun minna hlutfalli en áður hefur verið áætlað. Þannig að þetta er metnaðarfullt bæði þegar kemur að grænum áherslum en einnig að því að tryggja góð gæði fyrir alla í samfélaginu okkar. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, ég vona eitthvað sem metnaði skili sér í því að tölurnar sem ég var að þylja upp áðan sem eru 1000 verði að 0. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds óskað eftir að gera stutta athugasemd. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég var bara að leiðrétta borgarfulltrúa Dóru Björk Guðjónsdóttur þegar hún segir að við boðum dreifða byggð. Ekkert fjær sanni. Við höfum einmitt lagt fram formlegar tillögur yfir 4000 íbúðir í Reykjavík sem valkost við öðrum íbúðasvæðum utan höfuðborgarsvæðisins. Keldur, Örfirisey og BSI eru miklu skynsamlegri reitir heldur en að veðja á það að það sé að byggja yfir 4000 íbúðir á flugvallarsvæðinu þar sem ekkert líkur fyrir að flugvöllurinn sé að fara í raun. Við höfum einmitt komið með raunhæfartillögur á meðan að þessi húsnæðisáætlun gerir ráð fyrir að eitthvað gerist sem alls ekki er í hendi. Það eru við sem leggjum fram þessar raunhæfartillögur og þar ættu þið
að samþykkja. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita stutta athugasemd og þá telst andsvörum lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það er athyglisvert að hlusta á þessar umræður. Það er nú að meginhluta til allt komið fram sem að ég ætla að leggja áherslu á akkúrat þennan lóðaskort og ranga uppbyggingarstaði í borginni og sérstaklega þessu óvissu og náttúrulega raunverulega, já, hvað ég var að segja, óraunhæfu markmið að ætla að byggja upp í Skerjafirði. Það er hreint með ólíkindum, bæði vegna flugvallarins og svo ekki síður þeirra staðreyndar að það er búið að vera vitað langa hríð að þarna er mjög olíumengaður jarðvegur og það er í stíl við annað og ég minni aftur á það að mér finnst mjög óeðlilegt að mismunandi talningar séu á íbúðum á höfuðborgarsvæðinu. Ég ætla að lesa hérna upp bókun varðandi þetta mál. Græn skuldabréfa, hún hefst svo með leyfi forseta. Græn skuldabréfa útgáfa Reykjavík og græna planið og grænt húsnæði, jafnt og ný skuldsetningarleg Reykjavíkurborgar. Ein borgarstjóra glærusýningin en það er ekkert að marka hvað borgarstjóri segir því enginn býr í glærusýningum. Það þarf ódýrt hagkvæmt húsnæði núna strax í dag til að fá þessar upplýsingar á hreint. Þá hef ég lagt fram eftirfarandi fyrirspurn borgarráði. Hvað hefur borgin úthlutað mörgum lóðum frá 1. júní 2018 til dagsins í dag fyrir fjölögnahús með fleiri en 5 íbúðir? Hvaða lóðir eru það? Hverju fengu lóðirnar úthlutaðar og á hvaða byggingarstigi eru húsin? Tilvitnun lýkur og hef ég lokið máli mínu. Þá er borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og þá telst umræðu þennan lið lokið en áður en að við göngum til næsta dagskrárliðar. Hafði borgarstjóri óskað eftir að fara mælendaskrá? Já, takk. Já, borgarstjóri hefur óskað eftir að fá að taka til máls. Gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú þakka fyrir umræðurnar. Það er af ýmsu að taka en það er líka ánægilegt að finna að þessi reglulega yfirferð yfir húsnæðismálin kannski dýpkar aðeins sín okkar þó að hér hafa aðeins verið rifist staðreyndir þá kannski óvenju lítið. Það er heilmikil uppbygging. Við fáum spurningar hvort hún sé að ná til allra og svarið er alltaf betur og betur. Hér er hnykkt á talningar í nokkrum atriðum, annars vegar er bent á það að loka úttektir taki stundum tíma og hins vegar að það séu mismunandi talningar og samtökum með iðnaðarins og Reykjavíkurborg, að þá er það rétt. En við höldum báðum talningum til haga í húsnæðisáætluninni og eins upplýsingum þróun biðlista, uppbyggingu í þágu húsnæðislausra, uppbyggingu í þágu fatlaðs fólks fyrir síðan utan yfirlitið yfir alla uppbyggingarreitina. Og þannig verður þetta bæði heimildum stöðuna en líka það sem er framundan og gefur okkur á hverju ári færi á að spegla hvoru tveggja og hér var reyndar minnt á gamlan slagara sem var það að býr enginn í glærum en ég veit ekki betur en að borgarfulltrúinn sem þannig talaði búi sjálf í einni ágæti glæru, þar að segja í húsnæðisuppbyggingar reit sem að var á deiliskipulagstigi fyrir nokkrum árum en er núna að stóru leyti byggður og fólk er flutt inn. Og bara til hamingju með það. Verkefnin halda hins vegar áfram og húsnæðisáætlunin er aldrei unnin í síðasta sinn í borg sem er í örri þróun en þetta er lykiltæki til þess að taka stöðuna, greina hvernig hóparnir skiptast og hvernig þróunin er. Og hún lýsir því sem margir hafa kallað eftir að hagkvæmt húsnæði er að byggjast upp í stórum stíl. Hagkvæmt húsnæði fyrir þá sem vilja vera á leigumarkaði, á verkalýðshreyfingunni, í stúdentaíbúðum eða í húsnæði eldri borgara, en líka hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur. Þetta er megin hlutin af íbúðunum sem er að byggjast þessi misseri. Og ég heyr ekki betur en að það sé í takt við áherslur allra borgarstjórnar þvert á flokka. Því að hér hefur mikið verið talað einmitt þessa þætti sem er vel
þó að áherslurnar séu aðeins ólíkar, að þá hefur samstaðan kannski sjaldan verið meiri. Takk. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að fá að koma upp í andsvar. Vigdís Hauksdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, getur borgarstjórn og tilheyrendur. Mikið óskaplega getur borgarstjóri alltaf verið ósmekklegur að mínu mati. Og nú það allt í einu farið að hrjá uppbyggingu húsnæðis í Reykjavík og hvað borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir á heima. Og mér finnst það mjög óeðlilegt, forseti, miðað við friðhelgi mína og friðhelgi míns einkalífs og friðhelgi míns heimilis, að það sé verið að blanda því hvar í Reykjavíkurborg ég bý. Það mjög ámælisvert að borgarstjóri skuli benda á það. Borgarstjóri, það vita það allir að borgarstjóri býr við Óðinstorg, því það hefur verið mjög mikil fjölmiðla umræða uppbygginguna þar upp á fleiri hundruði milljóna, en að fara að blanda því hvar búseta mín það óskiljanlegt hér á opnum borgarstjórnarfundi. Hann má alveg gantast með þetta inn á lokuðum fundum eins og til dæmis borgarráði. Undir venjulegu kringumstæðum hittustu nú oft þar á lokuðum fundum, en þetta svo sem alveg í stíl við rökþrot aumingja borgarstjórans að vera að blanda þessu saman. Bara út af minni friðhelgi, forseti, þá ég ekki skráð í símaskrá undir heimilisfangi, þannig ég tel að bara vegna hörku í pólitíkinni undanfarin ár, allt frá bankahruni, þá eigi stjórnmálamenn ekki að birta sín heimilisföng opinberlega. Þannig að ég gagnrýni þetta og óska eftir því að forseti áminni borgarstjóra. Forseti, ég ætla að fá að svara andsvari. Andsvar. Forseti vill taka það fram að hún áminni borgarfulltrúa það að ræða ekki persónugreinanlegar upplýsingar í borgarstjórnarsalnum, en borgarstjóri Dagur B. Eggertsson svarar andsvari. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég get tekið undir það með forseta og borgarfulltrúanum að það að gera heimili fólks í borgarstjórn eigi ekki við í opinberri umræðu, enda gerði ég það ekki, en hins vegar hefur borgarfulltrúinn sem kom í andsvarið iðulega gert heimili mitt að umtalsefni án þess að ég hef gert við það athugasemdir. Og hugsanlega hugsar borgarfulltrúinn sinn gang hér eftir. Ég nefndi það að sem viðbrögð við þeirri gagnrýni að enginn byggi í þeim glærum sem birst hefðu húsnæðisuppbyggingunni í Reykjavík, að borgarfulltrúinn hlyti að vera ljóst að það veri rangt vegna þess að í einum af þessum 100 glærum búi hann eða hún öllu heldur. Og í því fólst ekki að nefna neitt tiltekið heimilisfang, neinar persónugreinlegar upplýsingar, heldur bara að benda á hræsnina í þessum málflutningi borgarfulltrúans. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, geta borgarstjórn og tilheyrendur, já, það ekki sama hver það borgarstjóri hikar ekki við að hjóla bæði í aðila sem að eiga ekki sæti í borgarstjórn og starfsmenn borgarinnar ef hann þarf að verja sig og tryllti svo sjálfur þegar ég birti saklausa mynd á Facebook síðu hjá mér af einu starfsmanni borgarinnar vera að vökva blóm í rigningu sem átti nú að vera svona frekar grín en engin árás á starfsmann borgarinnar. Nú, ykkur til upplýsingar þá skal ég bara fara yfir það með borgarstjóru og ykkur öllum að það var ekki ég sem byrjaði akkurat nákvæmlega að ræða heimili borgarstjóra. Það byrjaði allt saman þegar var farið að setja margra 100 milljón króna torg fyrir framan heimilans og það fjölmiðla fjölluðu það, og þegar eitthvað orðið svo ljóst og þegar verið að eyða í óþarfa útsvarsgreiðslur Reykvíkinga með þessum hætti, þá náttúrulega verður það að sjálfsögðu að fréttaefni. En þessi glæru brandari borgarstjóra misheppnaðist. Ég minni á það að í fyrirspurnatíma hér fyrir í dag, áður án þess að ég sé að fara aftur í einhverja aðra dagskráliði, að þá taldi hann að vera ekki hægt að birta fundargerð neyðarstjórnar
vegna þess að vera einhverja persónugreinilegar upplýsingar í þeim, þvílíkt bull, það náttúrulega bara, þetta eftiráskýring, því það ekkert persónugreinilegt eins og kemur fram í fundargerðu neyðarstjórnar til dæmis í Reykjanesbæ, engar persónulegu greinar upplýsingar, þeir hafa birt sína fundargerð neyðarstjórnar alveg frá upphafi, en ég stend við fyrri orð mín, forseti, sem að ég talaði hér í minni stuttu ræðu að borgarstjóri enn að sýna hér glærusjó, enn að sýna óraunhæfar hugmyndir og eins og Eyþór Laxdal Arnaldsborgar fulltrúi fór svo vel yfir að þá vantar, það gat í sjóinu og það situr borgarstjóri uppi með. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Óskar borgarstjóri eftir að svara andsvari. Ámúlega takk. Frá liðar þá býð ég þeim borgarfulltrúum upp á það að lesa bókanir sem eiga það eftir. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds les upp bókun en hann verður að setja hljóðið á til þess að við heyrum bókunina. Gjörðu svo vel. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, hér bókun okkar varðandi þennan lið, varðandi húsnæðisáætlun. Fullyrt að byggðar hafi verið 1000 íbúðir á ári síðustu 5 ár. Þessi fullyrðing stenst enga skoðun, en það er kolröng. Rétta að 533 íbúðir hafi verið byggðar að meðaltali síðast 6 ár samkvæmt tölum borgarinnar sjálfrar. Ekki 1000 eins og fullyrst Það þýðir að innan við 40% íbúða sem byggðar voru á höfuðborgarsvæðinu á síðustu 6 árum voru í Reykjavík. Þær hefur þurft að vera nær 60%. Þá ennþá minna af húsnæði byggingu en þörf fyrir samkvæmt gögnum borgarinnar sjálfrar. Sem dæmi að nefna að eingöngu 453 íbúðir eru skráðar á fógættistigi samkvæmt byggingafulltrúi Reykjavíkurborgar en borgin telur sjálf að þörf sé fyrir að minnsta kosti 1000 íbúðir á ári. Skortur á húsnæði hefur leitt til hækkandi húsnæðisverðs sem sér ekki fyrir endan á. Að mati samtaka iðnaðarins eru nýbyggðar íbúðir í Reykjavík of dýrar til að uppfylla skilyrði hlutdeildarlána ríkisins sem bendir til þess að hagstæð byggingarsvæði skorti í landinu. Þetta sjálfskapaður vandi og skortur en einmitt vegna þess hækkar verð húsnæðis umfram almennt verðlag. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að lesa upp bókun og þá tekur næstu til máls og lesa upp bókun borgarfulltrúi Pavel Bartósek. Já, virðulegur forseti, hér bókun meirihlutans undir þessum lið. Reykjavík á mesta uppbyggingarskeið í sögu borgarinnar þar sem sérstök áhersla á þéttingu byggðar sem stuðlar sjálfbærni hverfanna og borgarinnar allrar. Húsnæðisáætlun lögð fram að nýju, uppfærð frá fyrir ári og til íbúðinni sem áætlun inniheldur 24.000 íbúðir en heildarfjöldi íbúða í Reykjavík 55.000. Ártúnshöfðin stærsta uppbyggingarsvæði með 6.000 íbúðum en hverfið verður byggt samkvæmt alþjóðlegum sjálfbærnistöðlum. Í áætlunni kemur einnig fram fjöldi íbúða í byggingu. Á fyrstu 9 mánuðum ársins 2020 hófst uppbygging samkvæmt útgefnum byggingarleyfum á 840 íbúðum í Reykjavík en áætlar að þær verðum 1045 í árslok. Allt árið 2019 hófst bygging á 846 íbúðum í Reykjavík. Árið 2018 var metár í útgefnum byggingarleyfum í Reykjavík og hófst bygging á 1417 íbúðum það árið sem eru fleiri íbúðir á einu ári en nokkru sinni fyrr í borginni. Alls eru íbúðir húsnæðisfélaga nær 7.000 í áætlunni eða 29% allra íbúða. Í dag eru 1227 íbúðir í byggingu á vegum húsnæðisfélagi Reykjavík. Á næsta ári áætlaða lóðum fyrir 1.028 íbúðum verið úthlutað. Hraði búseturúrræði fyrir fatlafólk fordæmalaus og biðlistar eftir félagslega húsnæði hafa minnkað helming á undanförnum árum. Reykvíkingum fjölgar hratt á meðan fjöldi í nágrannasveitarfélögum ýmist að standa í stað eða fækka. Borgarfulltrúi Pavel Bartósek hefur lokið við að lesa upp bókun og þá lesa upp bókun borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Þegar biðlistar eru skoðaðir má sjá að 1000 einstaklingar eru að bíða eftir húsnæði hjá Reykjavíkurborg. Þessi biðlistar ná yfir einstaklinga og barnafjölskyldur sem eru að bíða eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði, húsnæði fyrir fatlað fólk, húsnæði fyrir heimilislausa með miklar og flóknar þjónustuþarfir og þjónustuíbúðir fyrir aldraða. Það eru margir sem eru í ótryggri stöðu á húsnæðismarkaði og nauðsynlegt að tryggja öllum öruggt húsnæðisskjól. Markmið Reykjavíkurborgar að stefnt verði að því að 25% nýrra íbúða verða á vegum húsnæðisfélaga sem ekki eru rekin í ágóðaskyni dugar ekki til.
þar sem margir hafa beðið lengi eftir húsnæði og eru í þörf fyrir húsnæði á viðráðanlegu verði. Mikilvægt er að Reykjavík stígi með félagslegri húsnæðisáherslur þar sem öruggt húsnæði er ein af grunnforsendum velferðar. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að lesa upp bókun og þá telst þessum dagskrárlið lokið. Forseti, ég var búin að biðja orðið, Vigdís. Vigdís, forseti var búin að tilkynna það að umræðu væri lokið liðin og þar með lokast mælendaskráin sjálfkrafa því miður. Borgarfulltrúin verður að koma upp undir öðrum liðum. Getur komið undir stuttri athugasemd að bera með sakir eða eitthvað slíkt? Forseti leyfir borgarfulltrúanum að bera sér sakir. Gjör svo vel. Forseti, að geta borgarstjórn og tilheyrendur. Eftir að borgarstjóri lét þau orð falla heimili mitt þá hefur haft samband við mig 4 aðilar. Það er greinlega að horfa á fundin þrátt fyrir að hann sé sendur út með þessu formi. Þar sem að lýst miklu frati á þessi orð borgarstjóri og fólk að velta fyrir sér hvernig ósköpunum borgarstjóri viti það hvar ég búi yfir höfuð og hvort að það sé einhvert manntali borgarstjórn, hvar fólk búi í hvaða hverfum og svo var mér bent á það að það öllum landsmönnum ljóst hvar borgarstjóri býr því hann hefur langa hríð boðið heim í vöfflukaffi á heimili sitt, þannig að það alveg tvennt ólíkt. En þetta rannsóknarefni, forseti, að borgarstjóri skuli láta það fljóta hér með í ræðu að blanda umræðu minn heimili mitt inn í húsnæðisáætlun Reykjavíkur og alveg hreint með ólíkindum hvernig borgarstjóri hefur upplýsingar það hvar ég bý. Fleira var það ekki. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að gera stutta athugasemd og þá telst þessum dagskrárlið lokið og við göngum til næsta dagskrárliðar sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks úttekt á stöðu geðheilbrigðismála hjá Reykjavíkurborg vegna COVID-19. Til máls tekur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Á síðustu mánuðum hafa miklar breytingar á okkar samfélagi og við erum öll nánast í stöðugri aðlögun, nýjar reglur og ný viðmið sem taka stöðugum breytingum. Daglegt líf okkar allra hefur verið umturnað. Vissulega þá hefur ástandið mismunandi áhrif á okkur, þar sem sóttvarnaaðgerðir snert okkur mismikið. Það fagfólk á sviði geðheilbrigðismála sem ég hef talað við hefur áhyggjur af faraldrinum sem nú geisar. Það varðar geðheilbrigði. Þau tala að ástandið fari versnandi eftir sem faraldurinn dregst á langinn og það er því gríðarlega mikilvægt að við áttum okkur á því hver sé raunveruleg staðan í geðheilbrigðismálum í Reykjavík. Til þess að hægt sé að bregðast við sem fyrst ef talin verða þörf á því. Í fyrstu bylgju faraldursins þá mælti landlæknisembættið það að líðan okkar batnaði. En það raunveruleg staða núna? Allt í kringum mig, sérstaklega eftir hertar aðgerðir helgina, þá heyri ég á fólki sem eru þreytt og leitt á þessu ástandi. Fólk sem saknar ástvina sinna, fólk sem saknar hversdagsleikans, líkt og hann var fyrir kórónuveiruna og það því mikilvægt að við skoðum stöðu geðheilbrigðismála í sveitarfélaginu. Hvað segir fagfólkið meiri þörf fyrir úrræði núna? Það sorglegt að lesa aukið ofbeldi og gríðarlega aukningu mála hjá barnavörn Reykjavíkur. Og það lítur allt út fyrir það að við séum að sigla inn í mjög þungan vetur þar sem börn eru í flóknum aðstæðum þar sem notkun ávanabindandi efna og geðræn vandamál foreldra þeirra bitna illa á þeim. Og sjaldan eða aldrei hefur verið mjög mikilvægara en núna en að huga að þessum málum. Þetta meðan stormurinn geisar þá hörkum hann oft af okkur, en síðan koma afleiðingarnar í ljós, líkt og gerðist eftir kreppu hér á Íslandi. Og því ættum við kannski að skoða hvort við ættum að beina athygli okkar á forvörnum og heilsueflingu í ríkara mæli, samhliða því að bæta kerfið sem tekst á við afleiðingar geðraskana. Reykjavíkurborg verður að hafa skýra stefnumótun og verða leiðandi í því að allir íbúar sveitarfélagsins setji geðheilsuna í forgang. Þengri félagsleg staða vegna kórónuveirunar gerir þetta enn brýnna en ella. Og í dag ætla ég að mæla fyrir tillögu okkar sjálfstæðismanna. En hún er svona. Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins úttekt á stöðu geðheilbrigðismála hjá Reykjavíkurborg vegna COVID-19. Borgarstjórn samþykkir að gerð verði úttekt á stöðu geðheilbrigðismála hjá Reykjavíkurborg vegna kórónuveirunar. Í kjölfarið verði unnin aðgerðaáætlun sem fylgt verði eftir. Fulltrúum velferðarsviðs, skóla- og frístundasviðs og íþrótta- og tómstundasviðs verði falið
gerð úttektar annars vegar og aðgerðaráætlunar hins vegar. Enda eru það þau svið Reykjavíkurborgar sem málið snertir helst. Vinnan verður unnin í samstarfi við fagaðila á sviði geðheilbrigðismála ásamt fulltrúum frá samtökum sem sinna geðheilbrigðismálum. Lagt til að vinnu við greiningu og aðgerðaráætlun ljúki eigi síðar en í lok árs 2020 og niðurstöðum verði skilað til borgarráðs og aðgerðaráætlun komi til framkvæmda í ársbyrjun 2021. Með tillögunni fylgir greinargerð sem ég mun nú einnig lesa upp. Mjög miklar breytingar hafa orðið á samfélaginu á árinu 2020, enda hefur kórónuveirufaraldurinn sett mark sitt á daglegt líf allra landsmanna. Áhrifanna gætir alls staðar í samfélaginu en sóttvarnaaðgerðir hafa leitt til takmarkana á skólastarfi, ferðafrelsi og félagsstarfi svo fátt eitt sé nefnt. Þá hefur ástandið leitt til félagslegrar einangrunar, ýmsa hópa í viðkvæmri stöðu líkt og eldri borgara. Þessi staða verður sífellt þyngri þar sem faraldurinn hefur dregist á langinn, ekki síst meðal viðkvæmra hópa. Með það í huga er mikilvægt að gerð verði úttekt á því hver raunveruleg staðan er í Reykjavík. Samhliða því þarf að gera aðgerðaráætlun sem útlistar aðgerðir til úrbóta. Hér er lagt til að vinna við úttekt og aðgerðaráætlun verði í höndum fagaðila í geðheilbrigðismálum, frá velferðarsviði, skóla- og frístundasviði og íþrótta- og tónlistarsviði, enda mjög margir og viðkvæmir hópar innan þessa sviða. Það ástand sem hefur skapast í samfélaginu vegna COVID-19 bitnar illa á viðkvæmum hópum og því miður þá benda bráðabirgðatölur frá ríkislögreglustjóra vegna sjálfsvíga til þess að staða geðheilbrigðismála sé orðin þung. Alls var farið í 30 útköll vegna sjálfsvíga á fyrstu 8 mánuðum ársins. Á meðan á útköll á sama tíma árið 2019 voru 18 talsins. Að óbreyttu stefnir í aukið atvinnuleysi og mun þrengri stöðu en núna er í samfélaginu og er því brýn nauðsyn að bregðast við. Í ofanálag við kórónuveiruna er ástandið meðal barna og ungmenna ekki eins og best er ákosið þegar kemur að geðheilbrigðismálum. Ungmennaráð borgarinnar lagði til á sameiginlegum fundi Reykjavíkurráðs ungmenna og borgarstjórnar 28. febrúar 2017 að Reykjavíkurborg í samstarfi við heilsugæsluna myndi efla geðfræðslu fyrir nemendur á mið- og unglingastigi í grunnskólum Reykjavíkurborgar frá og með haustinu 2019. Tillagan var samþykkt en hefur ekki enn komið til framkvæmda. Þessa tillögu ungmennaráðs er fjallað sérstaklega í skýrslu geðfræðsla í grunnskólum Reykjavíkur sem útlistar tillögur starfshóps að framkvæmd geðfræðslu í grunnskólum borgarinnar. Í skýrslunni segir að börn og unglingar alist upp við flóknara og meira áreiti en áður. Þar segir orðrétt: snjalltæki eru hluti af daglegu lífi barna, jafnvel frá 1 árs aldri, en með þessum miklu breytingum fylgir aukið andlegt álag. Kvíði og streita meðal barna og unglinga er orðin verulegt áhyggjuefni og hefur meðal annars birst í aukinni tíðni sjálfsskaða, depurð og þunglyndi. Hefur aukist verulega sem meðal annars hefur komið fram í auknum fjarvistum og brottfalli úr skólum. Jafnframt segir í skýrslunni að hegðunarvandi barna og unglinga hafi aukist til muna og sé sífellt meira áhyggjuefni. Niðurstöður rannsókna á heilsu og líðan íslenskra barna benda til hærri tíðni geðrænna vandamála íslenskra barna en barna annars staðar í Evrópu og eru algengustu greiningar kvíðaröskun og ADHD. Samkvæmt tölum frá embætti landlæknis hefur geðlyfjanotkun vegna tilfinninga og hegðunarerfiðleika aukist mjög mikið á undanförnum árum. Ennfremur segir í sömu skýrslu að rannsóknir hafi sýnt að geðfræðsla sé mikilvægur þáttur í almennum forvörnum og bættri líðan barna. Þá hefur fræðsla geðsjúkdóma aukið skilning á þessum vanda hjá börnum en ekki síður gagnvart öðrum sem eru andlega veikir eins og segir í skýrslunni. Fræðsla hvað geðrænir erfiðleikar eru og hvaða bjargráð eru til í samfélaginu hefur sýnt að fordómar hafa minnkað hjá ungu fólki. Kennsla í samskiptum og hvernig er að lifa og búa í sjálfum sér er mikilvæg til að styrkja sjálfsmynd barna. Minnka árekstra og einelti og bæta hegðun, segir að auki í skýrslunni. Með þetta í huga er mjög mikilvægt að fyrrnefnd tillaga ungmennaráðs Grafarvogs sem samþykkt var árið 2017 nái fram á ganga og fræðsla verði aukin. Til viðbótar við fyrri vanda
búa börn og unglingar nú við aukna félagslega einangrun og kvíða vegna COVID-19 og sóttvarnaaðgerða. Það má ekki vera flókið að leita sér aðstoðar. Ef hindranir eins og aðgengi, sjúkdómsgreining, fjöldi greininga og biðtími verða hindranir sem mæta einstaklingum sem sækja sér aðstoð, er hætta á að enn alvarlegri vanda en ella. Ef hindrunarhlaupið verður þungt í vöfum, fáum við fleiri aðila sem missa tök á lífinu í alvarleg veikindi. Mikilvægt er að við beinum athygli okkar að forvörnum og heilsueflingu í ríkara mæli, samhliða því að bæta kerfi sem tekst á við afleiðingar geðraskana. Mikilvægt er að Reykjavíkurborg hafi skýra stefnumótun og sé leiðandi í því að allir íbúar sveitarfélagsins setji geðheilsuna í forgang. Þrengri félagsleg staða vegna COVID-19 gerir það brýnna en ella. Og þar með lýkur lestri greinargerðarinnar og það er gríðarlega mikilvægt að við gerum okkur grein fyrir því hvernig almenn líðan borgarbúa er, hvort og þá hvað við getum gert betur og tillagan er opin hvað varðar fagaðila til þess að auðvelda alla úrvinnslu hennar. Við gerum okkur grein fyrir því að tímaraminn er mjög knappur en það er gert út af því að okkur finnst þetta að vera mjög mikilvægt að við bregðumst við sem fyrst ef það verður útkoman úttektarinnar og greinargerðarinnar að það þurfa að bregðast við. Og það er mikilvægt að Reykjavíkurborg hlúi að geðheilbrigðismálum sérstaklega og skoði hvar við stöndum í dag. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og aðrir áhorfendur. Ég vil byrja að þakka borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokks fyrir þessa góðu tillögu. Ljóst er að vakta þurfi sérstaklega geðheilsu rétt eins og aðra heilsu nú í kjölfar og innan COVID-19 faraldurinn. Embætti landlæknis vaktar reglulega nokkra helstu áhrifaþætti heilbrigðis og í nýjustu samantekt embættisins sem gefin var út mánuði er fjallað niðurstöður mælinga á líkamlegri og andlegri heilsu. Þar á meðal svefni, streitu, einmanaleika og ölvunardrykkju. Sérstök áhersla var lögð á þann tíma í þessari nýjustu úttekt þegar fyrsta bylgja kórónuveirunnar var í hámarki og samkomubann sett á í mars og apríl 2020 og var það tímabil borið saman við sama tímabil ársins þar á undan auk mánaðanna fyrir og eftir. Áhugavert er að rýna þessar niðurstöður. Það er gefið til kynna heilt yfir miðað við árið þar á undan að ýmsir þættir sem snúa andlegri heilsu svo sem mat einstaklinga á eigin andlegri heilsu, streita, einmanaleiki, svefn og ölvunardrykkja hafi batnað á milli árna 2019 og 2020. Þessar niðurstöður koma mörgum á óvart og ég er þar á meðal. En vert að vekja athygli að því að þessar niðurstöður eigi almennt við það 10.000 manna úrtak sem haft var samband við í vöktuninni. Jafnframt má benda á að að þetta átti við tímabilið mars-apríl 2019 í fyrstu mars-apríl 2020 í fyrstu bylgju faraldursins þegar hvað harðastar samkomutakmarkanir voru í gildi. Munur var á milli kynjanna sem aðeins voru 2 í þessari vöktun, en konur mátu andlega heilsu sína almennt verr en kallar á tímabilinu. Einnig er áhugavert að sjá að bæði þessi kyn mátu andlega heilsu sína verr á sumarmánuðum ársins 2020 þegar samkomutakmarkanir voru rýmkaðar. Í ljós kom einnig að einmanaleiki mældist minnstur í mars og apríl þessa árs 2020 þegar hörðustu takmarkanirnar voru í gildi. Átti það við bæði kynin sem tekin voru inn í niðurstöðurnar. Þetta átti líka við einstaklinga 65 ára eldri í úrtakinu en því hefur verið rætt upp hvort hvatning til almennings að hafa samband við sína nánustu, samband við þau sem gætu orðið einangruð í hertum samkomutakmörkunum, hafi eitthvað þar að segja. Þrátt fyrir þessar niðurstöður er tvennt sem vekur sérstaka athygli að mínu mati við vöktunina. Það er annars vegar sú staðreynd að sá hópur sem upplifði mestan einmanaleika var aldurshópurinn einstaklingar á aldrinum 18 til 24 ára og var það mest áberandi í júlí og ágúst af þessu ári.
Að auki komu hópar sem stóðu höllum fæti fyrir COVID verð út hvað varðar þá þætti sem snúa andlegu heilbrigði í þessari vöktun. Því að mínu mati ljóst að vakta þurfi stöðuna áfram og ég tek undir það með borgarfulltrúanum Valgerði Sigurðardóttur og fylgja starf með því hvort breytingar verða á líðan og andlegri heilsu landsmanna og Reykvíkinga í kjölfar COVID-19. En þar jafnframt brýnt að fylgja sérstaklega með þessum hópum, þar að segja ungu fólki og þeim sem standa höllum fæti í samfélaginu. Nú í Reykjavík og öðrum sveitarfélögum á Íslandi fjölda atvinnuleysi og nær helmingur atvinnulausra ungt fólk á aldrinum 18 til 35 ára. Enn fleiri eru þau sem eru án atvinnu en ekki atvinnuleysisskrá, þar sem að námsmenn sem dæmi hafa ekki rétt á atvinnuleysisbótum. Það eru auðvitað ótalin þau sem eru á fjárhagsaðstoð sveitarfélaganna. Og vert að nefna að fjöldi atvinnulausra á aldrinum 16 til 24 ára tvöfaldast þegar tekið tillit til atvinnulausra námsmanna og ekki aðeins þeirra sem eru á atvinnuleysisskrá og hafa rétt á atvinnuleysisbótum. Ljóst að sérstakra aðgerða þörf fyrir þennan hóp. Efnahags- og framfarastofnunin gaf í upphafi sumars út skýrslu viðbrögð, bata og seiglu í kjölfar COVID-19 og beindi sjónum sínum sérstaklega ungu fólki. Í skýrslunni því meðal annars beint ríkisstjórna landana sem tilheyra stofnuninni að greina stöðu þessa hóps sérstaklega í samstarfi við innlendar stofnanir sem sjá tölfræðilega úrvinnslu og rannsóknir. Þá einnig lagt til að sértækar aðgerðir verði settar fram sem snerta viðkvæma hópa ungs fólks, til að mynda þeirra sem eru án atvinnu, ekki í skóla eða þjálfun, ásamt innflytjendum, heimilislausum, ungum konum og öðrum þeim sem eru útsettir fyrir eða í aukinni hættu á ofbeldi, sem greiningar hérlendis hafa sýnt fram að hafa aukist á tímum COVID-19. Með hliðsjón af því sem ég hef farið yfir hér á undan, leggja borgarfulltrúar, Pírata, Samfylkingar, Viðreisnar og Vinstri grænna til breytingartillögu á umræddri tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og leggja til að hún verði samþykkt. Það sem velferðarráð sinnir mörgum af ofangreindum hópum, þar að segja þessum viðkvæma hópum á sveitarstjórnarstiginu og hefur þegar hafið úttekt á stöðu nokkra þeirra hópa, leggur meirihluti borgarstjórnar til að ráðinu verði falið að útfæra tillöguna í samræmi við þá vinnu sem þegar hefur unnin, útvíkka hana eftir því sem þörf þykir. Þá skýtur skökku við að á tímum þar sem geðheilbrigðismál eiga að vera í hávegum höfð skuli ríkisstjórn Íslands ekki fjármagna með skýrum hætti greiðsluþátttöku ríkisins í sálfræðiþjónustu í gegnum Sjúkratryggingar Íslands. Lög þar að lútandi voru samþykkt að vormánuðum ársins 2020 með 54 atkvæðum af fulltrúum allra flokka á Alþingi og greiddi enginn þingmaður atkvæði á móti. Ljóst að eftirfylgd þessara laga mikilvægur liður í því að efla geðheilbrigði í samfélaginu almennt og ekki síst þegar efnahagsþrengingar steðja að. Borgarstjórn mun því skora á ríkisstjórn Íslands að fjármagna þessa nýsamþykktu lagabreytingu og ég mun lesa upp áskoruna og breytingartillöguna hér á eftir. Og hún hljóðar svo: breytingartillaga borgarfulltrúa Pírata, Samfylkingar, Viðreisnar og Vinstri grænna á tillögu Sjálfstæðisflokks úttekt á stöðu geðheilbrigðismála hjá Reykjavíkurborg vegna COVID-19. Borgarstjórn samþykkir að fela velferðarráði að skoða leiðir til að ná betur utan stöðu geðheilbrigðismála hjá Reykjavíkurborg vegna kórónuveirunnar. Vinnan verði unnin í samstarfi við embætti landlæknis með hliðsjón af nýjum talnabrunni embættisins og borgarvakt í velferðar- og atvinnumálum sem sett var á stað vegna afleiðinga COVID-19 faraldursins liðin vor. Þá skorar borgarstjórn Reykjavíkur á ríkisstjórn Íslands að taka geðheilbrigðismál föstum tökum í COVID-19 faraldrinum og fjármagna niðurgreiðslu sálfræðiþjónustu í gegnum Sjúkratryggingar Íslands eins og samþykkt var af fulltrúum allra flokka á Alþingi á vormánuðum 2020. Geðheilbrigðismál falla eins og önnur heilbrigðismál undir verksvið ríkisins og nauðsynlegt nú sem fyrr að þau séu viðurkennd sem slík og þeim sinnt af það tilgerðum stjórnvöldum. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu. Forseti biður borgarfulltrúum að senda breytingartillögu á ritra sem getur þá komið henni áleiðis til allra borgarfulltrúa. En þá hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans
Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúa Rögnu Sigurðardóttur fyrir hennar ræðu og breytingartillöguna. Mér finnst reyndar mjög miður að það sé ekki hægt að samþykkja okkar tillögu þar sem mér finnst sú breytingartillaga sem var lesin upp nú rétt án ganga skemur. En ég mun boða hér aðra breytingartillögu sem ég mun lesa upp hérna rétt á eftir og óska eftir að komast aftur á mælendaskrá. Valgerður Sigurðardóttir hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir að svara andsvari? Já, örstutt. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir. Takk, forseti, ágæta borgarstjórn. Já, að einhver leyti gengur tillagan skemur en hún er unnin í samráði við starfsmenn borgarna sem að einhver leyti þurfa að koma að þessu máli og við þurfum að hafa raunhæfar áætlanir og það er neyðarástand í samfélaginu núna og þess vegna hefur þessi tillaga verið löguð með þessum hætti, að það er að segja breytt með þessum hætti, þannig að talið er að hún mun eiga framgang með raunhæfum hætti. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir hefur lokið að svara andsvari og veitir á andsvar öðru sinni Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka Ragnu fyrir andsvarið en tillaga okkar sjálfstæðismanna er einmitt akkúrat sett út af því að það er neyðarástand í samfélaginu og þess vegna viljum við sérstaklega að það sé hugað að geðheilbrigðismálum. Miklu meira en er verið að gera og þess vegna viljum við ganga lengra og minn skilningur á því að þeir verða að leggja fram breytingartillögur og þær þurfa að ganga lengra en upprunalega tillaga sem ykkar breytingartillaga gerir ekki eins og Ragna var að segja. Þannig að ég bara spyr hvort hún sé tæk hérna inn á þennan fund. Lokið að veita andsvar öðru sinni. Hyggst borgarfulltrúi svara andsvari? Ef ekki þá vill forseti árétta að undir að bera upp breytingartillögu við þær breytingartillögur þær tillögur sem lagðar eru fram á fundi. Sú ákvörðun það hvor tillaga kemur til afgreiðslu undan lítur einungis að breytingartillögum. Það er ef að tvær breytingartillögur eru bornar upp á sama tíma þá er greitt fyrir atkvæði þá sem talin er ganga lengra, en það er ekki þannig að það sé hægt að sleppa því að taka inn breytingartillögu ef að svo lítur svo á að tillagan sem liggur fyrir gangi annaðhvort lengra eða skemur, enda er þannig að vilji borgarstjórnar þarf alltaf að geta komist til skila. Þá hefur óskað eftir að taka til máls næst Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, mér finnst það góð tillaga. Það er margt sem að þarf að huga að núna og ýmislegt sem að fellur undir geðheilbrigðisþjónustu. Ég er með spurningu bara svo þetta sé alveg skýrt. Erum við þá ekki pottþétt að tala að þetta nái yfir Reykvíkinga og þá líka starfsfólk Reykjavíkurborgar? Og svo vildi ég bara ítreka mikilvægi þess að einmitt sálfræðiþjónusta er eitt af því sem að fellur undir geðheilbrigðisþjónustu og það er eitthvað sem að margir hafa neitað sér að því að hafa alls ekki efni á því og það hefur komið fram í máli borgarfulltrúar Rögnu Sigurðardóttur og ég vildi bara einmitt ítreka að borgin hvetji ríkið til að standa við loforðin sín. Það var einmitt yfirgnæfandi meirihluti sem að samþykkti að það ætti að niðurgreiða þessa þjónustu en það er ekki gert ráð fyrir því í fjárveitingum. Þannig að mér finnst þetta líka mikilvægt að þessi þjónusta hún sé eitthvað sem standi öllum til boða og við séum þá að senda þau skilaboð líka út frá okkur. Þannig að það sé einmitt ekki þessar hindranir sem standi í vegi. Þannig að hvort þetta sé ekki hugsað fyrir einmitt bara þau sem að sinna og veita þjónustuna. Það eru margir undir álagi núna, ýmislegt sem að þurfa að huga að varðandi geðheilbrigði og þetta er margþætt. Þannig að ég bara styð allt sem að hefur það markmið að skoða þessi mál og bæta þau. Takk.
Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta mikilvægt mál sem við erum að ræða hérna. Ég vildi fara aðeins inn á það. Ég hef verið að ræða við starfsfólk félagsmiðstöðva og hlustað á áhyggjur þeirra. Þau finna fyrir alvarlegri stöðu meðal ungmenna á aldrinum 16 til 18 ára. Og nú á COVID-tímum lítið sem ekkert félagsstarf í boði fyrir þessi ungmenni. Og starfsfólk félagsmiðstöðvanna sem vinna með þessum krökkum finna fyrir aukinni þörf ungmenna á að hitta sína jafnaldra. Mörg þessar ungmenna eru einmana í dag og reyna jafnvel ítrekað að koma í heimsókn á félagsmiðstöðvarnar. Og mörg þeirra finna fyrir kvíða og einangrun, sérstaklega nýnemar í framhaldsskóla því það stórt skref að fara úr mjög þéttu neti félagsmiðstöðva, grunnskóla yfir í framhaldsskóla og sérstaklega núna þegar ekkert félagslíf tekur við og framhaldsskóla starfið fer að mestu fram á netinu. Áhyggjur beinast einnig af því að einhverjir í þessum hópi flosni upp úr námi og íþróttum. Varðandi íþróttnar þá náttúrulega allt lokað hjá íþróttafélögunum en vissulega hafa þjálfarar og starfslið hjá félögunum verið í sambandi við iðkendur og verið með svo kallaða heimaþjálfun og en það þó allavega ein íþróttagrein sem hefur svona regnað betur á þessum tíma en það eru rafíþróttirnar og þar hafa þjálfarar einmitt verið í góðu sambandi við iðkendur og verið að koma á fót jafnvel keppni og þvíumlíkt og þar með eru þar að svona legast jafnvel við einhver einangrun hjá þessum krökkum. Með gott, en ég vil nú nefna þessar rafíþróttir sérstaklega því við ætlum nú að styðja þetta eins og við vitum og höfum gert það, en það vantar fjármuna sem átt að fylgja. En það mjög alvarlegt mál að ungmenni á þessum aldri Reykjavík standi höllum fæti gagnvart jafnöldrum sínum í öðrum sveitarfélögum sem borgin býður ekki upp á neitt opið frístunda og tómstundastarf fyrir þennan hóp í dag. Ég skilst að hitt húsið sé ekki að sinna þessum hópi með kvöldopnum eða öðru reglulegu opnu starfi sem ungmenni geta gengið að vísu. En vissulega þarf, við þurfum að passa þá og það gert, það gætt ítrustu sóttvarnaráðstafana. Flest önnur sveitarfélög hér í kringum okkur eru nú að bjóða upp á dag- og kvöldopnanir og ýmiss konar opið starfi í ungmennahúsum fyrir þennan aldur. En gæta þess að reglum sóttvarnaáætlun sé hafðar í fyrirrúmi. Því langar mig að beina því til skóla- og frístundaráðs og fulltrúa þeirra og íþrótta- og tómstundaráðs að skoða verið að bregðast við þörfinni á þessum hópi, því þetta viðkvæmur hópur og viðkvæmum aldri og ég held að það væri mjög æskilegt að það væri einhver svona samstarf þarna á milli skóla- og frístundaráðs og íþrótta- og tómstundaráðs. Þetta takk. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur þá lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla að byrja á því að þakka tillöguflytjanda fyrir sitt mál og þær umræður sem hafa skapast vegna tillögunar. Við lifum á mjög einkennilegum tímum núna. En að tillögunni þá miðar hún að því að gera úttekt og greiningu á geðheilbrigðismálum borgarinnar og í kjölfarið vinna aðgerðaáætlun sem ætti að hefjast þá strax á næsta ári. Geðheilbrigðismál snerta nefnilega ótal málaflokka borgarinnar. Ég ætla að byrja á því að nefna að langtímaveikindi starfsmanna Reykjavíkur fyrir kórónukreppu eru gríðarlega mikil. Það má leiða líkur að því að hluti þeirra langtímaveikinda sem starfsmenn borgarinnar glíma við hægt að tengja við geðheilbrigði á einn eða annan hátt. Það sjálfsögður ekki hægt að alhæfa það en leiða má líkur að því. Kostnaður við langtímaveikindi starfsmanna gríðarlega mikill. Í upphafi kjörtímabils kom fram svar við fyrirspurn borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttur kostnað vegna
langtímaveikinda á árunum 2009 til 17, en þá var kostnaður vegna langtímaveikinda bara á skóla- og frístundasviði yfir 5 milljarðar. 5 milljarðar á árunum 2009 til 2017. Þessi útgjöld hafa farið stigvaxandi ár frá ári og því miður líklegt að þetta svo kallaða COVID-ástand eigi ekki eftir að draga úr þessum kostnaði, þvert á móti. Hér ekki aðeins kostnaður áhyggjuefni heldur einnig líðan fólks. Nú bara spurning hvernig við ætlum að bregðast við þessu flókna og lýjandi ástandi. Ljóst að breytingartillaga borgarfulltrúa meirihlutans ná til dæmis ekki yfir þennan hóp starfsmanna skóla- og frístundasviðs sem ég nefni hérna og þar kostnaður 5 milljarðar á tímabilinu 2009 til 2017. Endurtek það. Annað dæmi, íþróttastarf liggur niðri. Hvaða afleiðingar hefur það? Eru börn að fara að flosna upp úr íþróttum? Eigum við eftir að sjá meiri aukningu á kvíða, streitu, þunglyndi, svo eitthvað sem nefnt? Við höfum ekki hugmynd það, en leiða má líkur á því að einhver verða áhrifin. Taka skal fram að ítrekað hefur komið fram í rannsóknum og lýðheilsukönnunum að íþróttaiðkun langmikilvægasta lýðheilsumálið fyrir börn og ljóst að breytingartillaga borgarfulltrúa meirihlutans ná ekki yfir þann hóp barna borgarinnar sem heyrir undir íþrótta- og tómstundasvið og ráð borgarinnar. Ég ætla að nefna eitt dæmi viðbót. Viðkvæmustu hópar samfélagsins eru líklegri til að upplifa félagslega einangrun, fjárhagslegt högg fólks mismikið og aftur má gera ráð fyrir því að þær afleiðingar ástandsins hitti verr á okkar tekjulægri hópa. Langvarandi fátækt og tekjumissar hafi gríðarleg áhrif á geðheilsu fólks. Langtíma áhrif og afleiðingar veirunnar eru okkur óljós. Hins vegar hægt að hugsa sér að þessar miklu samfélagslegu hræringar komi fram hjá einstaklingum á seinni tíma, verði ekki brugðist við. Hvað kostar það okkur til lengdar, bæði sem samfélag og bara og fjárhagslega? Í þessari stuttu fyrir menni þá kemur það bersýnilega í ljós að geðheilbrigðismál snerta ýmis anga borgarinnar, svo sem starfsfólk borgarinnar, börnin í borginni og okkar viðkvæmustu hópa sem búa í borginni og njóta einhver leyti þjónustu borgarinnar. En verði tillaga okkar sjálfstæðismanna óbreytt samþykkt yrði í kjölfarið unnin aðgerðaáætlun sem myndi taka yfir alla þessa málaflokka sem ég fór hérna yfir en ekki bara þá sem tilheyra velferðarsviði. Ég legg til að tillaga verði samþykkt í óbreyttri mynd. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Eyþór Jónsson hefur lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka máls Ellen Jacqueline Kalman, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og aðrir. Mig langar til að nota tækifærið og rifja aðeins upp hvað annað við höfum verið að gera í þessum málum og hvernig við erum að fylgjast með líðan borgarbúa á þessum fordæmalausu tímum og viljum gera enn betur, eins og borgarfulltrúin Ragna Sigurðardóttir fór yfir í ræðu sinni. En ég vil líka nota tækifærið og þakka borgarfulltrúanum Valgerði Sigurðardóttur fyrir að ljá máls á þessu mikilvæga heilbrigðisþætti. Mánudaginn 15. júní síðastliðinn þá var haldinn samráðsfundur fagráða Reykjavíkurborgar og hagsmunaaðila þar sem fulltrúum fjölda hagsmunahópa var boðið til samtals við borgarfulltrúa og formenn fagráða borgarinnar. Það var boðað til þessa samtals í tengslu við borgarvaktina. En borgarvaktin var sett á laggirnar með samþykkt borgarráðs 27. mars síðastliðinn. Borgarvaktin velferðarvakt sem ætlað að vakta afleiðingar COVID-19 faraldursins á aðstæður borgarbúa og atvinnulífið. Á þessum fundi í júní þá kom fram fjöldi hugmyndum hvað sé hægt að gera og hverju þarf að bregðast við vegna þeirra fordæmalausu aðstæðna sem COVID-19 hefur skapað í samfélaginu. Það kom einnig fram mikilvægi þess að haldi sig yfirlit yfir tölulegar upplýsingar ýmsa þætti sem faraldurinn hefur haft áhrif á í lífi og starfi fólks. Fjallað var mikilvægi þess að unnið verði nánar með þá reynslu bæði góða og slæma sem fólk og samfélagi hefur öðlast á tímum COVID-19 og hagsmunasamtökin þau höfðu fengið spurningar fyrir fundinn þar sem þau voru hvött til að velta því fyrir sér hvort COVID-19
hafi haft áhrif á starfsemi samtaka þeirra eða á félagsfólk eða skjólstæðinga sem þau þjóna. Og niðurstaðan var sú að faraldurinn hafði nánast undantekningarlaust einhver áhrif á framangreint og komu hagsmunaaðilarnir fram með ýmsar hugmyndir og tillögur sem að við erum að horfa til í framhaldinu. Við teljum brýnt að nýta alla reynslu til að byggja betra samfélagi í Reykjavík til framtíðar og eins og borgarfulltrúar þekkja þá er mikilvægt að halda sér vel utan tölulegar upplýsingar svo að borgarvaktin geti þjónað tilgangi sínum. En til þess hafa verið þróaðir mælikvarðar eða svokallaðir vísar sem safnað verður með reglubundnum hætti. Vísunum verður svo miðlað til stjórnenda og starfsfólks borgarinnar, borgarbúa og hagsmunaaðila og þeir eru notaðir til grundvallar að tillögum og aðgerðum í tengslum við þær aðstæður eða afleiðingar sem að faraldurinn hefur valdið. Er að ræða 3 vísa, það eru bráðavísar, borgarvísar og vonarvísar. Bráðavísarnir það eru þeir sem verði í forgrunni en með þeim er horft á áhrif faraldurins til skemmri tíma og bráðavandann sem hann hefur skapað. Og borgarvísarnir eru svo nánari útlistanir á bráðavísunum og eru raun viðbætur við þá. Með þeim er einnig horft á áhrif faraldurins til lengri tíma og þróunina og viðfangsefnin sem hann skapar. Að lokum er gert ráð fyrir vonarvísum sem gefa innsýn í verkefni og aðgerðir sem ráðist er í með það markmið að styðja við viðkvæma hópa og byggja samfélagið upp á ný. Vonavísarnir eiga einnig að sýna hvernig samfélagið færist aftur í betra horf með aukinni þátttöku og virkni borgarbúa. Á þessum fundi í júní var einnig óskað eftir athugasemdum eða tillögum frá hagsmunaaðilum að mælikvörðum til að tryggja að vísarnir inniberi alla þá helstu þætti sem vert er að mæla í borgarvaktinni. Það voru fjölmargar góðar hugmyndir sem voru viðraðar á þessum fundi en hagsmunaaðilum býðst enn að senda inn athugasemdir eða tillögur til borgarvaktarinnar og samráðið er því viðtækt og við höfum lagst á eitt að hlusta eftir líðan borgarbúa á breiðum vettvangi. En ég vil einnig undirstrika að geðheilbrigðisþjónusta er á höndum ríkisins og það er gríðarlega mikilvægt nú sem áður að sálfræðiþjónusta falli að fullu undir greiðsluþátttöku í heilbrigðisþjónustu fyrir fólk á öllum aldri. Þá þarf ekki síður að hvetja læknanema til náms í geðlækningum því sú stétt lækna eldist hratt og lítið endurnýjun í henni. En vegna faraldurins þá vegur þessi áskorun sem að lögð er til hér sem að Ragnar Sigurðardóttir, borgarfulltrúi Ragnar Sigurðardóttir lagði til að meirihlutanum til ríkisins, hún vegur auðvitað enn þyngra nú en áður sökum faraldurins. Borgarfulltrúi Elísa Hlín Kalmún hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls öðru sinni borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil langar að koma hérna inn og lesa breytingatillögu okkar sjálfstæðismanna, en hún hljóðar svona. Borgarstjórn samþykkir að gerð verði úttekt á stöðu geðheilbrigðismála hjá Reykjavíkurborg vegna kórónuveirunar. Velferðarráði verði falið að halda utan þessa vinnu. Í kjölfarið verði unnin aðgerðaáætlun sem fylgt verður eftir. Velferðarráð mun í samstarfi með fulltrúum velferðarsviðs, skóla- og frístundasviðs og íþrótta- og tómstundasviðs gera úttekt annars vegar og aðgerðaáætlun hins vegar, enda eru það þau svið Reykjavíkurborgar sem málið snertir mest. Vinnan verði unnin í samstarfi við fagaðila á sviði geðheilbrigðismála líkt og embætti landlæknis, ásamt fulltrúum frá samtökum sem sinna geðheilbrigðismálum. Lagt er til að vinna við greiningu og aðgerðaáætlun ljúki eigi síðar en í árslok 2020 og niðurstöðum verið skilað til borgarráðs. Aðgerðaáætlun komi til framkvæmda í ársbyrjun 2021. Til að vona að ykkur í meirihlutanum lítist vel á þessa breytingatillögu þar sem að ég er búin að sjóða saman okkar og ykkar tillögur þarna. Borgarfulltrúi Ragnar Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég vil bara fagna því að þessi tillaga sé komin fram hérna í borgarstjórn. Við vitum það að umræða þessi mál hefur farið vaxandi. Við sáum það að unga fólkið, ungmennaráð og fleiri hafa verið að kalla eftir þessu. Við höfum heyrt það líka í framhaldsskólum og háskólum og Reykjavíkurborg hefur komið inn í þetta mál með ýmsum hætti. Þannig að það er ekkert nýtt að borgin láti sig þessi mál varða. En hér er verið að leggja til að þessi tekið föstum tökum
það sé farið yfir þetta, metið hratt og gerð aðgerðaráætlun í þessum efnum. Það metnaðarfullt. Það er gott að gera vísa, en það er ennþá mikilvægara að taka þessi mál föstum tökum og gera aðgerðaráætlun. Ég vona að við getum náð saman þetta í dag, því að það væri nú bara ekki okkur til sóma ef við næðum því ekki. Það hafa komið fram ábendingar hvernig tillagan gæti verið öðruvísi orðuð og komið fram breytingatillaga líka. Ég tel að breytingatillagan sem var flutt hérna á undan mér, hún er algjörlega til þess fallin að allir geti verið sammála um hana og ég myndi vilja sjá þessa áskorun til ríkisins sem sérmál, annaðhvort sem sér tillögu eða sér bókun. Við séum ekki að blanda saman ólíkum hlutum. Ég tel það líka bara miklu gæfulegra að við séum ekki að fara út fyrir garðinn og ættum að einbeita okkur að tillögunni sem varðar okkur hér, varðar borgina og annað. Auðvitað getum við alltaf farið í samtal við ríkið og áskoranir, en það er bara einfaldlega annað mál. Þannig að hér er bara mjög jákvæð tillaga sem að tekur á þessum þáttum. Geðheilbrigðismálin varða börn, varða eldri borgara, vinnandi fólk, atvinnulaust fólk, varða velferðarsvið, íþróttasvið og annað. Og við eigum að taka þetta, sýna það hér í borgarstjórn á þessum tímum, að við getum verið jákvæð í sókn og með metnað. Þetta er metnaðarfull tillaga að fara þessa leið, ekki útvatnana, ekki minkana. Klárum þetta, ég skora á okkur í meirihlutanum, komið með okkur í þessa ferð. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og þá óskar eftir að taka til máls Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég koma stuttlega inn í þessa umræðu og fagna því við séum að taka geðheilbrigðismálin sérstaklega til umræðu og svo vonandi til umfjöllunar í framhaldinu. Eins og við vitum auðvitað öll þá bendir allt til þess að þessi yfirstandandi heimsfaraldur sé ekki aðeins hafa áhrif á líkamlega heilsu fólks, heldur einnig þá andlegu og þess vegna það undirstrikar auðvitað mikilvægi þessara tillögu. Við sjáum það að sjálfsvígum hefur fjölgað frá fyrri árum, tilkynningum heimilisofbeldi hefur fjölgað, einhverjir hafa jafnvel spáð því að hjónaskilnaðir þeir muni aukast vegna samkomutakmarkana. Börn geta ekki stundað sína hefðbundnu íþróttir eða tónstundir. Margir eru að upplifa kvíða og ótta eða einmanaleika og jafnvel grímuskyldan getur reynst mörgum erfið, sérstaklega börnum kannski. Og svo geta margir ekki leitað í sinnar hefðbundnu bjargir meðan þessar samkomutakmarkanir standa yfir. Þannig að við þurfum að bregðast auðvitað við þessu því afleiðingarnar geta verið gríðarlegar, ekki bara fyrir einstaklingana, heldur fyrir samfélagið allt. Þannig að það undirstrikar auðvitað mikilvægi þessara tillögu. Ég vildi fjalla aðeins breytingatillögu meirihlutaflokkana. Það vildi ég kannski helst nefna það og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds kom inn á þetta líka, að sú ályktun eða hvatning sem kemur fram í síðari efnisgrein, sem er sérstök hvatning til ríkisstjórnarinnar, mér þykir hún ekki eiga heima í tillögu sem þessari. Mér finnst þetta eiga mun fremur heima sem sjálfstæð bókun við málið eða ályktun við eitthvað annað tilefni. Hins vegar þykir mér breytingatillagan sem borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir er búin að bera fram, mér þykir hún sanngjörn málamiðlun milli upphaflegrar tillögu og breytingatillögu meirihlutans og vonandi geta allir fellt sig við hana svo málið náðu fram að ganga. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið máli sínu og þá forseti vill biðja borgarfulltrúa Valgerðar Sigurðardóttur að senda breytingatillöguna á fundarritara. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég þakka þessa fínu umræðu sem er hér og góðu tillögu og hef ekki mikið við að bæta efnislega séð að öðru leyti en því að ég hrökk nú alveg í kút þegar borgarfulltrúi Ragnar Sigurðardóttir upplýsti fundinum það að sú breytingatillaga sem meirihlutinn hefði lagt fram hér á þessu fundi væri unnin af embættismönnum, af starfsmönnum borgarinnar. Og gamalkunnu rökin voru þau að það sé neyðarástand.
hér með búið að upplýsa hér á þessu borgarstjórnarfundi sem haldinn 3. nóvember 2020 að starfsmenn borgarinnar eiga rödd inn í borgarstjórn í kjörnum fulltrúum meirihlutans. Það er alveg hreint dæmalaust að meirihlutinn og borgarstjóri sjálfur skul ekki semja og gera tillögur að sínum breytingatillögum þegar koma fram tillögur frá minnihlutanum. En þetta er náttúrulega alveg í takt við það sem ég fór yfir í fyrirspurnatíma hér til borgarstjóra áðan, að sífellt verið að færa völd kjörinna fulltrúa beinustu leið inn á skrifstofu borgarinnar til embættismannanna sem ekki eru til þess kjörnir. Þetta var mjög afhjúpandi, forseti, og ég bara verð að tala þetta því að ég hef alltaf verið upptekin af því hver eru valdmörk kjörinna fulltrúa embættismanna. Hérna afhjúpast það hvernig meirihluti vinnur. Það eru sett fram dagskrá borgarstjórnar á föstudegi til þess að hún sé tilbúin á þriðjudegi okkur sagt þegar borgarstjórnarfundur en nei, þá eru tillögunar okkar settar inn í embættismannakerfið, rýndar þar og lesnar, gott mál að það sé gert og að þá kjörnu fulltrúar geti sótt sér einhvers konar ráðgjöf, en kjörnu fulltrúar í meirihlutanum verða og við hljótum að gera kröfu til þess allir Reykvíkingar að kjörnu fulltrúar meirihlutans allavega í það minnsta semji sína breytingatillögur sjálfur. Þetta er mikil afhjúpun, virðulegi forseti, en þetta er það sem við í minnihlutanum eigum við að etja í þessu samstarfi við ykkur. Það er ekki þið sem ráðið för, heldur kerfið. Það er kerfið, það er Reykjavíkurkerfið sem ræður för og eins er það með neyðarstjórnina að það er búið að úthýsa öllu valdi frá kjörnum fulltrúum. Við í minnihlutanum eigum ekki einu sinni fulltrúa inn í neyðarstjórninni. Og hvað er neyðarstjórnin? Jú, það er borgarstjóri og formaður borgarráðs og síðan er restin embættismenn borgarinnar. Og eins þegar yfirstjórnarmálið kom upp, það var allt í einu búið að stofna yfirstjórn Reykjavíkur, þá var það borgarstjóri og skrifstofustjóra borgarinnar. Þeir hljótið átt ykkur á því að þetta er mjög óeðlilegt og ég skora forseta borgarstjórnar sem að ég veit að er mjög hugað íslenska stjórnsýslu. Hann vil standa vörð stjórnsýslulög og stjórnskipunarrétt miðað við störf hans á þingi að hann láti til sín taka í þessu alvarlegu valdaframsalsmálum sem að birtast okkur. Og svo, eins og ég benti á í COVID á sínu tíma þegar þetta var allt saman að fara á stað hér á Íslandi í byrjun mars, þá varaði ég við valdaframsali á þeim grunn að hér væri einhvers konar neyðarástand. Ég varaði jafnframt við því sem snýr að þessari tillögu sem er nú á dagskrá að það yrði mikil aukning í erfiðum málum hvað varðar geðheilbrigðismál og það vita þeir sem sátu með mér þann fund þegar hinn svokallaða neyðarstjórn kom á fyrsta fund borgarráðs. Við vorum allavega með í ráðum kjörnu fulltrúar þvert á flokka á fyrsta fundi borgarráðs þegar neyðarstjórnin kom saman, síðan ekki söguna meir. Þannig að þetta er það sem við erum að kljást við. Og svo kannski bara eitt að lokum, þá þætti mér gaman að því að vita það, forseti, hvort að borgarstjóri sjálfur hafi verið að flétta mér upp í gögnum Reykjavíkur varðandi lögheimili mitt eða hvort það séu embættismenn sem eru eltast við það hvar lögheimili mitt er. En þetta er alveg í takt við vinnubrögðin og þeir eru komin langt frá ykkar hlutverki og landslögum með þeim vinnubrögðum sem birtast hér á þessum fundi. Annað var það ekki. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir óska eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Já, takk fyrir forseti og ágæti borgarstjórn. Bara svo það sé á hreinu þá sagði ég aldrei að breytingartillagan væri unnin af embættismönnum. Langt í frá. Breytingartillagan var unnin af borgarfulltrúum, mér þar á meðal og leitað var ráða hjá embættismönnum, þar að segja hjá því starfsfólki sem kæmi til með að koma þessari vinnu til þess að kanna fýsileika tillögunnar.
Og það sýnir einfaldlega þann vilja sem við í meirihlutanum, borgarfulltrúar meirihlutans, höfum fyrir því að þessi tillaga nái fram á ganga og að hún sé raunhæf vegna þess að það mæðir mikið á velferðarsviði og starfsfólkisviðsins og eins og borgarfulltrúar hér ættu nú að þekkja og við viljum að þessi úttekt, eða það er að segja þetta verkefni sem lagt til í tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að það sé unnið vel og að það skili raunhæfum niðurstöðum sem geta leitt til raunhæfra aðgerða og það er ástæðan fyrir að leita var til starfsmanna, til ráðgjafar, en starfsmenn komu ekki að því að semja breytingar til hana. Hún er frá borgarfulltrúum meirihlutans. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir óskað eftir sem við lokið við að veita andsvar og þá hefur óskað eftir að taka til... Ég er með andsvar, virðulegi forseti. Já, þá óskar borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir að svara andsvari. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, borgarstjórn og tilheyrendur fyrirgefðu, ég held þú væri að fara að kynna nýjan ræðumann í ræðustól. Þetta er svona þessi tæknilegu örðuleikar þegar hver situr heimi á sér á meðan ráðhúsið er lokað fyrir okkur kjörtum fulltrúum, á meðan Alþingishúsið er opið. En ég ætla ekki að fara að munnhöggvast við borgarfulltrúa Rögnu Sigurðardóttur. Ég hef rétt eftir og sem betur fyrir þessi fundir teknir upp og það kom fram í máli hennar að starfsmenn borgarinnar hefðu samið þessa breytingartillögu og ég bið hana bara að skoða eftirskrift fundarins eftir daginn. Þetta er allt saman tekið upp og er birt á netinu og það kom bersýnilega fram að starfsmenn Reykjavíkurborgar hefðu samið þessa breytingartillögu að tillögu borgarfulltrúa hóps Sjálfstæðismanna. Þannig að það er alveg klárt og ég er ennþá og þreytist aldrei á því að benda á það hvert valda ójafnvægið er milli meiri og minnihluta og eins að benda á þau valdmörk sem eiga að vera eins og Kínamúr á milli embættismanna og kjörinna fulltrúa. Lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Já, takk forseti, ágæta borgarstjórn. Það verður hægt að skoða upptöku eftir þennan fund og ég sagði að breytingartillagan hafi verið unnin í samráði við starfsmenn, ekki unnin af starfsmönnum og það liggur skýrt fyrir. Og auðvitað er bara fullkomlega eðlilegt að við borgarfulltrúar séum í góðu samstarfi við þá starfsmenn sem vinna vinnuna sem eftir þeirri stefnu sem við setjum. Og þannig að ég verði að vera ósammála orðum borgarfulltrúans Vigdísar Hauksdóttur að það er að vera Kínamúr þarna á milli, þannig virkar ekki samstarf og til þess að tillögur okkar nái brautagengi og við vinnum okkar vel að þá er mikilvægt tel ég að vera í góðu samstarfi við starfsmenn borgarinnar. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvari öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég ætla ekki að vera að lengja þessa umræðu eða vera í þessu hártogi. Orðin voru sögð hér og það var komið ljóst en til þess að upplýsa hér fyrir borgarfulltrúa Rögnu Sigurðardóttur þá er það þannig að pólitíkin hefur það vald til að vera stefnumarkandi. Minnihlutinn, alveg eins og meirihlutinn hefur það vald að koma fram með tillögur. Það er borgarstjórnar að greiða þær atkvæði, fella þær eða samþykkja þær. Ég er hlynnt því að allar tillögur séu fjárhagsgreindar áður eru lagðar fram til þess höfum við fulltrúar í minnihlutanum ekki afl eða starfsafl vegna þess að oft á tíðum er okkar tillögur bara settar neðstar í bunkann. Þannig að auðvitað á embættismannakerfið ekki að stjórna þeirri pólitísku sýn eða pólitísku stefnu sem er lögð. Það er nefnilega þannig að fyrst er það pólitíkin sem ákveður að samþykkja tillögur og svo er farið í hagræðingu og vinnu við það að hrinda þeim tillögum í framkvæmd. Ekki þannig, það er ekki þannig
að það komi fram tillögur frá minnihlutanum og þær fara inn í einhverja pólitíska greiningu hjá meirihlutanum og starfsmönnum borgarinnar vegna þess að þannig það ekki. Það ekki starfsmenn sveitarfélagana sem ráða stefnumörkun og komi með breytingatillögum og góðum tillögum minnihlutans hvar sem á landinu í sveitarstjórnin sú tillaga kemur fram. Þetta misskilningurinn, en þetta það sem gerist þegar vald orðið gamalt. Og þegar ég að tala gamalt vald, þá á ég við það að sömu stjórnendur og stjórnvöld eru búin að sitja allt of lengi og eru farnir nokkurn veginn að ráða því og eru búin að ráða því mörg ár hverju ráðnir til dæmis inn og þetta verður einn stór, einhver svona meiri hlutaflokkur allt kerfið. Það það sem ég að benda á í hvet borgarfulltrúan til þess að rúlla í gegnum fundinn þegar hann verður birtur á netinu því þetta fór ekki fram hjá neinum hvað sagt var. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og forseti vill orðið var beint til hans uppvísað að hann var meðvitaður það að það var leitað leiða, ég held ég í ljósi þess að þrátt fyrir þessa frjó umræðu sem hér á fundunum þá leynir sér ekki að áhugi borgarfulltrúa allra á geðheilbrigðismálum umtalsverður og því var í þeirri viðleitni að reyna að finna leiðir til þess að láta tillöguna vera sem besta og ná fram á ganga og sem raunavasta, leita leiða á hvaða stað í kerfinu best væri að hýsa hana, það forseti var meðvitaður þau samskipti og gerir ekki athugasemdir við þau, en það þá fyrst og fremst í því skyni að vita hvar tillagan ætti heima og hvar væri best að halda á henni. En þá hefur næst óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, geti forseta borgarstjórn. Ég átta mig ekki alveg á þessu máli, ég hef ekki séð skriflega þessa breytingatillögu og ég gerum ekki grein fyrir hver munurinn. Mér fannst þessi tillaga Sjálfstæðisflokks bara ágæt, alveg bara nógu góð og það var ekki ástæða til að bara leita leiða til að gera hana eitthvað betri. Þetta auðvitað bara sagan sem endurtekur sig ávallt. Það einhvern veginn þannig að manni finnst að meirihlutinn þurfi bara einhvern veginn að sýna vald sitt og það svona verið að henda til okkar einhverjum brauðmólum og sennilega hefur meirihlutinn upplifað sig vera gasalega góðan núna að gera bjóða upp á breytingatillögu en það aldrei þannig að það hægt bara að meðtaka góða tillögu og segja takk fyrir og auðvitað hægt að finna þarfi og leið í kerfinu á þess að þurfa eitthvað að fara að hræra í henni. Markmiðið alveg skýrt með þessari tillögu, við græðum alltaf á rannsóknum og könnunum. Að þekkja stöðuna hjálpar okkur til að vita hvað við þurfum að gera betur. En þetta í rauninni ekkert annað en svona bara svona valdabröll, sína vald. Og auðvitað maður hundleiðar á þessu. Núna eins og í þessum aðstæðum að meirihlutinn skuli nenna að vera að stússast í þessu, fara inn í embættismannakerfið og leyfa fólki að fikta í þessu í staðis bara sjá þarna bara mjög skýr og ágætistillaga og bara samþykkja hana og síðan fær hún bara sinn stað. Já, eins og ég segi, ég átta mig ekki á hverju munurinn, ég þarf auðvitað bara að fá hina skriflega og kannski fleiri til að sjá og bara draga fram hver nákvæmlega munurinn. Mér fannst þetta að vera lesið upp áðan bara ósköp líkt. Þessi breytingatillögu, ég skil ekki til hvers að vera að þessu, þetta var engin viðsnúning á neinu, en það hefði þá sérlega bara vísað þessu frá eða fellt. Þannig að ég óska eftir að fá þessa breytingatillögu senda og tækifæri til þess að bera þessar tillögur saman og sjá í hverju rauninni breytingin felst og það sé hversu mikilvægt það sem að þarna þessi breyting að það skiptir sköpum að vera að vinna í því að leggja hana fram af því að maður sér svo sem alveg að fyrirsjáanlegt hvernig þetta fer. Þið við náttúrulega byrja á að losa ykkur við tillögu Sjálfstæðisflokks og samþykkja síðan ykkar eigin. Já, þetta svekkjelsi og ég held að á svona tímum þá myndum við kannski leggja svona valdabrölt bara dálítið til hliðar og vera bara öll mannskjur að vinna að því sama sem þarf að gera núna á þessum erfiðu tímum.
Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Alexander Briem hefur óskað eftir að veita andsvari við ræðu hennar. Já, forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur, borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir þarna í að því að við séum einhverju valdabrelti með þetta og ættum bara að samþykkja óbreytt og ég í rauninni skil ekki alveg hvað henni gengur til. Ég vona að borgarfulltrúin myndi ekki sjálf samþykkja tillögur sem í eru til dæmis tímalínur sem að henni þetta óeðlilegar eða óraunhæfar bara að því bara, ef hún þyrfti að taka slíkar ákvarðanir. Ég veit ekki betur en að við séum að reyna að finna einhverja málamiðlun með Sjálfstæðisflokknum og sjá hvort það gengur upp, en að lýsa því sem svo að við ættum bara að samþykkja þetta og annars séum við bara í einhverju valdabrölti. Mér finnst það bara svo fáránlegt. Ég gæti aldrei samþykkt þessa tillögu óbreytta af því að það er verið að leggja þá mjög mikla vinnu á sviðið akkurát á sama tíma og það er verið í bráðaaðgerðum út af COVID og að reyna að klára fjárhagsáætlun á sama tíma. Þetta er bara, það verður að breyta henni til þess að hún komi til greina og það að við skulum vera tilbúin að leggja töluverða vinnu í það að finna leiðir til að láta hana ganga upp finnst mér ekki vera vanvirðing eða þjófnaður á tillögu eða sína vald sitt. Það er bara, við erum bara að sína þann góða vilja að það er ýmislegt gott í þessari tillögu og við erum að skoða hvað þarf til að hún geti gengið upp. Og mér finnst það mjög leiðinlegt að sama hvað við gerum, þá komi sömu borgarfulltrúarnir upp aftur og gagnrýna það. Ef við vísum henni frá, þá ættum við bara að kjósa og fella eða samþykkja. Ef við fellum hana, þá ættum við að vísa henni frekar eitthvað annað. Ef við breytum henni, þá ættum við frekar að samþykkja hana óbreytta. Það er engin leið að gera sumum til geðs, því miður. En við erum samt að reyna okkar besta hérna. Borgarfulltrúi Alexander Briem hefur lokið við að veita andsvar og þá hefur næst óskað eftir, þá svarar andsvari Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, takk hérlega fyrir þetta. Þetta er náttúrulega að reyna að gera okkar besta hérna. Já, ykkar staða er hreint fræðileg. Þið eru svo ótrúlega góð, þannig að meirihlutinn gerir ykkur svo góð. Og allt þetta sem kom fram hjá borgarfulltrúanum Alexander Briem var svona bara fórnarlamb, gott fórnarlamb. Eigum við ekki bara að reyna að taka höndum saman, það er búið að leggja hérna vinnu í ákveðna tillögu frá Sjálfstæðisflokknum, ágætis tillögu. Það er enginn að segja að það kom ekki til með að verða mögulega einhverja áherslubreytingar á henni þegar hún fer í framkvæmd. En það er algjörlega óþarfi að hendin út fyrir einhverja aðra breytingar. Það er eins og þetta skiljist ekki. Sérstaklega á svona tímum þar sem maður er haldið að við ætlum að taka höndum saman. Og það hér er verið að leggja til könnun. En það hefur bara aldrei gerst á þessu tímabili að hægt sé að leggja góða tillögu sem búið að leggja mikla vinnu í, ræða við marga, að hún fái bara einfaldlega samþykki sitt vegna þess að það er alltaf hægt að finna eitthvað smá í henni sem einhver borgarfulltrúi meirihlutans getur bara alls ekki samþykkt vegna þess að þetta er náttúrulega bara engin málflutningur, þetta er engin skynsemi og það verður að fara illa hér með peninga borgarbúa í svona þvaður, afsakið bara orðbragðið. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að veita andsvar öðru sinni Alexander Briem, borgarfulltrúi. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, ég frábið mér svona yfirlæti eins og kemur fram í málflutningi borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur. Fyrst gefur hún með einhverjum kaldhæðnislegum tón til kynna við séum eitthvað að þykjast vera góð og hvað, erum við vont fólk? Ég vil meina það að það að vera góð manneskja sé ákvörðun, ekki eitthvað sem þú fæðist með, ekki eitthvað sem þú sért bara, það er eitthvað sem þú þarft að vinna í, ég reyni það, ég veit að það mistekst stundum, ég veit að hún er líka að reyna það og ég veit að það hlýtur að mistaka stundum eins og flestu góðu fólki sem er að reyna það. Það við séum ekki sammála, engin ástæða til þess að fara eitthvað svona og ég bara frábið mér það að þegar ég fjallaði mál í alvöru og segi bara í fullri hreinskilni af hverju ég vil ekki eitthvað og af hverju mér finnst að breyta einhverju, að það sé kallað þvaður eða þvæla eða ég man ekki nákvæmlega hvaða orð borgarfulltrúinn notaði.
Mér finnst að við höfum að sýna hvort öðru meiri virðingu en það. Borgarfulltrúi Alexander Briem hefur lokið máli sínu og þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir óskað eftir að svara andsvari öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég veit þetta er viðkvæmt mál en það náttúrulega er ótrúlegt að líta tilbaka þessi rúm 2 ár og þann fjölda mála sem að minnihlutinn hefur lagt fram, mjög góðra mála. Hvernig leitað er allra leiða til þess að finna eitthvað athugavert við þessi mál og þurfa að koma annaðhvort með að slátra þeim í beinni eða að eitthvað sé að. Þetta er ekki eðlilegt. Ég verð bara að segja það að svona vinnubrögð bara ganga hreinlega ekki upp. En þetta þurfum við að búa við þar til kjörtímabilinu lýkur og ég skil eiginlega ekki heldur hvað er verið að fá út úr svona lögum. En ég á eftir að fá að bera saman þessar 2 breytingartillögur, sjá í hverju felst nú þessi stórkostlegi munur. Og áður en að halda áfram ég óska eftir að fá þær sendar og tækjum til skoðar og það verður gert hlé á fundunum á meðan. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og svarað andsvari öðru sinni og forseti vill taka fram að það er ekki hans mata umræða hér í dag þetta mál hafi verið bull eða þaður. Þvert á móti eru hér borgarfulltrúar að senda, leggja fram tillögur, koma með breytingartillögur við þær og síðan breytingartillögur á móti þeim breytingartillögum. Þannig að forseti verður ekki áskynja við annað heldur en vilja borgarstjórnar til þess að ná saman þetta mikilvæga mál og gæti verið að til þess þurfti að taka fundarhlé á einhverju tíma svo geti orðið en ég held að mörgu leyti umræðan hafi hingað til verið mjög gagnleg. En þá eru óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtusdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Það sem mér finnst gott í tillögu Sjálfstæðisflokksins er að það talaði aðgerðaráætlun. Mér finnst það mjög mikilvægt að það sé mjög skýrt að það verði sett fram og unnið eftir því en það sem kemur fram í breytingatillögunni er að skora á ríkið varðandi niðurgreiðslu sálfræðiþjónustu og mér finnst það mjög mikilvægt í þessu stóra samhengi. Þannig að mér finnst það mjög mikilvægt að þetta komi fram þegar við erum að tala geðheilbrigðismál af því að mér finnst þetta fyrir mér og fyrir mitt leyti eitthvað sem að skiptir máli þegar við erum að tala aðgerðir. Að það sé engin fjárhagsleg hindrun varðandi til dæmis aðgengi að sálfræðiþjónustu. Þetta er einn liður í geðheilbrigðismálum sem þarf að taka tillit til. Það eru margir þættir sem að skipta máli en ég tek undir að við nýtum allt sem við getum gert til þess að tryggja að heilbrigðisþjónusta verði gjaldfrjáls og þannig að þetta er það sem ég vildi koma á framfæri. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið máli sínu og næst er óskað eftir að taka til máls Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég fagna þessari umræðu því að standa vörð geðheilbrigði einstaklinga er eitt af stóru verkefnum samfélagsins þessa stundina. Í vor var samþykkt að koma á fót borgarvakt í atvinnu- og velferðarmálum til þess að taka saman mikilvæg gögn og sýna skýra mynd að þróun mála þegar kemur að ýmsum þáttum sem snerta áhrif COVID-19 á samfélagið okkar. Ríkið og landlæknir er þegar að vakta þróun geðheilbrigðis, svo það er ekki endilega þörf á sértækri úttekt, heldur þörf fyrir hagnýtingu gagna sem liggja fyrir sem getur svo nýst við ákvarðanatöku í framhaldinu. Ég tel borðleggjandi að fela okkar góða starfsfólki á velferðarsviði og því sem stendur að baki borgarvaktinni að vinna að því að taka saman þau gögn sem liggja fyrir sem geta upplýst okkur betur stöðu geðheilbrigðismála í samfélaginu. Þau geta svo metið hvort það vanti frekari gögn. Það sem lagt er til í breytingatillögunni okkar er skynsamleg og raunsæ leið sem tekur mið af því mikla álagi sem er á okkar starfsfólki þessa stundina og gengur ekki lengra en þörf krefur að svo stöddu. Að sama skapi er verið að sýna vilja til að ná því markmiði sem lagt er upp með. Það er heila málið hér. Ég vísa því á bug að þetta sé eitthvað valdabrölt eða breytingatillagan snúist eitthvað annað en að taka skynsama afstöðu til málsins sem er vænleg til þess að þjóna markmiði sínu. Sum okkar þurfa nefnilega að bera ábyrgð og hegða okkur í takt við það.
Önnur okkar spranga og sveifla sig stórirt með málflutningi sem byggir á sandi. Auki tel ég mikilvægt að nota tækifærið til að minnast þess að Alþingi hefur vissulega samþykkt niðurgreiðslu á sálfræðiþjónustu en fjármálaráðuneytið virðist ætla að hunsa vilja Alþingis og ég leyfi mér að fullyrða að það er forkastanlegt. Það er ólýðræðislegt og það er ekki síst hættulegt í þessu árferði. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur þá lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, takk fyrir þetta. Ég ætlaði nú ekki að taka til máls undir þessum lið. Mér fannst álið bara að vera þess eðlis að það þurfti ekki að vera draga þá langinn. En ég get bara ekki orðabundist eftir þessar umræður sem eru búin að vera. Margt ágætar, en öðru leyti langt frá því að vera ágætar. Ég ætla nú ekki að fara að sprangum með einhver stóriði langt í frá, alls ekki. Heldur langar mig til að segja að þessi tillaga, þessi hugmynd og hugsunin á bak við hana, hún er mjög mikilvæg og ég held við skiljum hana öll. Og við meðum ekki gleyma því að þetta vandamál sem þarna verið að nálgast, það á bara eftir að vaxa núna á næstu mánuðum og misserum þegar eftirköst þessa álag sem allir eru undir fara að koma fram á þessu sviði, geðheilbrigðissviði. Þess meiri ástæða til þess að taka þetta mál alvarlega. Og það er það sem gremst mönnum svo mikið. Af hverju við erum að fara í þessa vegferð sem við erum búin að vera að fara núna. Við erum búin að vera að ræða þetta mál lengi. Ég held að þetta mál væri afgreitt hratt og örugglega og þurfti ekki að draga fundurinn á langinn. Mér er svo sem alveg sama hvað fundurinn þó hann dragist á langinn. Það er ekkert mál fyrir mig. Hafði hindar vonast til þess að hann kláraðist hratt og örugglega með sjálfsagðar tillögur á dagskrá eins og þessa. En ef það er ekki, þá nær það bara ekkert lengra. Það var aðeins rætt að það væri margt óraunhæft í tillögunni eins og það lá fyrir. Og það er ekkert í fyrsta skipti sem við þurfum að hlusta á það í minnihlutunum að okkar tillögur séu illa orðaðar eða illa unnar eða óraunhæfar og það þurfa að laga það. Það var sérstaklega nefnt að tímalínan væri óraunhæf og það kannski kann að vera einhverju liti rétt að það sé erfitt að bregðast við með þessum dagsetningum sem þarna eru nefndar. En það er heldur ekkert skrítið eða það þarf ekki að koma okkur á óvart sem vinnum inn í borgarkerfinu, stjórnmálamönnum að tímalínu standast ekkert alltaf. Það er brenglast og það dregst á langinn að klára mál. Við þekkjum það öll og eitt einasta okkar að tímalínunar geta brenglast. Þannig að það er ekkert stórmál til þess að hafa áhyggjur af. Og við skiljum það líka öll undir hvaða álagi starfsfólki okkar er. Þannig að við höfum verið að sýna því skilningi að þetta dregst eitthvað. Það hefur líka komið fram að mikið af þessum upplýsingum eru nú þegar til staðar, þannig að það kann að vera að þetta verið miklu auðveldara heldur en upphaflega var ætlað eins og okkur fannst í með tillögunni. Þannig að það getur jafnvel verið hægt að sækja þessar upplýsingar fyrr og einhvers konar aðgerðaáætlun gæti legið fyrir miklu fyrr. Þannig að það er engin ástæða til að setja þetta mál í þennan farveg og ég ætla bara aftur að nota tækifærið og segja að mér finnst þetta svo skrítið hvers vegna allar góðar tillögur sem koma frá okkur þurfum að fá þessi örlög. Það hefur nefnt valda það þurfa að sýna það að þið hafið valdið og það þurfa einhvern veginn að halda okkur niðri og það er að fella allar tillögur og breyta öllum tillögum sem koma frá okkur. Og það er bara mín upplifun og það er alveg sama hvað þið segir, það er bara mín upplifun að svo sé. Og ég er ekkert að tala um það af einhverju yfirlæti að þið sé. Þetta er bara vandamál, viðvarandi, ég sé þetta mörgur ráðum, ég veit að þið getið tekið undir flestar góða tillögur sem koma frá okkur en einhverju hluta vegna ger ég það ekki. Ég er svo sem skrifað þetta annars staðar í fjölmiðlum og kalla þetta skrýpaleik, það má alveg nota það orð, það má líka nota orðið mann ekki hvað var nota valda þetta þurfa að sína vald ykkar að geta því hafið vald þess að fella allar okkar tillögur. Mér finnst bara engin ástæða til þess að þið séu að nota það og ég skil ekki af hverju þetta þarf alltaf að fara í þennan farveg. Ég ætlaði ekkert að koma inn í þessa umræðu, mér fannst hún bara svo sjálfsögð og svo eðlileg og ef það er einhverju smá hnökrar á því að
koma svona tillögu í framkvæmd þegar á reynir, að þá það bara ekkert nýmæli fyrir okkur. Hlutirnir gerast ekkert alltaf nákvæmlega eins og upp lagt með. Þannig að, og við sýnum því skilning við þessar aðstæður. Og þess vegna segi ég, þess vegna í ósköpunum þurftum að fara í þessa vegferð. Nú málið sjálft, áhyggjur af geðheilbrigði borgarbúa og starfsmanna borgarinnar, sem allir eru sammála um. Nú það orðið eitthvað aukaatriði og aðalatriði einhvers konar tillögutæknilegar hindranir. Og ég ætla bara enn og aftur, ég bara skil ekki af hverju þetta þarf alltaf að vera svona. Einn góðan veðurdag á þetta þurfa að breytast, en sá góði veðurdagur ekki komið núna. Ég ætla hins vegar að alveg sama hvað verður hérna í enda dags, þegar þessar umræði lýkur, þá ætla ég að styðja það að við sem borgarstjórn og við sem borgaryfirvöld gerum allt sem í okkar valdi stendur til þess að standa vörð geðheilbrigði borgarbúa og starfsmanna borgarinnar. Þannig að ég ætla að koma til með að greiða atkvæði í þá átt að það sé mest og best tryggt að svo verði. En gott í bili. Ég var að vona að þessi fundur ekki svona langur. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu og næstur óskar eftir að taka til máls Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja því að þakka fyrir tillöguna og ágæta umræðu hér í dag. Ég vil nú segja strax, ég held að það sé miklu skemmra á milli okkar heldur en kannski umræðan gefið til kynna. Og það alveg hárrétt að það engin spurning um að þetta mál sem að við þurfum að taka til umræðu. Við þurfum að skoða hvaða áhrif COVID að hafa á andlega líðan bæði borgarbúa almennt og kannski sérstaklega viðkvæmra hópa. Og sem betur fer eru margir sem líta á það sem sitt hlutverk í borgarkerfinu að gera nákvæmlega þetta. En þeir eru ekkit endilega staðsettir á einu sviði, þannig að mér finnst að vera góð hugsun að veita velferðarráði og velferðarsviði svona umsjónar hlutverki í þessu verkefni, en það sé mjög mikilvægt að ávarpa það að fólk á öðrum sviðum, starfsfólk, fagfólk sem að til dæmis hefur helgað sér því að koma auga á börn og ungmenni í viðkvæmri stöðu, ég nefni sérstaklega frístundina á skóla- og frístundasviði og reyndar mikil þekking á íþrótta- og tómstundasviði líka í þeim efnum. Mjög mikilvægt að nýta þá miklu reynslu og þekkingu til þess að kortleggja til hvaða aðgerða brýnast að grípa núna til að bregðast við því andlega álagi, þeirri vanlíðan, þeim til dæmis þunglyndis tilhneigingum sem að óhjákvæmilega koma upp við aðstæður eins og þessar. Ég tek undir það sem að fram hefur komið varðandi tímalína, hún alveg óraunhæf. Við erum komin inn í nóvember, sviðin, sérstaklega velferðarsvið, skóla- og frístundasvið og fleiri svið eru undirlögð í viðbrögðum við COVID-faraldrinum. Menn hafa verið hér nótt og dag að bregðast við hertum sóttvarnaaðgerðum og það mun vera verkefni næstu vikur. En það mjög mikilvægt að búa til þennan farveg, þennan vettvang þar sem menn geta tala saman þvert á svið, ávarpa það hvað það sem við getum gert til þess að mæta betur þessum andlegu erfiðleikum sem að við vitum alveg að borgarbúar að glíma við og hrinda þeim aðgerðum í framkvæmd sem okkar besta fagfólk hefur trú á því að dugi til að bæta stöðuna. Þannig ég mun styðja þá og ég held að við höfum alveg hér í stuttu fundarhlé að geta náð saman lendingu, texta sem að við getum öll staðið á bakvið. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Ragnar Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, takk fyrir góðar umræður þetta. Við höfum náð borgarfulltrúar Pírata, Samfylkingar, Sjálfstæðisflokks, Viðreisnar og Vinstri grænna að lenda sameiginlegri breytingartillögu á upphaflegu tillögunni og hún hljóðar svo: Borgarstjórn samþykkir að fela velferðarráði að skoða leiðir til að ná betur utan stöðu geðheilbrigðismála í Reykjavík vegna kórónuveirunar. Vinnan verði unnin í samstarfi embætti landlæknis með hliðsjón af nýjum talnabrunni embættisins og borgarvakt í velferðar- og atvinnumálum sem sett var af stað vegna afleiðinga COVID-19 faraldursins síðastliðið vor. Velferðarráð mun í samstarfi með fulltrúum velferðarsviðs, skóla- og frístundasviðs og íþrótta- og tómstundasviðs
vinna að því að ná utan um stöðuna. Í kjölfari verður unnin aðgerðaáætlun sem fylgt verður eftir. Og við föllum þá frá fyrri breytingatillögu okkar á tillögunni og setjum þá fram þessa sameiginlega breytingatillögu og ég ætla líka að lesa upp bókun. Borgarfulltrúar Samfylkingar, Viðreisnar og Pírata skora á ríkisstjórn Íslands að taka geðheilbrigðismál föstum tökum í COVID-19 faraldrinum og fjármagna niðurgreiðslu sálfræðiþjónustu í gegnum Sjúkratryggingar Íslands eins og samþykkt var af fulltrúum allra flokka á Alþingi á vormánuðum 2020. Geðheilbrigðismál falla eins og önnur heilbrigðismál undir verksvið ríkisins og er nauðsynlegt nú sem fyrr að þau séu viðurkennd sem slík og þeim sé sinnt af þar til gerðum stjórnvöldum. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu og þá er óskað eftir að taka til máls Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir þær umræður sem hafa verið hérna geðheilbrigðismál og með við hitann í þeim þá held ég að það sé bara virkilega brýnt að við setjum þessi mál oft á dagskrá og ræðum þau mun oftar en við gerum. Því að þau eru mikilvæg og eitt af því mikilvægasta sem við tölum um. Og mér finnst ánægjulegt að við höfum náð sameiginlegri lendingu í þessu máli og við föllum þá frá tillögum og breytingatillögum en erum með þessa sameiginlegu breytingatillögu. Og áskilum okkur rétt á bókun sem er lesin upp þetta síðar á fundinum. Takk. Takk fyrir það. Eru fleiri borgarfulltrúar sem hafa óskað eftir að taka til máls? Svo virðist ekki vera og þá hafa allir borgarfulltrúar fengið breytingatillöguna að senda. Nei, þá leggur forseti til að það verði gert á meðan hefur spurningu, forseti stakka stutt fundarhlé, 5 mínútur. Ha.
ekki að bíða bara. Fundi framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur og þá hefur borist breytingartillaga við aðaltillögu frá borgarfulltrúa setja sig á mute, frá borgarfulltrúum meirihlutans og borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins sem svohljóðandi: borgarstjórn samþykkir að fela velferðarráði að skoða leiðir til að ná utan stöðu geðheilbrigðismála í Reykjavík vegna kórónuveirunnar. Vinnan verði unnin í samstarfi við embætti læknaðis með hliðsjón af nýjum talnabrunni embættisins og borgaravakt í velferðar- og atvinnumálum sem sett var af stað vegna afleiðinga COVID-19 faraldursins síðastliðið vor. Velferðarráð mun í samstarfi með fulltrúum velferðarsviðs, skóla- og frístundasviðs og íþrótta- og tómstundasviðs finna leiðir til að ná utan stöðuna. Í kjölfarið verði unnin aðgerðaáætlun sem fylgt verði eftir. Og hyggst forseti þá taka nafnakall þessa breytingartillögu og eru borgarfulltrúar beðnir að fylgjast vel með. Björn Gíslason. Já. Dagur B. Eggertsson. Samþykki. Dagur B. Eggertsson samþykkir. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Já. Egill Þór Jónsson. Já, samþykki. Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Já. Já. Aron Leví Beck, borgarfulltrúi. Já, ég samþykki. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Samþykki. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Samþykki. Katrín Atladóttir, borgarfulltrúi. Samþykki. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já. Ellen Sæklín Kalmán, borgarfulltrúi. Samþykki. Líf Magnúðardóttir, borgarfulltrúi. Já. Ragnar Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Samþykki. Sanna Magdalena Mörsdóttir, borgarfulltrúi. Já. Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Já. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Já. Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Já. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Samþykk. Þórdís Lóa Þórsdóttir, borgarfulltrúi. Samþykk. Örn Þórðarsson, borgarfulltrúi. Já, samþykki. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ég samþykki. Borgarfulltrúi samþykkir. Pavel Bartósek segir já. Forseti tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Forseti lítur svo á að hann bjóði upp á að tillagan í heild sinni sé samþykkt ef enginn hreyfir andmælum í ljósi þess að fullt samstaða hefur náðst breytingartillöguna. Eru athugasemdir við það? Tillagan skoðast á samþykkt. Haldið áfram dagskrá og það hefur óskað eftir að taka til máls dagskrá fundar Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Já, þakka fyrir. Nú langt við og... Borgarfulltrúi, geti borgarfulltrúi byrjað að nýju, það heyrist illa í honum. Og eru aðrir borgarfulltrúar beðnir að setja sig á mute? Já, það eitthvað bilir í heyriði núna. Já. Já. Ok, forseti, virðulega borgarstjórn og tilheyrendur. Það langt liðið á daginn núna, það fjölmörg mál ennþá eftir að dagskrá. Það nú bara kosið í Bandaríkjunum til forseta 4 ára fresti, þannig að það kosningur akkúrat í kvöld. Og það hefur náð samkomulag það og vil ég þakka forseta fyrir gott samstarf í því að ég hef ákveðið að fresta umræðu álit upplýsinganefndar sveitarstjórnarráðuneytisins til næsta fundar.
til þess að megi stytta dagskrá hér í dag. Takk fyrir það. Umræðu álit upplýsingarnefndar sveitarfélaga vegna reikningsskila samstöðu Reykjavíkurborgar félagsbústaða að beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins þá frestað til næsta fundar. Tekið fyrir 15 mál á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands samveru og sköpunartorg. Til máls tekur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, hér lagt til að borgin skapi rými innanhús sem opinn samverustæður fyrir borgarbúa sem vilja koma saman og ræða sín á milli þeim að kostnaðarlausu. Þó að aðstæður til samveru hentu ekki nú á þessu augnabliki vegna kórónuveirunnar, þá mikilvægt að geta boðið upp á sköpunar- og samverutorg leið og aðstæður leyfa. Rými verði hugsað fyrir stóra hópa jafnt sem minni og verði hannað þannig að hægt sé að taka mið af þeim nálega takmörkunum sem gildi hverju sinni vegna kórónuveirunnar. Þeim sem koma í rýmið gefst færi á að snæða sinn eigin mat og lagt til að boðið verði upp á kaffi og vatnsaðstöðu og salernisaðstöðu. Vettvangurum verði opinn almenningi en lagt til þess að rýmið mæti sérstaklega þörfum þeirra sem án atvinnu og hafa áhuga á því að setja fram hugmyndir til atvinnusköpunar með öðrum eða vilja einfaldlega vera í samskiptum við fólk í svipaðri stöðu. Rýmið verði hugsað sem vettvangur fyrir samveru, hugmyndavinnu og staði fyrir þau sem vilja koma hugmyndum í framkvæmd. Mikilvægt að þau sem vilja vinna að nýjum hugmyndum fái aðstöðu til slíks með nægu rými, fundarherbergjum og aðstöðu til símhringinga, svo dæmi sé nefnt. Á bókasöfnum borgarinnar geta hópar komið saman þegar að bókasöfnin voru væntanlega opin, en slíkt orðið erfiðara eftir því sem hóparnir stækka. Félagsmiðstöðvar og samfélagshús víðs vegar borgina og stýrihópur stefnumótun í þróun félagsmiðstöðva fyrir fullorðið fólk hefur unnið að tillögum þróun félagsmiðstöðvanna. Lagt til að skoða verði hvort umrædd tillaga geti fallið að notkun samfélagshúsanna og ef að slíkt hentar ekki verði samveru og sköpunartorginu fundin annar staður. Menningar- og ferðamálasviði og velferðarsviði verði falið að útfæra efni tillögunnar með öðrum innan borgarinnar eftir því sem við á. Við vitum að orð til alls fyrst og það getur verið erfitt fyrir fólk sem á ekki pening að finna sér stað til að mæla sér mót á þegar hrinda á hugmyndum í framkvæmd og það getur verið kostnaðarsamt að hittast á kaffihúsum fyrir þau sem hafa ekkert aukalega á milli handana og þar að auki hefur kórónuveiran sett strik í reikninginn þar sem mörg rými innan borgarinnar hent ekki þegar passa þarf upp á nálega takmarkanir. Almannarými gegna mikilvæg hlutverki í samfélaginu. Þau veita fólki færi á því að koma saman, sjá hugmyndir sínar í samtal við aðra og taka virkan þátt í því sem á sér stað í nærumhverfinu. Íbúar aðlaga sig nú að breyttum veruleika vegna kórónuveirunar og funda rými sem áður gátu tekið á móti til dæmis 20 einstaklingum, taka nú á móti færri einstaklingum þar sem virða þarf nálega takmarkanir sem í gildi á hverjum tíma fyrir sig. Það má því segja að almannarýmin okkar sem innanhús geta ekki tekið á móti jafnmörgum og þau gátu áður tekið á móti. Og þetta breytist reglulega eftir því sem að nálega takmarkanir taka breytingum. Það því mikilvægt að almannarými taki mið af þessu í náinni framtíð. Fjarfundabúnaður hefur nýst mörgum á síðustu mánuðum til þess að eiga í samskiptum við annað fólk, en til þess þarf að hafa aðgang að tölvu eða snjallsíma og interneti og það á ekki við öll heimili. Í þeirri stöðu sem nú ríkir í samfélaginu mikilvægt að fólk sem án atvinnu eða fólk sem vill eiga í samskiptum við annað fólk fái rými til þess. Samveru og sköpunartorgið hugsað til að mæta því. Núna erum við til dæmis á þessum borgarstjórnarfundi og við erum að ná að halda fund en við höfum öll tölvu til þess að geta haft þennan fund en það ekki allir endilega í þeirri stöðu og það þarf að treysta á þessa tækni til þess að geta haft þessi samskipti. Nú árið 2009 þá kom Hafnarfjarðarbær í samvinnu við Vinnumálastofnun, verkalýðsfélög, skóla og Impru á fót atvinnu- og þróunarsetri sem bar heitið Deiglan. Þar var fólk hvatt til þess að mæta, spjalla og taka þátt og starfsemin var byggð upp í takt við þróun notendana en þar var meðal annars boðið upp á fyrirlestra og námskeið. Markmið Deiglunar var að styðja við þau sem leituðu nýrra tækifæra í atvinnu og námi og einnig að vera miðstöð þeirra sem vildu bæta stöðu sína, hvort sem fólk var án atvinnu eða ekki. Það hægt að líta til hugmyndadeiglunar við útfærslu samveru og sköpunartorgsins
Og í þessu samhengi vildi ég nefna fyrirhuguð stækkun Borgarbókasafnsins í Grófarhúsi og efling þjónustunnar til að mæta þörfum ólíkra hópa gæti að einhverju leyti þjóna þeim sem ofangreidd tillaga á að ná til, en það er talsverður tími að slíkt verða veruleika, þar sem stefnt að því að opna endurbætt safn árið 2023 og því er lagt til að borgin leita að hentugu rými fyrir Samveru og Sköpunartorgið sem gæti opnað sem fyrst. Og lagt til þess að framtíðarútfærsla Samveru og Sköpunartorgsins verði síðan mótuð út frá komu fólksins sem þangað leitar. Og ég vil bæta við í lokin, því við erum búin að vera að tala geðheilsu og áhrif þess sem að COVID hefur haft á fólk. Þá er spurning hvort að það gæti jafnvel verið fyrsta verkefni Samveru og Sköpunartorgsins og þeirra sem mæta þangað, ef þau væri til í að hringja í fólk sem er að bíða eftir þjónustu hjá borginni, að ef það gefi samþykki fyrir því og fólk sé tilbúið til þess að hringja í aðra, að ef við finnum leið til þess að koma upp fámennu en góðmennu svona fjár símaveri, hvort að það væri hægt í náinni framtíð. Til að heyri fólki og jafnvel þeim sem er í sóttkví og koma upp svona símaveri og tengjast fólki á þessum tíma, myndi einhvers konar svona samveru í gegnum þessa tækni sem að við höfum. Og þessi tillaga er svona lögð til með, hún hefur það markmið að við þurfum einhvers konar torg þar sem að fólk getur safnað saman, hvort sem að það er þá í gegnum þau samskipti sem við erum að nýta núna eða ekki. Og við vitum að staðan er þannig að það eru margir án atvinnu núna og rýmin er ekkert endilega til staðar og ég tel mikilvægt að við mætum fólki sem að vill hafa stað til þess að geta tala við annað fólk. Og að við þurfum dálítið að líka aðlaga rýmin miðað við stöðuna sem er upp í samfélaginu í dag. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að veita andsvar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, hér ágætis tillögu að ræða til þess að draga úr félagslegri einangrun og ekki veitir af á þessum tímum að finna leiðir til þess. En ég velti fyrir mér þegar þú talar það, borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir, að við þurfum dálítið stórt rými. Nú erum við með fjarlægðartakmarkanir þannig að það eru 2 metrar og 10 manns með ekki, fleiri en 10 manns með ekki koma saman. Hvort að það þurfi svo gríðarlega stórt húsnæði og hvort að þetta þurfi kannski að vera þeirri stærðargráðu og eins kostnaðarsamt eins og tillagan kannski lítur út fyrir að vera. Kannski væri hægt að leysa þetta bara auðveldlega með því að nýta rými í hverju hverfi fyrir sig, þannig að litlir hópar gætu komið og fylgt eftir ýtrustu sóttvörnum. Ég sé það einhvern veginn fyrir mér. Er það hugmyndin eða er þetta hugmynd sem að borgarfulltrúin hugsa sér til lengri framtíðar? Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið veita andsvar og svara þá andsvari Sanna Magdalena Mörtusdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, hugmyndin er hugsuð til lengri framtíðar og til að mæta því að það er í rauninni engin staður þar sem að stórir hópar geta komið saman þar sem það kostar ekki neitt. Fyrst upprunalega þegar þessi tillaga var sett fram þá var hún skrifuð dálítið svona inn í þann veruleika en svo náttúrulega kemur COVID og þá eru þessar svona nálega takmarkanir. Þannig að mér finnst alveg hægt að skoða þetta tvennt. Þetta þarf ekki endilega, eitt þarf ekki að útiloka annað, þannig að þegar við erum í þessari stöðu þá finnst mér alveg hægt að skoða það að setja upp svona rými og hvernig væri það hægt að byrja að taka það í notkun. Þú veist, hversu margir einstaklingar með að koma saman, ef það er bara einn sem á verið í rými og ef það er það sem er best til að tryggja öruggar sóttvarnir, viljum við þá kannski geta boðið einum einstaklingi að koma inn í eitt rými en veita þá aðgang kannski að tölvu svo að einn einstaklingur geta átt í samskiptum við kannski 10 í gegnum fjarfund. En þessi tillaga hún snýr að því að það sé einhver staður sem að Reykjavíkurborg sé með sem að geti í framtíðinni þegar það er orðið öruggt vegna sóttvarnasjónarmiða boðið stórum hópum sem að vilja koma saman og vinna einhverju markmiði að koma saman og ræða sín mál. Því eins og staðan er þá er erfitt að sjá hvar það væri í rauninni hægt ef allt væri starfandi eins og það hefur verið starfandi. Ég veit að það er vel tekið á móti hópum eins og inn á bókasöfnum og við erum alltaf með þessi svona samfélagshús og félagsmiðstöðvar en
svona framtíðar hugsunin að ef það kæmi stærri hópar þá væri rými fyrir þá til að geta svona talað saman og án þess að þurfa kannski að nota inniröddina og svona komið með sinn mat, sitt nesti og ekki að mig þurfa að fara á stað og greiða fyrir matinn, þannig að það sé ekki hindrun, svona stórt félagsrými. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir þetta svar, en mér langar aðeins að koma hérna inn á því að borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir nefndi hér áðan símavini og það að vera í sambandi við þá sem félagslega einangraðir. Sérðu þá fyrir þér að það sé einhver félagasamtök á borð við Rauða krossinn sem haldi utan slíkt verkefni eða að borgin muni gera það einhvers staðar á sínum vettvangi? Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið að veita ansvari öðru sinni, svara þá ansvari öðru sinni Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti borgarstjórn, í rauninni bara borginni verið falið að útferða með aðilum innan borgarinnar, en ég held að sé ekkert endilega eitthvað útilokað hver komið að þessu, þú veist, það hægt að læra margt á reynslu félagasamtaka, þetta í rauninni bara svona skoða hvað í boði, hvað myndi virka, við hverju hægt að tala við til að þetta geti orðið að veruleika. Ég held að þetta sé bara svona allt frekar opið varðandi hverju hægt að tala við, en að náttúrulega ábyrgðin verði alltaf hjá borginni varðandi svona að hún beri ábyrgð á utanumhaldi og kostnaði. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að svara ansvari öðru sinni. Næst hefur óskað eftir að taka máls Alexander Briem, borgarfulltrúi. Já, takk. Forseti, ágæta borgarstjórn og ágætur áheyrendur nær og fjær. Reyndar eru engir áheyrendur nær svona gáði kringum mig, en allavega með þetta stendur. Í borginni í dag starfandi 17 félagsmiðstöðvar fullorðinna, reyndar kannski ekki alveg eins starfandi og við myndum vilja óska út af COVID-ástandinu, en þær engu að síður til. Fólki hættir til að hugsa það sem félagsstarf eldri borgara og það alveg rétt að þær kannski voru það svolítið, en við höfum verið að endurhugsa það svolítið sem einmitt bara félagsstarf fullorðins fólks. Í rauninni aðgreina þá bara frá félagsmiðstöðvarstarfi ungmenna og félagsstarf fatlara á vegum hins hússins. En þangað hægt að fara yfir daginn og það hægt að fá að borða, það hægt að sækja námskeið og hópastarf, það hægt að fá kaffi og meðlæti, það hægt að fá auðvitað vatn úr salernisaðstæð og allt svoleiðis. Og það ekkert sem segir að þú verður að vera eldri borgari. Það ekkert sem segir að þú verður að vera þarna til þess að taka þátt í einhverju ákveðnu námskeiði sem er þar. Það má mæta þarna með vini sína til þess að grípa í spil á risk. Það má mæta þarna til þess að sitja á planastofnun nýs fyrirtækis. Það ýmislegt í boði og þetta ekki bara fyrir einhverja tiltekna hópa. Þetta eiga að vera samfélagslega rými sem að fólk getur nýtt þegar það vantar einhvern svona stað til þess að sitja og spjalla og leggja á ráðin. Þessa dagana í takt við sóttvarnaráðstafanir. En þessum stöðum samt vissulega ekki alveg ætlað að ganga jafn langt og rættir í tillögu Sósíalistaflokks Íslands akkúrat hér og nú. En þörfin á slíkri starfsemi hefur verið til umræðu og við erum að skoða endurskoðun á framleiðniþjónustu borgarinnar með opnun samfélagshúsa og þá þeir sem hefðu einmitt kannski svipað hlutverk og lagt upp með þessari tillögu. Það grófarhús í forgrunni. En svo vitum við líka að erlendis þá hefur þróunin í þjónustu bókasafna verið á þá leið að það lögð áhersla á nýsköpun og samsköpun og þau séu tilraunarými og það akkúrat eitthvað sem við erum að skoða með stofnun samfélagshúsa í kringum fótboltasvöllinn og þá sérstaklega grófarhúsins. Á velferðarsviði eru starfrækt ýmis úrræði ætluð til að virkja fólk og gera því auðveldara fyrir að komast aftur á vinnumarkað, í skóla eða með öðrum hætti, nýta krafta sína og möguleika til ítrasta. Þess vegna tel ég að þessi tillaga sem bara í rauninni bara mjög góð og ég get í sjálfu sér mjög lítið sett út á efnislega, ætti að vísa henni bara til velferðarráðs sem ég held að sé rétti staður til að taka málið fyrir og setja það í samhengi við þá starfsemi og úrræði sem í gangi á sviðinu. Og ég geri það því að tillögu minni að þessari ágætu tillögu sé vísað til velferðarráðs. Takk fyrir.
Þá hefur borgarfulltrúi Alexandra Blím lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs. Já, fyrirgefðu, borgarforstjóri tók ekki eftir því að borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir beðið að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúins. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar til að spyrja borgarfulltrúan Alexandru Blím að því hvort hún átti sig ekki á því að félagsmiðstöðvar eldri borgara sem að vissulega hún bendir réttilega á að séu til staðar fyrir alla aldurshópa, ekki bara eldri borgara, það gætir þess misskilnings, en hvort að hún átti sig ekki á því að núna í þessu COVID ástandi þá held ég að það séu lokar og sömuleiðis mötuneyti fyrir eldri borgara ef ég hef skilið það rétt, en hún leiðréttir mig þá ef ég hef rangt fyrir mér í því, en ég veit ekki betur. Þannig að þær myndu gagnast lítið núna fyrir sköpunartorg og spurningin er þessi, hvernig borgarfulltrúinn gæti þá séð fyrir sér að við getum komið til móts við þessa tillögu núna í koronaveiru faraldrinum að geta tekið á móti litlum hópum en þó með ýtrustu sóttvörnum. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið að veita andsvar og svara þá andsvari Alexandra Blím borgarfulltrúi. Já, bara vil þakka forseti og ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka borgarfulltrúanum Mörtu Guðjónsdóttur fyrir þetta ágæta punkt og ég er í rauninni bara alveg sammála því og vissulega veit ég að starfsemin liggur niðri núna, en það gerði kannski ekki ráð fyrir því að það myndi koma til framkvæmda akkurat á meðan við erum á þessum mesta lokunarfasa, en það talað að það sé, einhvers staðar á bilinu, 2 vikur til 4 vikur til áramóta, eitthvað svoleiðis, en einhvers konar ný starfsemi myndi alltaf þurfa að fara í undirbúning hvort við en ég var ekki að gera ráð fyrir því að það væri verið að tala um þetta á allra næstu dögum, en ég held að það sé alveg hægt að samræma þetta svona léttari sóttvarnaraðgerðum eins og voru í gangi í sumar til dæmis, þó að það sé alveg rétt að það gangi ekki upp núna. Og ég held að það sé bara ekki grundvöllur fyrir því að standa fyrir slíkum hittingum borgarbúa akkurat á þessum tíma meðan að það eru þessar hörðu sóttvarnaraðgerðir í gangi og ég bara, það einhvern veginn hvarfla ekki almennilega að mér að við verðum að ræða það sko. En auðvitað þurfum við kannski að endurskoða hug okkar ef að þetta harða ástand dregst á langinn, ef að það verður fram yfir áramótið eitthvað, þá auðvitað þurfum við bara að fara að skoða hvað við getum gert rátt fyrir það. En ég var svona að gera ráð fyrir því að við værum öll sammála um það að það hlýtur að vera best að bíða þar til að þessar svona mestu lokanir væru hjá. Er það ekki? Borgarfulltrúi Alexandra Blím hefur lokið að svara andsvari og þá hefur óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson borgarfulltrúi og forseti gera matarhlé á fundi eftir að þessum dagskrárlið lýkur. En næstur á mælskrá Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, frábært, bara gott að heyra annan tón í umræðinu núna og mér líst bara ágætlega á þetta hefur verið að tala þarna inn í vandamáli eða aðstæður sem að margir búa við að hafa ekki aðgang að rými af þessu tagi sem að tillagan lítur að. Þannig að mér finnst bara einboðið að við samþykkjum þetta öll í góða anda sem ég var nú að kalla eftir inn í umræðu undir síðasta lið. Ég ætla að styðja þessa tillögu og ég styð það að þetta sé útfært af sérfræðingum inn á velferðarsvið. Ég veit að það tekið vel á móti svona málum og þau leyst farsælega, þannig að ég kem til með að styðja það. En mér langar aðeins að benda á að það eru nú fleiri mál sem liggja undir í atkvæðagreiðslu heldur en þessi tillaga og þá er kannski skemmst að nefna atkvæðagreiðsla sem er í gangi núna vestur í Bandaríkjunum sem margir hafa áhuga á að fylgjast með. Þannig að ég ætla ekki að hefja þessa atkvæðagreiðslu og læta duga að segja og lýsa því yfir að ég kem til með að styðja þessa tillögu og í þeim góða anda sem hér ríkir núna. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Þórdís Lóa Þórðarsdóttir borgarfulltrúi.
Forseti, góða borgarstjórn. Þetta nú kannski smáatriði en mér samt mikilvægt að því við erum nú opnað funda að það sé samt komið rétt fram. Allar félagsmiðstöðvar Reykjavíkurborgar fyrir fullorðna eru opnar. Það eru ekki lokaðar núna í COVID og velferðar fólki okkar vildi sérstaklega leggja áherslu á að halda þeim opnum. Einmitt út af þessari félagslegu einangrun, hins vegar út af samkomubanni að þá er ekki formlegt starf í gangi. Hópastarf eða neitt slíkt og allir heimsendur matinn. Mér finnst það mikilvægt að þetta komist til skila. Ég styð það að senda þetta til velferðarráðs því að þessar Reykjavíkurborg á alveg gríðarlega mikið af húsnæði fyrir einasta hverfi. Það var vel hugað að því þegar þessi uppbygging fór fram á 9. áratugnum. Þannig að við eigum bæði stórt og smátt út öll hverfi. Það verður hægt að halda stóra sem litla viðburði, þannig að ég held að falli vel að því að þetta komist inn í framtíðar hugmyndir sem nú þegar verið að rykka upp á velferðarráði, þannig að ég styð það. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur þá lokið máli sínu og ekki hafa fleiri óskað eftir að hefur borgarfulltrúi Alexander Briem óskað eftir andsvari. Já, ég vildi bara segja að þetta auðvitað fullkomlega rétt hjá Þórdísi Lóu borgarfulltrúa. Ég bara verða að viðurkenna að þegar þetta kom fram á fundum, þegar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir talaði þetta, þá allt í einu kom fát á mig að því að ég gæti að vera að rugla þessu saman við félagsmiðstöðvarstarf hjá unglingum og allt í einu var ég ekki viss og það var bara, já, en þetta er auðvitað rétt hjá henni. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, afsakið, ég ætlaði nú forseti að bara fá að koma með þá tillögu að fara ekki matar hér. Ég er næst á dagskrá Flokkur fólksins og það verður bara stutt og það er svo stutt eftir að fundinum að mér langar að leggja það til að við myndum bara klára fundinum og við erum svolítið búin vel fyrir 7. Já, takk fyrir þessa ábendingu. Við skulum Ég tek undir orð Kolbrúnar Baldursdóttur. Já, hins vegar er hér starfsfólk í húsi sem hefur ekki haft tíma til þess að standa upp og næra sig á þeim tíma sem við höfum verið. En við höldum þá áfram með að afgreiða þennan lið. Það hefur borist málsmeðferðartillaga að vísa málinu til velferðarráðs og hyggst forseti nú taka þá tillögu til afgreiðslu. Verður nú framkvæmt nafnakall og ég held að forseti biðja borgarfulltrúa að fylgjast vel með. Þannig að þetta er samt greitt atkvæði þá málsmeðferð að vísa tillögunni til velferðarráðs. Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Á samþykki. Davíð B. Eggertsson. Samþykki. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Samþykki. Egill Þór Jónsson. Samþykki. Eyþór Laxdal Arnalds. Samþykkt. Aron Leví Beck. Já, samþykki. Hildur Björnsdóttir. Samþykki. Hjálmar Sveinsson. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, samþykki. Katrín Atladóttir. Ég samþykki. Kolbrún Baldursdóttir. Samþykki. Ella Jacqueline Kalmón, borgarfulltrúi. Samþykki. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Já. Ragnar Sigurdóttir, borgarfulltrúi. Samþykki. Sabine Leskop. Samþykki. Sanna Magdalena Mörtdóttir. Já, samþykki. Alexander Briem. Jú, ætli ég verði ekki að samþykki eigin málsmeðferðartillögu. Borgarfulltrúi segir já. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Samþykkt. Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Samþykkt. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Samþykki. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Samþykki. Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Samþykki þetta eins og öll góð mál. Var borgarfulltrúin að segja já? Samþykki þetta já eins og öll góð málefni. Já. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Ég samþykki. Og Pavel Bartósson samþykkir. Eru bókanir tillögur þá vísa til velferðarráðs? Eru bókanir tilbúnar undir þessum lið?
Ég var með bókun undir liðnum á undan en hún lest þá bara í lokin. Já. Við vorum með bókun. Gjörðu svo vel, Alexander Bím, borgarfulltrúi. Sjá. Mikilvægt er að grípa til sértækra aðgerða sem hjálpa þeim hópum sem lenda í atvinnuleysi vegna COVID-faraldursins sem geti hindrað að þeir einstaklingar festist utan vinnumarkaðar til langs tíma. Sú vinna sem fer fram á velferðarsviði í samstarfi við önnur svið borgarinnar og aðrar opinberar stofnanir. Á velferðarsviði eru einnig starfræktar 17 félagsmiðstöðvar víðs vegar borgina og því viðeigandi að þessari tillögu sé vísað til velferðarráðs þar sem hún verði tekin til nánari skoðunar og rædd í samhengi við aðgerðir borgarinnar á þessu sviði. Takk fyrir það. Eru fleiri borgarfulltrúar tilbúin með bókanir undir þessum lið? Ef svo er ekki þá hyggst forseti taka örstutt hlé til þess að þeir sem eru hér í húsið geti staðið upp. Við reiknum með að það sé þá 10 mínútur. Tíkulkan korter yfir 6 og höldum svo áfram.
Þá fundi borgarstjórnar framhaldið eftir matarhlé og tekin fyrir 6. mál á dagskrá fundarins til að borgarfulltrúar Flokks fólksins hækkun á úthlutaðri fjárhæð fyrir íslenskukennslu barna af erlendum uppruna. Til máls tekur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Borgarfulltrúin ekki? Nú, ok. Þá fundi borgarstjórnar framhaldið eftir matarhlé og tekin fyrir tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins hækkun á úthlutaðri fjárhæð fyrir íslenskukennslu barna af erlendum uppruna. Til máls tekur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, ágæta borgarstjórn, forseti. Vona að þið hafið öll fengið gott að borða. Ég ætla að flytja þessa tillögu hérna hækkun á úthlutun fjárhæðar fyrir íslenskukennslu barna af erlendum uppruna. Fulltrúi Flokks fólksins leggur til að úthluta verða lágmarki 130.000 krónur fyrir hvert barn sem fær rauða niðurstöðu á millimála málkönnunarprófi eins og skóla- og frístundasvið, hefur lagt til. Í skýrslu innri endurskoðunar 2019 úthlutun fjárhagsramma og rekstur kemur fram að börn af erlendu bergi brotin fá ekki næga aðstoð í íslensku vegna fjárskorts skóla. Á vorin 2018 voru töluð 63 tungumál í grunnskóla Reykjavíkurborgar. Fjármagni sérstaklega úthlutað til skólana vegna kennslu barna sem hafa annað móðurmál en íslensku. Millimála málkönnunarprófinu ætlað að greina þörf fyrir stuðning við nám í íslensku. Niðurstöður eru flokkar í 3 flokka, grænan, gulan og rauðan og metið að þau börn sem fá gula eða rauða niðurstöðu úr prófinu þurfi aðstoð. Á árinu 2018-19 var úthlutað 107.600 krónum á hvern nemanda sem fékk rauða niðurstöðu og 36.000 krónur á nemanda sem fékk gula. Í fjárhagsáætlun 2019 var aukning 10.544 krónur hækkun á hvert barn, sem miðað við þann fjölda nemenda sem þreytti slík próf á árinu 2018, óháð niðurstöðu prófa. Ljóst að úthlutun í þennan málaflokk vel innan við 130.000 krónur fyrir hvern nemanda sem á rauðu. Ég ætla að fara stuttlega yfir greinargerðina í niðurstöðum millimála málkönnunarprófinu og úthlutun fjármagns á vor og haustið 2018 sem birti við skýrslu innri endurskoðunar 2019 má sjá fjölda barna sem tóku prófið og hvernig skipting þeirra var milli flokka. Alls tóku prófið 2.294 nemendur. Rauða niðurstöðu fengu 1.997, gula niðurstöðu fengu 327 og græna fengu 170. Þess má geta að 45% af börnunum sem fengu rauða niðurstöðu eru fædd á Íslandi af erlendum foreldrum, þannig að börnin hafa alist upp hér á landi en eru þrátt fyrir það svona illa stödd með íslenska tungu. Börn af erlendu bergi brotin eru oft erfitt uppdráttar á Íslandi. Þau kunna íslenskuna ekki nógu vel og þurfa meiri aðstoð við námið heldur en íslenski bekkjarfélagar þeirra en fá jafnvel ekki næga aðstoð vegna fjárskorts skólans. Börnin sem hér ræðir eru bæði börn kvótaflóttamanna og hælisleitenda. Þetta eru börn sem hafa oftast upplifað erfiða hluti í heimalandinu og leggja sín í erfitt ferðalag til framandi lands. Það að mörgu leyti haldið vel utan þessi börn fyrsta árið. Þau fá þjónustu sálfræðinga og heilbrigðisstarfsmanna sem kostuð af ríkissjóði. Umsækjendur alþjóðlega vernd fá stuðning greiddan af ríkinu þann tíma þar til mál þeirra hafa verið afgreidd en kvótaflóttamenn hafa fengið greiddan stuðning fyrsta árið eftir komu. Eftir það falla þau í sama flokk og önnur börn af erlendu bergi brotin í skólunum. Úthlutað fjármagn úr potti vegna nemenda af erlendum uppruna.
Ef litið er tilbaka til ársins 2017 til 2018 var 190,7 milljónir króna úthlutað til þessa verkefnis og því skipt milli skólana. Nemendur á rauðu fengu það árið úthlutað 98.600 krónum og nemendur á gulu 32.650 krónum á hvern nemanda. En árið 2018-19 var úthlutun hækkuð lítillega, eða í 107.600 fyrir nemanda á rauðu og 36.000 fyrir hvern nemanda á gulu eins og ofan greinir. Ljóst er að sú hækkun sem samþykkt var í fjárhagsáætlun 2019 til þessa verkefnis nær ekki þeirri upphæð sem skóla- og frístundasvið leggur til sem 130.000 krónur fyrir hvert barn sem fær rauða niðurstöðu. Börnin með gula niðurstöðu myndu samkvæmt tillögu skóla- og frístundasviðs fá hlutfall af þeirri fjárhæð og myndi þessi útfærsla koma í stað þeirra rúmu 190 milljónir króna sem skipt er á milli skóla. Það eru allir sammála að gera það betur í móttöku barna af erlendum uppruna og í leik- og grunnskólastarfi. Borgaryfirvöld eru ekki að standa sig nægilega vel gagnvart börnum sem eiga foreldra af erlendum uppruna. Það er ekki nóg að taka við fólki, bjóða því að dvelja til langfram á Íslandi en sinna því síðan ekki sem skyldi. Það hlýtur að vera markmiðið að þau standi ekki hallari fæti en önnur börn þegar kemur að námi eða öðru sem þau kunna að vilja taka sér fyrir hendur. Til að draumar þeirra geti ræst eins og annarra barna á Íslandi þarf margt að koma til, svo sem faglegur stuðningur við starfsfólk og viðeigandi fjárveitingar. Það liggur fyrir að til að læra mál þarf að heyra það sem oftast og mest. Fulltrúi flokksfólksins hefur lagt til í borgarstjórn og fundnar verði fjölbreyttar leiðir til að tryggja að börn sem af erlendu bergbrotin heyri íslenskt mál sem oftast til að auka líkur þeirra á að tileinka sér íslenskt mál sem fyrst. Þátttaka þeirra í umhverfi, svo sem íþrótta- og tómstundastarfi, þar sem töluð íslenska, skiptir í því sambandi sköpum. Já, ég bara kannski búin að segja allt sem segja þarf. Ég trú ekki öðru en að við viljum standa saman að þessu markmiði. Fjárskortur skóla er vandamál. Við sáum það glöggt í skýrslu innri endurskoðanda frá því fyrra og þarna kom skýr beiðni frá sviðinu að hækka þessa fjárhæð á hvert barn sem var á rauðu, sem í rauninni með ólíkindum hvað mörg börn komu illa út, börn sem eru fædd hér á landi. En þau eiga foreldra sem tala annað tungumál og við þurfum sem samfélag að koma mikið sterkar þarna inn, að koma út í lífið með kannski, bara ekki fullan skilning á þessu tungumáli sem er notað hér á landi, að það gerir það verkum að þessi börn standa ekki jafnfætis og það getur verið mjög erfitt að ná sér á strik eða ná þeim grunni sem að kannski hefði átt að vera komin þegar þau eru á barnsaldri, þegar fólk er orðið fullorðið. Þannig að ég núna býð bara spennt eftir að heyra hvaða örlög þessi tillaga, hvaða örlög bíða. En já, bara gef orðið til ykkar. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næstur til máls borgarfulltrúi Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka fyrir tillöguna og get sagt það að hún býsna kunnugleg en það byggir hún eins og frummælandi kom inn á efnislega beint á tillögu frá skóla- og frístundasviði sem var lögð fram fyrir nokkrum misserum í aðdraganda fjárhagsáætlunargerðar. Hún snýst auðvitað fjárveitingar og ég held að við séum flest eða jafnvel öll sammála að það þarf að leggja enn meiri áherslu á íslenskukennslu barna sem eru með annað móðurmál en íslensku. En enda megum við ekki einblína á fjármagnið, við þurfum auðvitað líka að tryggja það að það verði nýtt með þeim hætti að börnin fái örugglega meiri og betri kennslu fagfólks. Svo við náum að tryggja þeim fullnægjandi grunn til þess að þau fái fullnægjandi menntun og geti staðið jafnfætis jafnöldrum sínum í skólanum. Það hefur fjölgað hratt í hópi barna með annað móðurmál en íslensku sem að
Við sjáum bara með því að bera saman tölur, en lengi vel skilaði það sér ekki í sambærilegri hækkun fjárveitinga. Til að taka dæmi árið 1997 voru það 220 börn sem fengu kennslu í íslensku sem öðru tungumáli og á árunum 2004 til 2014 þá var þessi fjöldi rokkandi á bilinu 200 til 450 börn. Á sama tíma fjölgaði hins vegar verulega í skólakerfinu börnum með annað móðurmál íslensku en það sem að fjárveitingarnar hækkuðu ekki samhliða voru allt of fá börn að fá viðeigandi kennslu í íslensku. Og þetta breyttist upp úr 2014 þegar við setjum þennan málaflokk í sérstakan forgang og sérstaklega 2015, en þá fimmfaldaðist á einu ári fjöldi þeirra barna sem fékk kennslu í íslensku sem öðru tungumáli og voru 298 í 1571 barn. Síðan hefur enn fjölgað í þessum hópi og núna eru tæplega 2700 fjöltengd börn í grunnskólum Reykjavíkurborgar og þar af 2500 sem þurfa á viðbótarkennslu að halda í íslensku með við niðurstöður í umræddu málkönnunarprófi milli mála. Og það sem gerði okkur kleift að fjölga svo mjög í hópi þeirra barna sem að hlutu íslensku kennslu 2 eins og það jafnan kallað auðvitað að fjárveitingar til þessara mála hækkuðu verulega, voru næstum tvöfaldaðar árið 2017 og sömuleiðis til fjölmenningarlegs leikskólastarfs. Ég vil nefna að Reykjavíkurborg stendur að mörgu leyti mjög framarlega í faglegri umræðu og stefnu þessi mál. Skóla- og frístundasvið hefur sett sér stefnu sem að kallast Heimurinn hér og fjölmenningar stefna borgarinnar unnið sömuleiðis markvista innleiðinga fyrirmyndarverkefnum eins og velkomin í hverfið þitt, ókeypis frístund og haldið út í samstarfi við til dæmis móðurmálssamtökin sem hafa boðið upp á vandaða móðurmálskennslu í fjölmörgum tungumálum undanfarin ár. Fræðsla og símenntun á þessu sviði með því mesta sem fyrirfinnst á Íslandi og þó víða væri leitað og sérþekking svo allra mesta. Starf brúarsmíða hjá Miðjumáls og læsis skarar fram úr og reyndar enn meiri þörf á slíkum stöðugildum til að geta þjónustað betur börn og foreldra. Stoðdeildin Birta var stofnuð haustið 2019 sem sér að taka við börnum í 3. til 10. bekk til þess að mæta þeirra námslegu og félagslegu þörfum, þar að segja þeim börnum sem eru umsækjendur alþjóðlega vernd. Og þeir sem best ekki að telja að þetta hafi skipt sköpum fyrir viðkomandi börn, foreldra þeirra og skólaumhverfið. Skóla- og frístundasvið hefur lagt til við ráðuneyti bæði menntamála og barna- og félagsmála sem fer fyrir málefnum innflytjenda að mikilvægt sé að hlúa betur að námslegum stuðningi við börn sem hljóta stöðu flóttamanna. Það brýnt að ríkið komi í það með okkur að fjármagna aukinn stuðning við þennan hóp sem að kemur inn í skólakerfi með mikla þörf fyrir stuðning af ýmsu tagi. Það eru ýmsar tölur nefndar í þessari tillögu og greinargerðinni en vantar kannski nýjustu tölurnar sem að ég vildi fara yfir og núna staðan svo að við erum með tæpa 280 milljónir í fjárhagsramma sviðsins til þess að fjármagna íslensku kennslu barna með annað móðurmál en íslensku. Það dugar til þess að fjármagna eða útluta 130.000 krónum fyrir barn sem er metið mestri þörf fyrir viðbótarkennslu sem kemur út á rauðu í umræddu prófi en það dugar hins vegar ekki þegar við bætum við þeim börnum sem koma út á gulu. Ég vil eins og borgarstjóri minntist á í fyrirspurnatíma hér fyrir dag líka árétta þetta að það fá öll sveitarfélög landsins sérstakt framlag í jöfnunarsjóði til þess að fjármagna þessa íslensku kennslu nema Reykjavíkurborg og við höfum auðvitað bent á það fráleita ójafnræði sem að þetta fyrirkomulag býður upp á og öll borgarinnar eru standa hjá og er boðið upp á þetta ójafnræði ólíkt öllum öðrum börnum í landinu. Því að það líka eftirtektarvert og rétt að minna á það að á sama tíma borgin fær engin framlög til að sinna þessum barnahópi eitt sveitarfélaga. Þá borgin hins vegar að niðurgreiða skóla- og frístundastarf meðal annars í nágranna sveitarfélögum okkar á höfuðborgarsvæðinu sem að hafa haft og hafa mikið umleggis í sínum rekstur og hafa sumhverju gefinni fullnýtt heimildir sína til að leggja á útsvar. Þetta er auðvitað fráleitt fyrirkomulag fyrir mína parta að segja það hreint út. En ég vil líka benda á það og svo fjárhæð sem að tillagan vísa til og byggir á að öllum líkindum úrelt. Við erum að safna upplýsingum núna nýjustu viðmið jöfnunarsjóðs og reyndar líka stöðuna hjá öðrum sveitarfélögum, sérstaklega þar sem að hátt hlutfall barna með annað móðurmál en íslensku og erum að vinna að tillögugerðum þessi mál sem væntanlega verður tilbúin seinna í þessu mánuði.
Ég líka áherslu á það að við þurfum að gera þrennt til að bæta stöðu þessara barna sem við erum að fjalla um. Í fyrsta lagi þetta að hækka framlögin til íslenskukennslu svo þau fái næga kennslu í íslensku í skólunum. Í öðru lagi að auka verulega íslenskukennslu barna strax eftir komuna til landsins og hafa þá kennslu í algjörum forgangi fyrstu mánuði þeirra í íslensku umhverfi. Í þriðja lagi að bjóða upp á sérstök íslensku námskeið á sumrin sem viðbótið á kennslu sem fer fram inn í skólanum á veturna. Það sem börn með annað móðurmál íslensku en reyndar líka sá hópur sem að telur íslensk börn sem hafa búið lengi erlendis geta bætt sína stöðu í íslensku og dregið úr þeim mun sem á kunnáttu þeirra og þekkingu gagnvart öðrum jafnöldrum þeirra sem hafa alist upp í íslensku málumhverfi. Og síðan mikilvægt að hafa í huga að það þarf að vinna sérstaklega með samfellu milli skólastigana þar sem að ríkuleg áhersla er lögð á að kenna orðaforða í leikskólanum strax gagnvart fjöltýndum börnum sem að fylgi þeim upp í gegnum allt skólakerfið með viðeigandi stuðningi. Og þetta á bæði við fjöltýnd börn sem eru fædd hér á landi og sem eru nýkomin til landsins. Það þarf líka að koma á sérstakum stuðningi við börn sem hljóta stöðu flóttamanna til að unnt sé að mæta námslegri og félagslegri stöðu þeirra og þau geti tekið sama þátt í almenna grunnskólastarfinu eins og þeirra jafnaldra. Þetta sannarlega stórt mál og mikilvægt og þetta líka eitt af þeim málum sem að við áorkum sérstaklega í samstarfsáttmála meirihlutans þar sem talað að styðja við börn með annað móðurmál en íslensku. Og ég ætla að gera það tillögunni hér í lokin að við vinnum með þessa góðu tillögu, vísum henni til skóla- og frístundaráðs til frekari úrvinnslu og tengingar við þá vinnu sem að þar stendur nú yfir við að móta nýjar aðgerðir í þágu barna með annað móðurmál en íslensku. Og ég ætla að nota tækifærið og lesa upp bókun frá okkur í meirihlutanum. Hún svona: Eitt mikilvægasta verkefni í menntamálum þjóðarinnar að búa betur að börnum með annað móðurmál íslensku. Þar aukin íslenskukennsla lykilatriði og forsenda þess að þessi börn hafi jöfn tækifæri á jafnaldra sína þegar kemur að menntun. Fjármagn til íslenskukennslu fyrir börn af erlendum uppruna í grunnskólum borgarinnar var tvöfalda fyrir nokkrum misserum en þörf á enn meiri og markvissari vinnu með þennan hóp með áherslu á kröftugan stuðning á fyrstu stigum skólagöngunnar. Tillagan ágætt innlegg í þá vinnu sem nú stendur yfir á skóla- og frístundasviði við að móta tillögur að leiðum til að efla kunnáttu barna með annað móðurmál en íslensku. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Já, kæra þakkir fyrir innlegg, borgarfulltrúi Skúli Helgason. Með því að segja samt sem áður að tillagan sé mögulega úrelt, þá hljómar það svona pínlítið eins og kannski hlutin sé bara pínlítið komið í lag. En ef hún úrelt, þá hún úrelt á þann hátt að þetta ennþá verra heldur en að stillt upp í þessari tillögu. Allt sem í tillögunni gögn og tölur frá því í fyrra og við erum bara að tala ekki eins og eitt ár. Það á vissulega eftir að gera fyrir 2020 annað millimála málkönnunarpróf. Ég held við vitum alveg öll hvernig það mun koma út. Þessi hlutir ekki að gera neitt annað en að versna og þetta fjármagn sem nú rétt sleppur til fyrir þá allra verst stöddu náttúrulega bara engan veginn nóg og nær svo sannarlega ekki utan þessa gulu og það stutt að bil á milli þessara gulu og þessara rauðu. Þannig að það þarf meira í það. Og meira sem þeir sem að vinna á gólfinu og vinna í þessu alla daga segja það og vita. Og nýjustu upplýsingar sannlega ekki til og þá erum við að tala núna bara upplýsingar frá 2020. Þannig að ég vil svona mælast til þess að hugtakið úrelt sé ekki notað í þessari orðræðu. Það svona meira, frekar svona lítillækkandi hugtak og gefur svona pínt í kynna að nú sé bara alltaf gott og þetta ekki lengur við. Þannig að ég vil allavega að það komi fram samhliða að við vitum öll að þetta ekki að snúa kannski beinlínis í hina áttina. Og þau börn sem voru rauð í fyrra hugsanlega enn á rauðu í dag og fleiri hafa bæst við. Þannig en takk fyrir að vilja vísa þessari tillögu. Ég held að
að við vitum það öll að bara þurfum að vinna áfram í þessu. Ég vil halda áfram núna þegar að kemur að fjárhagsáætlun að biðja meiri pening í. Ég minni borgarfulltrúan að hann er búið með tímasett. Borgarfulltrúi Skúli Helgason verði með mér í því. Þið viljum meiri pening fyrir þennan málaflokk og börnin. Að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Tillagan alls ekki úrelt, en ákveðna fjárhæðir sem að nefndar voru í tillögun og greinargerðinni eiga ekki lengur við. Það var það sem að ég sagði í minni ræðu og það alveg klárt ef menn hafa hlustað eftir því sem að ég var að segja hér að við höfum mikinn metnað til þess að gera enn betur og við þurfum að gera betur og að því unnið og þessi tillaga bara prýðilegasta innlegginn í þá vinnu. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að svara andsvari. Þá telst umræðum þennan lið lokið. Ég aftur að biðja andsvar. Hefur borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir óskað eftir að veita andsvar öðru sinni? Ég búin að leggja inn þá beiðni fyrir að minnsta kosti kannski 45 sekúndum. Borgarfulltrúin, þá gefur forseti borgarfulltrúanum orðið til að veita andsvar. Gjör svo vel. Já, takk fyrir forseti borgarstjórn. Já, tölurnar ekki við. Já, það vegna þess að það ekki nýjar tölur frá þessu ári sem eru komnar. En tölurnar eru tiltölulega nýjar og við erum ekki eins og að tala eitt ár. En auðvitað bíðum spennt eftir að sjá næstu tölur. Takk. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúin Skúli Helgason eftir að svara andsvari. Svo ekki. Þá telst umræðu þessa tillögu lokið. Og við tökum hana til meðferðar. Já, ekki mér. Hér hefur borist málsmeðferðartillaga að tillögunni verði vísað til skóla- og frístundaráðs til meðferðar og ég ber hana þá upp með nafnakalli. Björn Gíslason. Já, samþykki. Dagur B. Eggertsson. Samþykki. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Samþykki. Egill Þór Jónsson. Samþykki. Eyþór Laxdal Arnalds. Samþykkt. Aron Leví Beck. Já, samþykkt. Hildur Björnsdóttir. Samþykkt. Hjálmar Sveinsson. Hjálmar Sveinsson. Samþykkt. Katrín Atladóttir. Samþykkt. Kolbrún Baldursdóttir. Samþykkt. Ellen Jacqueline Kalmon. Samþykkt. Líf Magneuðdóttir. Já. Ragnar Sigurðardóttir. Samþykki. Sabine Leskop. Samþykki. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Samþykki. Alexandra Brím. Já. Skúli Helgason. Samþykkt. Valgerður Sigurðardóttir. Samþykkt. Vigdís Hauksdóttir. Já, ég samþykki. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Samþykkt. Örn Þórðarsson. Samþykkt. Marta Guðjónsdóttir. Samþykkt. Pavel Bartósek. Samþykki. Þá telst tillagan vera samþykkt og hér verða forsetaskipti þannig að við gerum svona örstutt andartakshlé.
Tekið fyrir 7. mál á dagskrá sem er kosning í innkaupa- og framkvæmdaráð. En þar er lagt til að Ólafur K. Guðmundsson taki sæti sem varamaður í innkaupa- og framkvæmdaráði í stað Egils Þórs Jónssonar. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Er það samþykkt? Tekið fyrir 8. dagskrármál sem kosning í endurskoðunarnefnd. Þar hefur forseta borist ósk að fara fram kosning þá tillögu og verður hún nú borin upp til atkvæða. Björn Gíslason. Það er ekki að lesa upp tillöguna. Borist hefur ósk að tillagan sé lesin upp. Lagt til að Einar S. Halldórsson taki sæti endurskoðunarnefnd í stað Diljár Mist Einarsdóttur. Jafnframt lagt til að Diljá taki sæti sem varamaður í nefndinni. Og verða nú greidd atkvæði þá tillögu. Björn Gíslason. Samþykkt. Dagur Bjarkesson. Ég greiði ekki atkvæði. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Sitt hjá. Egill Þór Jónsson. Samþykkt. Eyþór Laxdal Arnalds. Samþykkt. Aron Leifur Beck. Sitt hjá. Hildur Björnsdóttir. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Samþykkt. Hjálmar Sveinsson. Sitt hjá. Katrín Atladóttir. Samþykkt. Kolbrún Baldursdóttir. Samþykkt. Elín Saklín Kalmon. Ég sitt hjá. Líf Magnúðardóttir. Líf Magnúðardóttir, borgarfulltrúi. Borgarfulltrúi situr hjá. Ragnar Sigurðardóttir. Sitt hjá. Sabín Leskopf. Sitt hjá. Sanna Magdalena Mörtdóttir. Samþykkt. Alexandra Brím. Ég sitt hjá í þessu aðhverju. Skúli Helgason. Já, sitt hjá. Borgarfulltrúi situr hjá. Valgerður Sigurðardóttir. Samþykkt. Vigdís Hauksdóttir. Sjálfsögðu samþykki ég þessa tillögu. Þórdís Lóa Þórsdóttir. Samþykkt. Örn Þórðarsson. Samþykkt. Marta Guðjónsdóttir. Ég samþykki. Pavel Bartósek segir já. Tillagan satt um 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæðum. Þá er tekið fyrir 9. mál á dagskrá sem fundargerð borgarráðs frá 29. október. Þar undir þar sérstaklega samþykkja 12. lið sem er viðaukið við fjárhagsárið 2020 sem snýr að styrkjum til íþróttafélaga borgarfulltrúum til upplýsingar. Hyggjast einhver borgar vil taka til máls undir þessum lið? Svo virðist ekki vera og er þá hægt að ganga til þess að afgreiða tillöguna í 12. lið viðauka við fjárhagsáætlun frá 2020 í fundargerð borgarráðs frá 29. október. Björn Gíslason. Hjáseta. Dagur Bjarkesson. Já. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Já. Egill Þór Jónsson. Egill Þór Jónsson. Borgarfulltrúi situr hjá. Eyþór Laxdal Arnalds. Sitt hjá. Aron Leifur Beck. Aron Leifur Beck. Já. Borgarfulltrúi segir já. Hildur Björnsdóttir. Hjáseta.
Hjálmar Sveinsson. Já. Katrín Atladóttir. Já, Seta. Kolbrún Baldursdóttir. Segi já við þessu. Borgarfulltrúi segir já. Ellen Jacqueline Kalmon. Já. Líf Magnúðardóttir. Já. Borgarfulltrúi segir já. Ragnar Sigurðardóttir. Já. Sabína Leskopf. Segi já. Sanna Magdalena Mörtdóttir. Í samþykki. Alexandra Brím. Já. Skúli Helgason. Já. Valgerður Sigurðardóttir. Já, Seta. Vigdís Hauksdóttir. Já. Þórdís Lóa Þórðarsdóttir. Já. Örn Þórðarsson. Sitt já. Marta Guðjónsdóttir. Ég sitt hjá. Pavel Bartósek segir já. Þá eru einhver bókanir undir þessum lið. Svo virðist Já, ekki. það er bókanir undir þessum lið. Það er bókanir undir báðum liðum 9 og 10 og ég óska að taka til máls undir lið 10. Ég skil það sem svo að borgarfulltrúar óska eftir þessa bókun sína síðar. Þá er umræðið þennan lið lokið og við göngum til 10. máls á dagskrár. Þar undir er fundargerð forsætisnefndar frá 30. október. Þar undir þarf sérstaklega samþykkja annar lið, tillögu um framlengingu og heimildir notkunar af fjarfundarbúnaði og hyggst forseti örlítið skýra frá því innan skamms. En þar undir er einnig fundargerðir skipulags- og samgönguráðs frá 21. október, fundargerðir skóla- og frístundaráðs frá 27. október, fundargerð velferðarráðs frá 21. október, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 21. og 28. október. Nú forseti hefur sendt borgarfulltrúum orðsendingu og vill skýra frá því að auglýsingar ráðuneytis það að sem rauninni heimilar fjarfundi gildir í dag til 10. nóvember ef forseti skilst rétt. Ekki hefur verið gefin út eða birt öllu heldur heimild sem framlengir það en vonir á því að hún verði birt og gildi þá til febrúar 2021. Þannig að forseti hefur óskað það við borgarstjórn að þessi heimild sé samþykkt með fyrirvara það að sú breyting verði birt. Þannig að ég óska eftir slíkri málsmeðferð. En óska eftir að taka til máls undir fundargerð skóla- og frístundaráðs Marta Guðjónsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn í kveð með hljós undir 15. lið þessara fundargerðar þar sem að við sjálfstæðismenn lögðum fram tillögu þess efnis að fundum í skóla- og frístundaráði yrði fjölgað einmitt nú á þessum óvissu tímum og þessum erfiðu tímum sem að við stöndum frammi fyrir og okkur finnst ekki veita af að fjölga fundum til þess að geta brugðist við og til að geta fylgst með ástandinu. Við höfum haft svona takmarkaðan aðgang skóla- og frístundaráðs fulltrúar að málum og höfum ekki kannski haft þau tækifæri sem við vildum hafa til þess að geta fylgst með ástandinu. Það ber þó að þakka að formaður skóla- og frístundaráðs var við beiðni okkar fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í ráðinu núna helgina að funda með okkur í gær. Ég hefði reyndar vilja hafa þann fund fyrr vegna þess að það stemdi í þetta skerta skólahald sem að við stöndum frammi fyrir núna og við sem að sitjum í skóla- og frístundaráði, við berum mikla ábyrgð því að við berum ábyrgð á öllu skólastarfi Reykjavík. Okkur ber að fylgjast með því og bæði hvað reksturinn varðar og skólahaldi sjálft og mér finnst í rauninni ekki veita af því að við séum hér í viðbragðsstöðu þegar að svona ástand uppi eins og kórónuveirufaraldurinn og á meðan hann geysir og meðan við erum á almannavarnarstiginu og í raun og veru ættum við að vera í viðbragðsstöðu allan sólarhringinn og það ætti að vera hægt að kalla á okkur hvenær sem er. Því það geta komið upp mál sem við þurfum að bregðast hratt og vel við. Jú, við höfum hér neyðarstjórn í borginni en skóla- og frístundaráð hefur ekki framselt þær valdheimildir sem það hefur til neyðarstjórnar. Við
Við störfum samkvæmt lögum og við bæði grunn- og leikskólalögum og við störfum samkvæmt samþykktum ráðsins. Ég ger mér fulla grein fyrir því að neyðarstjórnin þarf að framkvæma og stundum þarf hún að framkvæma einhverja hluti í neyð án þess að hafa heimildir eða almennar heimildir eða fjárheimildir til þess og þarf að sækja slíkar heimildir eftir á. En við sem að sitjum hér í borgarstjórn, okkur finnst við hafa orðið ansi litla aðkomu að málum og sérstaklega í ljósi þess að við fengum hér póst frá formanni borgarráðs helgina þar sem lagt til að fundum verði frestað eða þeir styttir og eingöngu verða mál sem snúa COVID-19. Mér fannst þetta dálítið sérstakt því ég kannast heldur ekki við það að formaður borgarráðs hafi borið það undir borgarráð sem að önnur ráð innan borgarkerfisins starfa undir að það hafi verið samþykkt þar sérstaklega að þessi leið yrði farin. Það er raunverulega verið að taka stjórnkerfið svolítið úr sambandi þegar kjörnir fulltrúar hafa orðið enga aðkomu að málum. Vissulega er neyðarástand hér uppi en það er viðvarandi. Það er ekki við erum að tala 8 mánuði frá því að faraldurinn hófst og það að ef við erum að leggja niður störf okkar meðan þetta ástand stendur, þá held ég að sé bara ekki þörf fyrir borgarstjórn. Þá eru bara aðrir teknir við stjórn Reykjavíkurborgar en kjörnir fulltrúar og borgarfulltrúar sem eru kjörnir til þess að stýra hér borginni og við erum fjölskipað stjórnvald og við verðum að umgangast okkar valdheimildir með það í huga. Þannig að ég vildi vekja athygli á þessu að við köllum eftir því, kjörnir fulltrúar í skóla- og frístundaráði, að fá að axla okkar ábyrgð, fá að fylgjast til með hlutum, fá að geta brugðist við, komið á framfæri athugasemdum og okkur finnst rétt og eðlilegt að það sé fundað vikulega og jafnvel oftar eins og ég nefndi hér í upphafi og mér finnst það ekki ganga upp ef að það er verið að koma í veg fyrir aðkomu okkar að því að axla það ábyrgð sem okkur er ætlað með því að sitja í skóla- og frístundaráði og bera ábyrgð á málaflokknum. Takk fyrir. Ég boða bókun við liðin. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Já, ég forseti ágæta borgarstjórn. Ég vildi bara koma upp og benda á það. Það hefur verið mjög mikið og gott samtal okkar í millum í skóla- og frístundaráði þessi málum sem að tengjast COVID. Við settum inn sérstakann lið, fréttir af vettvangi sem að er núna orðin fastur liður í dagskrá allra ráðsfunda og er helgaður stöðunni og viðbrögðum okkar og viðbúnaði út af COVID og það er bara gert einmitt í þessum tilgangi að búa til fastan vettvang hverjum einasta fundi þar sem að menn geta kallað eftir upplýsingum, tekið samtalið. Við erum við borðið í ráðinu alla hagsmunaaðila, kennara, skólastjórnendur, starfsfólk, foreldra og nemendur og við héldum eins og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi nefndi, héldum sérstakann aukafund í gær sem eðlilegt í tengslu við þær breytingar sem urðu helgina. Það var ekki hægt að koma honum við fyrir af því að þessi reglugerð sem að það skiptir mjög miklu máli, hún var ekki send út fyrir á sunnudagskvöldi og við funduðum á mánudeginu. En auðvitað er það líka þannig að við erum meðvituð það að við þurfum að láta hlutina ganga upp í borgarkerfinu. Við erum með stjórnsýslu sem er með fangi fullt af mjög flóknum og krefjandi verkefnum og við þurfum að vera meðvituð það að leið og rétt er að vera með upplýsingagjöf og samtöl og allir geti fengið tækifæri til þess að tjá sig, að þá þarf okkar öfluga starfsfólk og stjórnendur ráðrúm til þess að sinna sínum hlutverki. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskað eftir að veita andsvar við ræðu
hans. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Já, ég kalla þetta formaður Skúli Helgason eftir á samráð. Vissulega fögnuðum við því að þú tókst vel í þá ósk okkar að halda aukafund í ráðinu í gær og ég held að hann hafi verið mjög gagnlegur. En það var svona eftir á samtal. Við sem berum ábyrgð á málaflokknum, við viljum geta komið ábendingum og athugasemdum og tekið ákvarðanir varðandi megin breytingar á skólastarfi eins og við stöndum núna frammi fyrir. Við erum að fara í skert skólahald og auðvitað þurfum við að koma þeim málum áður en að ákvarðanir eru teknar en ekki eftir á. Við að veita andsvar, þá hefur óskað eftir að taka til máls Björn Gíslason borgarfulltrúi. Óskar borgarfulltrúi Má ég svara andsvari? Fyrirgefðu, borgarfulltrúi tók ekki. Já, forseti sér að núna gjör svo vel Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, það er auðvitað augljóst og það eru deildar meiningar þessi valdmörk á milli neyðarstjórnar borgarinnar sem að fer með stjórn í þessu neyðarástandi á neyðastigi almannavarna fyrir hönd borgarinnar og fyrir hönd stjórnsýsluna fyrst og fremst og síðan fagráðanna. Það eru kannski aðrir sem að munu takast á við þá og mér skilst að það verði tekið fyrir í borgarráði seinna í vikunni. En ég vildi hnykkja á því að auðvitað eru menn alltaf að vinna í samræmi við þær aðgerðir og þær ákvarðanir sem að sóttvarnayfirvöld í landinu hafa verið að taka. Og það er mjög mikilvægt og skiptir öllum máli við þessar aðstæður að það séu allir meðvitaðir þá stöðu. Og við erum að reyna að vinna úr þeim veruleika, reyna að ná tökum á þessum faraldri, þannig að hann valdi sem minnstum skaða í samfélaginu okkar. Og það er lykilatriði í málinu, það er kjarni málsins. Við erum ekkert að framselja eitthvað vald yfir stefnumótun og eftirliti með skólamálum í borginni sannarlega ekki. En þetta eru praktísk úrlausnarefni það hvernig við vinnum innan þess ramma sem að sóttvarnayfirvöld hafa sett. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir svarar andsvari öðru sinni. Nei, veitir andsvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það er vissulega rétt að það þarf að bregðast við sumum málum þegar neyð steðjar að án tafar. En hér erum við búin að vita það í þó nokkra daga að það stefnir hér í skert skólahald. Og það hefði verið nægur tími til þess að ráðið hefði komið saman og rætt það hvernig það sjáu fyrir sér bestu lausnir við þessar aðstæður. Við megum ekki gleyma því að við erum með tæplega 30.000 manns undir þessu umfangsmikla sviði sem að starfar undir skóla- og frístundaráði. Þannig að ábyrgðin er mikil og auðvitað þurfum við að eiga þetta samtal. Auðvitað þurfum við að koma að tillögum. Sóttvarnalæknir og Víðir kom á fund til okkar daginn og það var mjög gagnlegt. Og það samtal skilaði sér í ýmsum góðum hlutum í framhaldinu. Þess vegna segi ég að við sem berum ábyrgð á málaflokknum, við þurfum að koma að þessum málum. Vegna þess að á endanum erum það við sem berum ábyrgð á því að skólastarf gangi hér upp. Og það er mikilvægt að skólastarf geti verið hér órofið eins og kostur er og að við getum boðið börnunum okkar upp á menntun í borginni. Og við þurfum líka að sjá til þess og stöndum jafnvel frammi fyrir því að við þurfum aukna fjárheimildir til þess að halda út úr skólastarfi við þessar aðstæður. En þá kemur líka til kasta ráðsins en ekki einhverja annara sem að koma á málum. Bara veita andsvar öðru sinni. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Björn Gíslason borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú bara margt komið fram hérna, ég vil nú bara taka undir með henni Mörtu varðandi þetta. Þetta er einn stærsti málaflokkurinn okkar hjá borginni, skólamálin og auðvitað samstarfið nauðsynlegt
milli okkar og oft þarf að bregðast við, þetta er viðkvæmt ástand og það þarf að bregðast hratt og vel við, það er alveg ljóst. Og ég held að það er nú bara þannig að í endinn að ábyrgðin er fyrst og fremst hjá ráðinu, skóla- og frístundaráði, þannig ég held að við þurfum nú það sé nú nauðsynlegt að funda það oft þar að það séu allir upplýstir. Því ábyrgðin er mikil hjá okkur og þannig ég tek bara undir með Mörtu, ég held að það er að skoða það sé bara vel haldið utan þetta og eins og svo sem gert en þið þurfum kannski að funda oftar í ráðinu þannig að allir séu með. Takk. Þá er óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, borgarstjórn og tilheyrendur. Það er ekki markmið mitt að lengja fundinn hér en þetta sem er komið núna upp í umræðinu það er nákvæmlega það sem ég fór yfir hér í fyrirspurn til borgarstjóra í byrjun fundar. Það er þetta gríðarlega valdframsal. Ég ætla að segja að aftur þennan dag á þessum fundi frá sveitarstjórnarkosningum til borgarstjórnar til borgarráðs til fagráða. Þessi neyðarstjórn er án valdheimilda. Við erum búin að fá að senda núna dagskrá borgarráðsfundar sem að verður á fimmtudaginn. Ég óskaði eftir sérstakri umræðu á þeim fundi valdheimildir neyðarstjórnar. Eins og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir fór yfir, þá er þetta búið að standa yfir í 8 mánuði ekki búið að sækja valdheimildir til borgarráðs gagnvart neyðarstjórninni. Og það ræðum við betur á borgarráðsfundinum. Nú formaður skóla- og frístundaráðs borgarfulltrúi Skúli Helgason sagði hér að það væru gríðarlega margir búin að koma að þessu fundum varðandi akkurat nákvæmlega skólahaldið og annað. Sko, við vorum beðin aðstoð og við vorum beðin samheldni hérna í upphafi faraldursins og við í minnihlutanum vorum meira en tilbúin til að leggja allt okkar að mörkum í þá veru. En ég líka varaði við því að COVID yrði ekki notað sem búningur eða einhvers konar ástæða fyrir því að hér væri farið á svig við lög og reglur. Og sko ég ætla ekki að ræða fjármálahliðina einu svona hér. Heldur það að þetta snýst valdheimildir, þetta snýst valdmörk eins og ég er óþrjótandi við að benda á. Þannig að sjálfsögðu eru við tilbúin í þessu ástand að koma á fundi ráðanna helgar ef að svo ber undir. Að sjálfsögðu. En þá er bara skautað fram hjá fagráðunum og þetta vald er bara komið í hendur bara einhverja aðila sem er ekki til þess kjörnir. Ég upplifði stundum svo virðulegi forseti, síðustu mánuði, eins og við komum hér fram sem er búið að standa í 8 mánuði, að það sé verið að fleyta valdinu í eitthvað annað hús en ráðhúsið, þar sem að kjörnir fulltrúar setja. Þetta er ekki boðleg stjórnsýsla, þetta er brot á sveitarstjórnarlögum, þetta er brot á stjórnsýslulögum og þetta er brot á samþykktum Reykjavíkurborgar. Eftiráskýringar sem að birtast hér núna í boðaðri dagskrá borgarráðs, það eru eftiráskýringar og eftiráritaðar fundagerðir og annað, leyfi ég mér að fullyrða. Og það sem kom hér fram hjá borgarstjóri í dag að það ætti einhvern veginn að uppdeita einhvert embættismannabréf eða réttara sagt skipunarbréf til neyðarstjórnarinnar. Það er ekkert verið að uppdeita það á fundurum á fimmtudaginn. Það er verið að leggja það fram í fyrsta sinn. Það var sagt að þyrfti að uppfærða þegar væri komin í borgarritari. Hvaða kjaftæði er þetta einn? Ég hef bent hér á fyrirmyndarstjórnsýslu og sveitarfélagi. Það er Reykjanesbær. Ef þið farið inn á reykjanesbær.is og undir fundagerð þá sjáu þið upp á punkt og prik að þar eru birtar alla fundagerðir neyðarstjórnar. Og það er ekki neitt þar inni sem að brýtur persónuverndarlög í þeim fundagerðum vegna þess að það getur ekki verið neitt í fundagerðum neyðarstjórnar sem er persónugerðarlegt. Alls ekki. Neyðarstjórn virðist vera að vinna almennt en ekki niður á kennitölur. Þannig að ég enn og aftur lýsi yfir miklum áhyggjum af þessu ástandi að Reykjavíkurborg, höfuðborg landsins, skuli fara fram með þessum hætti. Að fara með vald sem kjörnir fulltrúar hafa, láta það hríslast niður á einhver önnur gólf en við stöndum á. En svo tökum við þá umræðu betur á fimmtudaginn.
Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að fá að koma aðeins inn í þetta að þó það sé alveg rétt að við ræðum þetta síðan á fundi borgarráðs á fimmtudaginn, þá er gert ráð fyrir því að allir borgarfulltrúar geti setið fundinn, þannig að við getum farið ítarlegar yfir þessi atriði. Megin prinsipið í almannavörnum er að sinna verkefnum eins og almannavarnastigi eins og venjulega. Nota sömu boðleiðir og svo framvegis vegna þess að það er alltaf ákveðin villuhætta þegar í mörg horn er að líta og þess vegna á að gera það og reyna eftir því sem kostur er að taka ákvarðanir eins nálægt vettvangi og hægt er. Og við erum að reyna að fylgja þessum almannavarnaprinsipum en ég ætla að leyfa mér að minna á það að þegar við erum að tala um ákvarðanir samkomubann eða ákvarðanir meginlínur í skipulagi skólastarfs, þá eru þau tekin á grundvelli sóttvarnalaga að tillögum sóttvarnalæknis en það er heilbrigðisráðherra sem að ákveður með reglugerð með vísan til þessara laga hverja meginlínur eru. Það sem við tökum síðan á hendur er að útfæra þetta og það er mjög mikilvægt að halda til haga að ráðin eru mikilvægt, þau fara með stefnumótun og eftirlit og skóla- og frístundaráð fer með mjög mikilvæga málaflokka, getur gert tillögur til borgarráðs það sem lýtur að þeirra að starfsviði þess ráðs og er undirnefnd borgarráðs eins og önnur fagráð, en stjórnunuleg ábyrgð á skólastarfi í Reykjavík er samkvæmt samþykktum skóla- og frístundaráð á hendi sviðsstjóra sem fer með rekstur og stjórnsýslu sviðsins og stofnana sem undir það heyra, þar með talið fjármál og starfsmannamál séu innan heimilda og í samræmi við stefnu borgaryfirvalda. Sviðsstjóri er undirmaður borgarstjóra og situr eins og aðrir sviðsstjórar í neyðarstjórn. Þannig að við berum stjórnunalega ábyrgð í yfirstjórn og í neyðarstjórn og bera sviðsstjóra faglega ábyrgð gagnvart sínum ráðum, en við verðum að halda þetta til haga á almannavarnastigi að þá getur komið upp svo aðstæða að þurfa að taka ákvarðanir án þess að bera það undir ráð, enda eru þetta stjórnunarlegar ákvarðanir meira eða minna. Mjög skýrt dæmi það er þegar kemur óveður. Það er að ákveða að aflýsa skólahaldi. Það eru búin að búa til verkferla þar sem almannavarnir, Veðurstofan og síðan fræðslustjórar og upplýsingafulltrúar koma að. Frekar einfalt mál. Í sóttvörnum er þetta svolítið flóknara, en þó er það þannig að mjög margt af því sem við þurfum að breyta og tryggja öryggi barna, kennara, starfsfólks, þarf að undirbúa með mjög litlum fyrirvara og þá erum við oft í þeirri stöðu, bara til að gefa ykkur innsýn í það, að neyðarstjórn er samhæfingavettvangur þessara stjórnenda, sviðsstjóri yfirstjórninni sem eru með þessa fjölbreyttu málaflokka og eru með ótal verkefni á sinni könnu. Þeir hafa til fulltingis neyðarstjórnin innan hvers og eins sviðs. Það er ótal hendur sem að koma að þessu. Við höfum í gegnum allan faraldurinn reynt að gæta þess að við verðum að samhæfa áralagið og skilaboðin út í samfélagið á öllu höfuðborgarsvæðinu. Þannig að við þurfum ekki bara að huga því hvernig við útfærum þetta gagnvart okkar stofnunum og skólum í þessu tilviki eða velferðarstofnunum, heldur eiga það ákveðið samráð þannig að við göngum í takt og skilaboðin verði samræmd, eiga samráð líka á vettvangi almannavarna þetta og síðan auðvitað koma boðunum út bæði til stjórnenda á vettvangi allra skólastjórana en líka allra kennarana og alls starfsfólksins og okkur finnst þetta hafa gengið vel. Ég er ótrúlega stoltur af stjórnendum og starfsfólki og hvernig þetta hefur gengið, oft á alveg undra skömmum tíma, en ég er líka mjög ánægður með borgarstjórn og ég er ánægður með ráð og nefndir borgarinnar sem að hafa
hvert á sínu sviði, farið yfir hlutina og fengið upplýsingar, ýmist í tölvupósti eða fundum, stundum eftir á og geta þannig farið yfir málin og ég vil líka bara þakka fyrir þá tillitssemi sem að stjórnendum sýnd þegar þeir standi í miðju kafi og þurfa að útfæra eitthvað mjög hratt og þá það bara þannig að við getum þurft að fara yfir hlutina eftir á, enda þetta á stjórnunulegri ábyrgð neyðarstjórnar, minnar og við erum að gera okkar besta en við auðvitað stöndum á föllum með því. Þá hefur óskað eftir að veita andsvar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, borgarstjóri talar hér samráð. Vissulega hefur átt sér stað samráð við alla nema okkur sem situm í skóla- og frístundaráði. Við fáum upplýsingar réttilega eins og borgarfulltrúi Skúli Helgason sagði aðra hvora viku og þá eru það yfirleitt tölulegar upplýsingar sem sumar hverjar hafa birst opinberlega áður en að við höfum fengið að sjá þar. Sumt fáum við að frétta fyrst í fjölmiðlum sem mjög bagalegt, enda höfum við sem situm þar í ráðinu verið spurð frétta af skólamálum og þegar við höfum ekki svör þá finnst fólki það mjög einkennilegt þar sem það telur að við eigum að vera inn í þessum málum og höfum einhverja aðkomu að þeim. Það rétt hjá borgarstjóra að auðvitað það framkvæmdastjórinn sem sér daglega stjórnun skólastarfs í borginni í umboði ráðsins en þegar verulega breytt skólahald að ræða eins og í þessu tilfelli þá hefði ég haldið að sviðsstjóri hefði þurft að sækja umboð sitt til ráðsins. Þess vegna erum við að leggja það til og tilgangurinn með því að við viljum koma meira málum og styðja við baki bæði á sviðinu, starfsfólki og sviðsstjórunum að við erum reiðubúin til þess að funda hvenær sem og hvenær sem sólarhringsins og þannig á það að virka í neyðarástandi. Þá á ráðið að virka sem eins konar neyðarstjórn skólamála sem að getur gefið ráðgjöf og sem að getur komið að málum ef þörf krefur með stuttum fyrirvara. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið að veita andsvar. Óskar borgarstjóri eftir að svara andsvari? Já, takk. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég vil bara þakka fyrir þennan jákvæða tón og ég heyri það að fólk tilbúið að mæta til fundar ef að þörf krefur. Oftast þetta praktískari úrlausnarefni en svo að það kalli á ákvarðanir í fagráðum borgarinnar. Þetta snýst meir það hvernig tiltekna meginlínur eru útfærðar á hverjum og einum stað og þá þurfum við líka sem stjórnmálamenn stundum að gefa starfsfólkinu okkar og forystu hvers og eins sviðs það svigrúm sem að þau þurfa til þess að vinna þau verk og styðja þau í því að sýna þeim bara það traust sem þau þurfa í kvöldvinnu á sunnudögum, fram á nætur og frá því snemma morguns. En ég get alveg bara sagt það að mín upplifun svolítið svo sama og borgarfulltrúin að lýsa að eins og yfir alla helgina þegar var búið að boða takmarkanir í skólastarfi að þá leið mjög mörgum eins og það lægi alveg skýrt fyrir hvað ætti að fara að gera en það var því miður ekki komin endanleg reglugerð fyrir á sunnudagskvöld og í raun algjört kraftaverk hvernig starfsfólkinu hefur tekist að vinna úr þessu á stuttum tíma vegna þess að það var ekki hægt að boða fundi til að vinna útfærsluna fyrir en endanleg reglugerð liggur fyrir. Og þannig þetta bara og þetta kannski eitt af fáum dæmum þar sem við héldum að við fengjum langa fyrirvara. Oftast eru hlutir eins og smit, sóttkví, einangrun að koma upp bara með einu símtali frá smitrakningateyminu og það verið að taka ákvarðanir að loka heilu skólunum á laugardagskvöldum en við höfum samt beðið það og það hefur verið gert að því ég afrita þeim postum beðið að ráðin fái upplýsingar hvaða skólar, hvaða frístundamiðstöðvar og svo framvegis eru með smit og hverjar eru og hvaða hlutar skólan eru lokaðir og ég held að sviðið hafi staðið sem mjög vilja að miðla þessu eins og annars svið. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir veitir andsvar öðru sinni.
Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar til að spyrja borgarstjóra að því hvers vegna fundargerðir neyðarstjórnar ekki birtar og hvers vegna þær ekki birtar hvað skólamál varðar inn í skóla- og frístundaráði. Vill borgarstjóri bregðast við? Borgarstjóri Davíð Björnsson svara andsvari, öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum alveg tilbúin til þess að taka upp þá reglu að færa hefðbundna fundargerðir eins og önnur ráð hafa gert og ég get alveg skilið að það koma óskir það núna þegar liðin svona langur tími. Við höfum tekið minnispunkta á fundum neyðarstjórnar til að halda utan umræður og ákvarðanir og annað slíkt og borgarráðsfulltrúa frá aðgang að þeim gögnum inn á sínum svæðum. Þar höfum við hins vegar verið að skrá hluti eins og umræður sem ekki hefðbundið að skrá í fundargerð. Við höfum verið að skrá heimilisföng heimila þar sem hafi verið smit, þar sem heimili í okkar þjónustu, sem eru viðkvæmar persónugreinilegar upplýsingar sem við höfum ekki gert ef að þetta hefði verið svona formlega fundargerði. Þannig að nú fá allir kjörnir fulltrúar aðgang að þessum gögnum og það bara sjálfsagt mál, en þetta er skráð sem minnispunktar og við ætlum að leggja til á fimmtudaginn að hér eftir þá skráum við þetta sem fundargerði þannig að þetta sé hægt að birta þetta á opinberum vettvangi ef það að því það kallað eftir því að þarna er auðvitað engin feluleikur eða eitthvað sem að leynt þarf að fara nema bara vegna þess að þarna geta verið viðkvæmar persónuupplýsingar eða annað sem að er eðlilegt að og okkur ber skylda til þess að fara með sem slíkt. En við förum betur yfir þetta á fimmtudaginn því að það er engin ástæða til þess að hafa eitthvað ósætti eða deilur svona formsatriði af því að okkur veitir ekkert af orkunni í því sem máli skiptir sem eru sóttvarnir og störf á þessum í neyðarástandi eins og almannavarnir hafa skilgreint stöðuna núna. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að taka sömuleiðis til máls undir þessum 10. lið skóla- og frístundaráðs fundargerð frá 27. október, 15. liður. Það sem tillagan er lögð fram. Mér langar samt að taka það fram. Ég kem ekki til með að taka þátt í umræðum þetta mál í borgarráði. Ég á ekki sæti þar og hef þess vegna ekki málfrelsi eða tillögur rétt þá. Þess vegna langar mig til að nota þennan vettvang til að koma nokkrum hugleiðingum á framfæri sem varðar þetta mál. Ég vil byrja því að segja, svo það sé alveg skýrt, að ég er mjög ánægður með þau störf sem unnin á skólafrístundasviði og þá ekki bara við þá starfsmenn sem þar vinna á skrifstofunni í borgarstjónu heldur í öllum störfum sem heyra undir skólafrístundasvið, sem í grunnskólum, leikskólum og frístundamiðstöðum. Rétt eins og ég er mjög ánægður með þau störf sem eru unnin að sama hátt í gegnum velferðarsvið. Það hefur unnið gríðarlega öflugt og gott starf þar og fremstir fara náttúrulega sviðsstjórarnir tveir og bara enn og aftur þakka kærlega fyrir það þannig að það sé haldið til haga. Það var aðeins bara í sambandi við fundagerður, neyðarstjórna, ég er sammála því, þá er þetta ekkert að vera neitt persónugerðanlegt þar, við þurfum ekki að gera neitt ágreining það. En hitt annað að ég reikna með því að þegar að þessu ástandi linnir þá verður auðvitað horft tilbaka og það verður skoðað hvernig til tókst. Þá verður auðvitað horft í margar áttir, ekki síst stjórnsýslulegar hliðar málsins. Það verður auðvitað farið yfir það á færustu sérfræðingum á sviði stjórnsýsluréttar, hvernig var farið með valdheimildir, hvernig þær voru færðar til eða hvernig þær voru teknar. Og þetta verður auðvitað skoðað. Þess vegna þurfum við að vanda okkur og vera meðvituð það að þetta verður skoðað í kjölinn þegar framlíða stundir. Aðeins líka upplýsingagjöf og annað að það kom mjög skýrt fram á fundi sem við áttum með borgarráði og inn í skólafrístundaráði fulltrúum frá sóttvarnalækni og almannavörnum
að upplýsingagjöf skipti gríðarlega miklu máli og ég fann það á þeirra máli að þeir voru að kalla eftir slíku samtali og slíkum upplýsingum. Ég ætla að halda því fram að það gríðarlega mikilvægt að allir þeir sem að málinu koma geti sagt frá sinni reynslu og við gerðum ágætis bókum eða uppkasta bókum sem við viljum þá bara lesa fyrir næsta skólafrístarfólksfund. Nei, þetta ekkert bókum, þetta bara bókum sem þetta bara hugleiðingar. Hún gerir ágætlega grein fyrir því sem ég segi, sem ég að segja. Við erum að tala fordæmalausar aðstæður og allt það og við erum að biðja að fá að vera með vikulega fundi í skólafrístarfólksfund, gott og vel. Og svo segir þetta bókum sem ég skrifaði sjálfur, þannig að ég þarf ekki að fá leyfi til að lesa það væntanlega. En það sem ég meina það að umræður og upplýsingagjöf ástand á vettvangi skipta miklu. Þannig fæst betri yfirsýn yfir stöðu mála, þróun þeirra, hægt að koma ábendingum á framfæri, bregðast við og læra af reynslunni sem fæst. Fram hefur komið í máli sóttvarnayfirvalda að slíkt samtal þurfa að eiga sér stað og geti verið gagnlegt í því að ráða við ástandið í kórónuveirufaraldrinum. Þetta akkúrat verkurinn málsins að við séum að eiga þetta samtal og inn í skólafrístundaráði eiga sæti fulltrúar allra aðila sem koma að skólafrístundamálum í borginni. Formaður ráðsins, Skúli Helgason fór ágætlega það eru þetta kennarar og skólastjórnendur og starfsfólk og foreldrar og meira þess að nemendur. Þannig að þetta eru þetta langheppilegasti vettvangur til að fara yfir það. Ég ekki að kalla eftir því að það verið lagað einhver viðbótar álag á stjórnendur sviðsins, langt í frá, eða hafa hlutina flókna eða langa, en við þurfum ekki að vera með langa og erfiða fundi í þessu sambandi. Ef við værum að einskóla okkur við það til móts við hálfsmánaðarlega fundi að bæta við öðrum fundi til upplýsingagjafar. Það sem við gætum átt þetta gagnvirka samtala því að skólastjórnendur að hlera það frá öðrum stjórnendum hvað að gerast og hvernig hægt að taka sem best á málum. Því þetta og ég ekki bara að tala þetta ekki bara fyrir kjörna fulltrúa, fyrst og fremst þetta að hugsa sem aðra fulltrúa þeirra samtaka eða hagsmunahópa sem inn í skólanum. Það þess vegna sem ég vil kalla eftir þessu samstarfi og á fleiri fundum. Af því að í þessum reglugerðum sem að bæði heilbrigðisráðherra og sérstaklega menntamálaráðherra hafa verið að gefa út einmitt akkúrat í þessu ástandi sem nú að ríkja, að þá ákveðið svigrúm sem hægt sem skólastjórnendur og starfsfólk á vettvangi getur verið að nýta. Og mér finnst gríðarlega mikilvægt að kalla eftir þeirri reynslu að fara með það samtal sem að þetta fólk út á vettvangi, á akrinum eða inn í skólastofunum, inn á starfsvettvangunum, að koma með það inn í ráðið og flytja það aftur síðan áfram til Borgarfulltrúinn búið með tímann? Já, til borgarstjórnar. Þá hefur næst óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn. Ég reyndar ekki að tala þetta mál en það sami liður ef það í lagi að ég fer þá yfir í annað mál. Það sem ég langa að tala varðar 6. lið í fundargerð umhverfis og skipulagsráðs og varðaði þessa skýrslu nýja þjónustu við dýr, gæludýraeigendur og gæludýr í Reykjavík. Þetta fundargerð umhverfis frá skipulagsráð frá 28. október. Ég hef lesið þessa skýrslu og mér langar að byrja að bregðast við henni og ástæðanlega eftir að gera það oft og mörgum sinnum. Ég byrja að segja að þetta eru verulega framfarir sem að sjá má í þessum tillögum. Þær ganga sannarlega út frá því að breyta eftirliti með gæludýrum úr refsikerfi eins og það búið að vera yfir í leiðbeiningar og eftirlitskerfi með hagsmuni dýra að leiðarljósi. Það eru samt nokkrir ágallar á þessu og fyrst vil ég nefna hversu mikið gæludýraeigendum mismunað og búið að mismuna þeim. Hundaeigendur eru búin að vera látnir greiða eftirlitsgjöld árum saman á meðan að engin gjöld eru á eigendur katta og í þessum tillögum gengið út frá því sem vísu að kattaeigendur vilja ekki skrá kettina sína.
Mér finnst bara nokkri fordóma gæta í svona tali því að ég veit ekki svo sem hvað könnun liggur þarna að baki. En það bara mjög mikilvægt að skrá þetta bæði hunda og ketti, að skráning sé bara, hún skiptir öllu máli. Og þá finnst mér mikilvægt að það sé ekki innheimt gjald til að skrá dýr, að skráning sé gjaldfrjáls. Þannig að allt sem svona að vera að krefjast gjalds, eins og við vitum hefur ákveðin fælingamátt og hundaeigendur kannski líka alveg búin að fá nóg að svona öllu þessu gjaldi og hreinlega skatti sem þeir eru búin að greiða í mörg ár fyrir hundana sína, ekki bara skráningu heldur eftirlitsgjald. Þannig að mér finnst að ég að skoða það að skráning sé gjaldfrjáls. Eins og við vitum að þá mjög fátítt að hundar valdi yfir höfuð nokkru tjóni á umhverfi. En við vitum hins vegar að það gera kettir. Bæði náttúrulega éta sennilega helming allra unga í Reykjavík og síðan það sníkjudýrin í sandkössunum sem kostar borgina sennilega einhverja milljónar hverju ári. Þannig að ef ætti að vera að bera þetta saman og þá þetta kettirnir sem valda mikið meiri spjöllum eftir nokktíman hundarnir. Þannig en númer 1 að hafa ekki gjald fyrir skráningu. Þannig fá sem flesta þess að skrá dýrin og hægt að þá að halda utan það. Varðandi síðan þetta hundaeftirlitsgjald að þá og þar inni á að vera ábyrgðartryggingagjald. Þetta ábyrgðartryggingagjald ekki að gera sig. Það ekki að nýtast, finnst mér, og eins líka myndi það bara vera allt eins gott fyrir hvern og einn hundaeiganda að finna sér sitt tryggingafélag til að tryggja dýrið sitt. Nú allt þetta verða rafrænt sem að þetta gjörbreyta öllu og bæði umfang minna og minni kostnaður. Þannig að það ætti að vera hægt að skoða þessar tillögur að vera ekki að innheimta gjöld á öllum stigum. En samt þetta eru miklar framfarir og ef maður lítur á sögu hundamáli í Reykjavík þá sú saga ekki mjög falleg eins og við munum öll fyrir nokkrum árum og það hefur gengið afskaplega hægt að koma þessum málaflokki bara í nútímalegt horf. Mér finnst alveg þessar tillögur vera byrjunin á því en ég vil absolutt að þetta verði skoðað. Ég með bókun í þessu og síðar mögulega tillögur þetta sem ég var að segja með öðrum hætti. Það kom í bili, takk. Þá næst óskað eftir að taka til máls. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgar ansvar. Ég bað ansvar. Forseti biðst afsökunar. Já. Þá hefur óskað eftir að veita ansvar Sabína Lesko, borgarfulltrúi. Já, ég vil bara þakka borgarfulltrúum Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir sitt innlegg hér og vil benda á það eru nokkra af hennar tillögum á fyrirspurnum sem voru tekin fyrir og voru til umræðu í þessum stýrihóp þar sem ég var í forsvari fyrir. Ég vil bara benda á margt af því sem hefur komið fram hér í hennar ræðu en þá einmitt til útfærslu. Vil bara benda á sem sagt að þessi tillaga var samþykkt af hálfu umhverfis- og heilbrigðisráðs og það var þessi aðal tillaga að stofna dýraþjónustu og fara í þessa virkilega jákvæðu breytingar. En svo var líka samþykkt þarna að stofna starfshóp af fagfólki sem að útfæra og einnig þarf að leggja þessa tillögu að sjálfsögðu fyrir hjá menninga, íþrótta, tómstundaráðinu sem fer með málefni húsdýragarðs, þannig að þetta ennþá aðeins í vinnslu að því að hér stjórnsýslubreytingar að ræða. Svara þá ansvari Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Þá langar mig að spyrja nú hef ég ákveðnar hugmyndir og búin að ræða við mann og annan eins og þessi hópur búin að gera. Ég með ákveðnar tillögur í huga. Nú langar mig að koma þeim á framfæri. Þetta get ég komið með þær inn í ráðinu eða
borgarráð, borgarstjórn, hvað eina og mun gera það, en hef ég núna einhverja möguleika á að koma þeim inn í þennan hóp, starfshóp sem á að útfæra, þannig að já, ég núna bara spekulir í hvernig hægt að vinna svona. Öðruvísi en alltaf með þessum gamla hætti, leggja honum tillögu, þeim það felldar að vísa frá og svona hjakka maður í þessu. Ég svona með bara einhverja hugsun, núna hægt að vinna einhvern veginn saman í þessu. Öðru sinni, Sabína Lesko, borgarfulltrúi. Borgarfulltrúi er á mute? Já, svona, afsakið. Pólitíska umræðan sem hefur farið fram í stýrihópnum er lokað, það var fulltrúi minnihlutans og það hefur farið fyrir ráðið og í þessu efni áfram. Að sjálfsögðu verður svo samþykktir þegar þeir eru kláras þá verður þeir aftur lagt fram. Borgarfulltrúi Sabína Lesko hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá hefur óskað eftir að taka til máls Þórdís Lóa Þórólfsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn. Mér langar kannski að koma inn á þetta mál sem við ræddum hér bara fyrir nokkrum mínútum síðan þar sem sneri að neyðarstjórn og heimildum ráða. Það er alveg rétt að þetta er búið að vera langur tími, þetta eru 8 mánuðir og við höfum á þessum tíma alveg frá því við hófum þetta allt saman, þar sem við stóðum vel saman í borgarráði og það hefur verið mikið framfara spor fyrir okkur. Alveg frá því þá höfum við gefið í stundum og þurft að hlaupa mjög hratt og stundum geta dregið úr og allan þann tíma höfum við einsett okkur að borgarráð hefur fundað, verið tilbúið til þess að hlaupa hratt og ávallt boðið öllum borgarfulltrúum inn af því að við lítum þannig á að borgarráð hafi það hlutverk að opna sínar dyr til þess að upplýsingastreymi geti farið sem víðast. Við munum halda því áfram og eitt slíkur fundur verður á 50-daginn. Eitt slíkur fundur var fyrir 2 vikur síðan og ég gerir ráð fyrir því að þeir verið nokkrir áfram. Ef við verum áfram í þessu ástandi núna þá getum við þurft að breyta fundadagatali borgarráðs enn frekar. Við munum það bara að borgarráð starfar, hefur umboð fyrir öll önnur fagráð og hefur fullnaðar afgreiðslur. Þannig að við þurfum ekki að hafa neinar ágjörð því að heimildir sé ekki nægar. Ástæðan fyrir því að formaður borgarráðs sendi þetta bréf út á sunnudaginn sem margt hefur verið vísað í hér á fundinum í dag er fyrst og síðast sú að það kom ný reglugerð sem þið þekkið öll helgina, 2 og á þessum tímapunkti þurftu starfsmenn borgarinnar að hlaupa mjög hratt og ég held að fáir gerir sig grein fyrir því hvers vinna er á neyðarstjórnum þessara stóru sviða, af því að það er ekki bara neyðarstjórn borgarinnar sem vinnur, hún er sameiningartafni fyrir þetta og tekur þetta saman, en það eru síðan neyðarhópar og neyðarstjórnir á sviðum skóla, frístunda og velferðar á fleirum sem að þurfa að hlaupa mjög hratt, breyta hratt og kvísla því út allt kerfið og sú vinna fór fram helgina, sú vinna er ennþá í gangi og við munum fá að heyra það líka á 50-daginn hvernig sú vinna ging. Það skiptir mjög miklu máli á þeim tímapunkti að við sem pólitísku fulltrúar leyfum stjórnkerfinu og þeim sem stjórna og framkvæma að hafa tíma og ramma til þess að gera það og það er svona fyrst mér eðlilegt að á stuttum tímabilum drögum við okkur aðeins til hlés og leyfum því kerfi að vera. Við þurfum að vera vel upplýst allan tíman og höfum verið það og við getum alltaf bætt okkur það. Ég tek undir þar með borgarfulltrúa Erni Þórðarsyni að það er mjög mikilvægt að við höldum í upplýsingaþjónustuna. Ef það er eitthvað sem við getum bætt þar þá þykk ég alla góða tillögur það. Borgarráð er opið eins og bók núna. Ég vil líka ítreka það og ef það er eitthvað sem við viljum taka fyrir þar að þá höfum við verið mjög opin fyrir því og munum verða það áfram. Við erum á mjög skringilegum tímum. Næstu 2 vikur eru úrslita vikur fyrir okkur fyrir næstu komandi mánuði. Þannig að það skiptir verulegu máli að við náum okkur að gera okkur vel í gegnum þær. Og þá hef ég hugsað það þannig að ef að við getum róað þeim árum með stjórnendunum að þá gerir ég allavega allt sem mínu valdi stendur til þess að standa með starfsfólkinu til þess að koma með órafna þjónustu út í samfélagið. Takk fyrir.
Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðardóttir hefur lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Fyrstur þeirra er Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir þetta Þórdís Lóa. Gott að heyra að það er þessi jákvæða randi. Ég skal alveg viðurkenna það. Mér var svolítið brugðið því ég sá þennan fótfara átti ekki með von á honum og mér fannst þú fara svona kannski aðeins fram úr. En það er auðvitað ekki mitt að dæmi það. Það vera aðrir sem að dæmi það eins og ég segi þegar málin var að skoða eftir á hvort að þetta hafi verið skynsamlegt. Þetta er allavega skynsamlegt eins og þetta hljómar. En mér langar samt aðeins að benda á, mér langar að lesa það sem þú segir í þessu, fyrst að nefna það að upplýsingagjöf til ráðanefnda, auðvitað það líka vera frá ráðanefndum. Ég nefndi það í ræðum annar lið að þetta skiptir máli. En síðan er hitt að þú segir formin ráðanefnda að fengi til að endurskipuleggja dagskrár, þess að velja stöðun og ábúða stytta alltaf fundum meðan að þessar aðgerðir eru í gildi. Gott og vel. Hins vegar þá sama tíma og frá því að þú sendir þetta út og þangað til núna í dag, það hafa engin fundir fallið niður sem ég hefur verið boðaður á og ég get svo sem farið yfir að hvað fundir þetta en ég ætla ekki að lengja það og heldur ekki hvaða mál voru á dagskrá en þar var ekki á þessum fundum var ekki verið að tala COVID-tengt mál. Þannig að það er þetta sem ég er að nefna. Ef þetta á að virka svona að allir formenn ætla að veita starfsfólkinu svigrúm til þess að sinna þessum mikilvægu og bráðnauðsynlegu störfum, þá vil það gildi fyrir öll ráð og allar nefndir. Ég satt í stýrihópum kynja fjárhagsáætlanagerð í gær og ég satt öðrum stýrihópi í morgun og hvoru þessara funda tóku á neinum málum tengdum COVID. Þannig að það þarf að vera svona ákveðin meginlína og það þurfa þá allir að fara eftir henni. Það er það sem ég vildi segja. Svarar þá andsvari Þórdís Lóa Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, kæri borgarfulltrúi Örn, það er alveg rétt hjá að það hafa náttúrulega verið fundir og við vorum svo sem ekki að leggja það til að það yrði allt stopp, heldur að það væri bara svona formlegir stórir fundir þar sem að margir vinna að undirbúningnum og verið að undirbúa mörg mál að þeir væru þá frekar hugsaðir, endurhugsaðir. Ég vil líka benda það að þessi e-mail frá mér voru tilmæli. Jóna voru ekki fyrirskipun, heldur tilmæli til formanna ráða á nefnda, en ég tók ekki fram neina stýrihópa. Það sem við erum fyrst og síðast að hugsa ef ég gef ykkur dæmi. Nú erum hlaupið mikið á velferðarsviði. Það er gríðarlega víðfeðm þjónusta þar. Á sama tíma eru nokkrir sömu einstaklingar og eru lykilaðilar þar, eiga að vera að mæta fyrir ráð og nefndir að fara yfir efnislega mjög þung atriði sem að þarfnast undirbúnings. Það er þetta sem ég er að meina þegar ég er að óska þau tilmælum til formanna að þeir endurskoði dagskrá, að við einbleinum okkur helst að létta á fundum, mögulega fresta þeim ef við getum, þetta eru bara 2 vikur sem ræðir, að við séum að einblína á mál sem snúa COVID eða mál sem þurfa fullnaðarafgreiðslu. Af því við viljum ekki hægja á kerfinu, þetta hægir automatist á því, við skulum alveg viðkynna það. Við ætlum að reyna samt að halda þeim kvamti sem við mögulega gerum. Þetta eru svona inntakið í tilmælunum. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson veitir á ansvar öðru sinni. Takk fyrir þetta, borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðardóttir. Takk fyrir þetta. Nákvæmlega, þess vegna þurfum við að tala svolítið skýrt. Þetta er ekki bara vandamál inn í borgarkerfinu, þetta er líka vandamál inn í á öðrum stöðum þar sem er verið að fara veita upplýsingar, að það þurfa að vera miklu skýrari og þess að þurfa að vera meiri leiðbeiningar í því. Mér tókst það miskilega að tölupottur að gera í rauninu þetta að leggja af alla fundi meira og minna nema það sem að tilheyrði beint COVID og fjárhagsáætlanagerð. Ég gæti ekki lesið neitt annað út úr því, en það kann að vera þessi eitthvað af mínum lesskilningi, en ég segi bara að það eru fleiri en ég sem er ekki droslega með góðan lesskilning þá. Það hefur verið nefnt og talað um það 7. fundi, þannig að þá skiptir það rosalega miklu máli að útskýra betur og tala skýra. Það er lykillinn að því að við getum öll verið að vinna í sömu átt að þessu mikilvæga viðfangsefni. Tala skýrt, þannig að allir viti hvað málin snúast. Og þá hefur óskað eftir að veita ansvar Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi.
Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það var ágæta formaður borgarráðs steig hér aðeins fram inn í þennan fund, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, og fór akkurat yfir þessi mál því að ég vetnaði í póst sem að hún sendi á borgarstjórn síðdegis á sunnudag þar sem að það var boðað að allt yrði skrúfað niður. Áður en þessum fundi lýkur þá vil ég taka það fram að ég ekki á neitt hátt að hallmæla starfsfólki Reykjavíkurborgar, svo það sé sagt. Það allir að reyna að gera sitt besta, alveg eins og við kjörnum fulltrúar. En Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi, það þýðir ekkert að hlaupa hratt ef að það verið að hlaupa hratt án lagastoðar. Án lagastoðar. Ég að tala hérna gríðarlega mikið framsal á valdi og þarf ekki að taka það hér aftur fram að það eru ákveðin valdastrúktúr hjá kjörnum fulltrúum sem eru komnir inn í reglur borgarinnar samkvæmt sveitarstjórnarlögum og stjórnsýslulögum löngu áður en þessi borgarstjórn tók til starfa. Þannig að það sé sagt, stjórnsýslulögin eru frá 1994 og svo borgarstjórn sem nú situr í Reykjavík getur bara ekkert hunsað þau, hvað þá heldur sveitarstjórnarlögin. Það það sem að ég að tala um. Ég svo hrædd að á einhverjum tímapunkti verði fundið út að það sé ákveðið valdleysi, valdvöntun á bakvið einhverjar ákvarðanir sem verið að taka. Og þó að borgin sé akkurat núna, þó að við séum akkurat núna á neyðarstigi, þá erum við ekki búin að vera það síðustu 8 mánuði. En meirihlutinn og borgarstjóri hefur hagað sér þannig síðustu 8 mánuði að taka vald frá fjölskipuðu stjórnvaldi sem borgarstjórn á þeim grunni að það sé einhver neyð og neyðarástand sem alls ekki. Að veita andsvar, hyggst borgarfulltrúi Þórdís Lóa svara andsvari. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Það síðust á mælendaskrá sem eins og staðan Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, ég hef fullan skilning á því að starfsfólk Reykjavíkurborgar undir miklu álagi og margir hverjir vinna við erfiðar aðstæður. Við þurfum ekki annað en að nefna leikskólakennara sem að kenna í þröngu rými og mikið álag á þeirri starfsstétt, svo einhver starfsstétt sé nefnd að öðrum ólöstuðum. Og margir eru að leggja mikið af mörkum og við eigum frábært starfsfólk hjá Reykjavíkurborg. Þess vegna finnst mér það eiginlega ekki réttlætanlegt að við ætlum einhvern veginn að vera á einhverjum díl eða réttindum kjörnir fulltrúar og fella niður fundi við þessar aðstæður. Einmitt þá eigum við að axla ábyrgðina, koma saman, ræða málin, afla okkur upplýsinga, fylgjast með stöðunni. Ég kalla eftir því. Við þurfum ekki að hafa fundina fullmannaða með öllum embættismönnum þó að við höldum ráðsfundi. Mér finnst það líka dálítið sérstakt að við þessar aðstæður og eftir þennan póst frá formanni borgarráðs, Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur, það var felldur niður fundur í öldungaráði Reykjavíkurborgar. Takið eftir, í öldungaráði Reykjavíkurborgar. Þetta sá hópur sem við höfum haft mestar áhyggjur af og einn af okkar viðkvæmustu hópum sem við þurfum að hlúa mjög vel að og höfum miklar áhyggjur af í þessum korónuveiru faraldri. Þannig að ef það hefði átt að halda einhvern fund, þá hefði átt að halda fund í öldungaráði. Og ef það á að halda einhverja fundi, þá ætti að halda fund í velferðaráði og skólaráði. Því að þarna eru hóparnir sem við erum að þjónusta og við þurfum að hugsa En við þurfum ekki að hafa her af embættismönnum þó við höldum fundi. Það nægir að hafa einn fundarittara. Þannig að fólk geti þá kynnt sér fundagerðir eftir fundin og við getum þá komið skilaboðum áleiðis, nauðsynlegum skilaboðum, áræðandi skilaboðum inn í kerfið og út í samfélagið. Þannig að mér finnst það bara miður að þetta viðhorf formanns borgarráðs og fleiri hér úr meirihlutanum sé það að við eigum ekki að fara að þvælast fyrir.
Við viljum fá að vinna vinnun okkar, við viljum fá að axla ábyrgð, við viljum geta stutt starfsfólki hérna í borginni, við viljum geta stutt borgarbúa, við viljum geta komið hér með tillögur sem eru borgarbúum til góða. Við höfum áhyggjur af borgarbúum við þessar aðstæður og þess vegna eigum við að vera í vinnun okkar. Og það á ekki að líðast að það sé verið að meirihlutin sé hér að reyna að taka af okkur málfrelsi og tillögurétt með því að fella niður fundi eða framselja heimildir okkar til einhvers þriðja aðila. Það má líta á það sem eins konar valdarán ef okkar ekki óskað hér í borgarstjórn til þess að taka ákvarðanir lengur. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og þá eru ekki fleiri á mælendaskrá undir þessum lið. Forseti hyggst nú taka til afgreiðslu þá tillögu sem í öðrum lið fundargerð forseta frá 30. október og leggur forseti til eftirfarandi afgreiðslu. Samþykkt með þeim fyrirvara auglýsingum ákvörðun samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra til að tryggja starfshæfi sveitarstjórna og auðvelda ákvörðunartöku við stjórn sveitarfélaga sem heimila notkun fjarfundarbúnaðar á fundum sveitarstjórnarráðunefnda verði birt fyrir 10. nóvember þegar gildandi heimild rennur út. Forseti hyggst nú taka þessa tillögu til afgreiðslu. Björn Gíslason. Samþykkt. Dagur Bjargeirsson. Samþykkt. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Samþykkt. Egill Þór Jónsson. Samþykkt. Eyþór Laxdal Arnalds. Samþykkt. Aron Leví Beck. Já, þetta er samþykkt. Hildur Björnsdóttir. Samþykkt. Hjálmar Sveinsson. Samþykkt. Katrín Atladóttir. Samþykkt. Kolbrún Baldursdóttir. Samþykkt. Ellen Jacqueline Kalmún. Samþykkt. Líf Magnúsdóttir. Já. Borgarfulltrúi segir já. Ragnar Sigurðardóttir. Samþykkt. Sabína Leskop. Samþykki. Sanna Magdalena Mörtsdóttir. Samþykkt. Alexander Brím. Samþykkt. Skúli Helgason. Samþykkt. Valgerður Sigurðardóttir. Samþykkt. Vigdís Hauksdóttir. Samþykkt. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Samþykkt. Örn Þórðarson. Marta Guðjónsdóttir. Ég samþykki. Pavel Bartósek segir já. Og þá liggur ekki fleira fyrir þessum fundi annað en að lesa upp fundargerðir forsetareikna sem nú allar fundargerðir þá undir og forsetareikna sem borgarfulltrúar Meðaldas hafi lesið upp alla sína bókanir. Gjör svo vel, Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Mikilvægt er að fjölga fundum skóla- og frístundaráðs þannig að ráðið hittist vikulega og oftar ef þörf krefur vegna kórónuveiru faraldursins. Á meðan faraldurinn geisar og á meðan við erum á neyðarstigi almannavarna ætti skóla- og frístundaráð að vera í viðbragðsstöðu og ætti að vera hægt að kalla saman ráðið með stuttum fyrirvara og jafnvel hvenær sem er sólarhrings ef á þarf að halda. Rétt er að árétta að skóla- og frístundaráð ber ábyrgð á rekstri og skólastarfi í borginni og starfa samkvæmt lögum grunn- og leikskóla. Þá kemur fram í samþykkt ráðsins að skóla- og frístundaráð fylgist með framkvæmd náms og kennslu í Reykjavík og gerir tillögur til skólastjóra og eða borgarráðs umbætur í skólastarfi. Hér er langstærsta og umfangsmesta sviðið að ræða en undir það heyra hátt í 30.000 einstaklingar, bæði nemendur og starfsfólk. Hvorki skóla- og frístundaráð né borgarráð hefur framselt heimildir sínar til neyðarstjórnar.
Þá bera skóla- og frístundaráði ekki fundargerðir neyðarstjórnar sem snúa að skólamálum. Taka skal fram að Reykjavík fjölskipað stjórnvald og umgangast verður allar valdheimildir með það í huga. Þetta bókun borgarfulltrúa Mörtu Guðsdóttur? Sjálfstæðisflokksins. Bestu þakkir, eru fleiri bókanir sem eru klárar til upplesturs? Já. Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, ég hérna með bókun við þennan lið og síðan eftir að lesa upp fleiri liði. Þú mátt lesa alla liði núna, gjörðu svo vel, borgarfulltrúi. Já, ég byrja bara á þessum eða hvað, já. Sjálfsagt mál. Liði 10, tillögur stýrihóps um þjónustu við gæludýr eru til bóta og ganga út frá því að breyta eftirliti með gæludýrum úr refsikerfi yfir í leiðbeiningar og eftirlitskerfi með hagsmuni dýra að leiðarljósi. Í þessum tillögum eru hins vegar nokkrir ágallar. Fulltrúi Flokks fólksins telur að skráning gæludýra hjá borginni eigi að vera gjaldfrjáls. Rafræn skráning ekki kostnaðarsöm. Kettir, hundar, kanínur eru þegar skráðar í miðlægan örmerkja gagnagrunn hjá Matvælastofnun. Fulltrúi Flokks fólksins undrast við frá stýrihóps að telja að kattaeigendur mun ekki skrá ketti sína þótt það væri skylda. Í þessum tillögum er því að finna talsverða fordóma þar sem misjafnt er lagt til eftir því hvaða gæludýr fólk heldur. Hundaeigendur hafa greitt hátt skráningargjald og eftirlitsgjöld árum saman en aðrir ekki. Eiga hundaeigendur að greiða fyrir allt dýraeftirlit í borginni. Ábyrgðartryggingin frá borginni er of dýr og er þessi trygging gegnum borgina að lítið nýtt. Afar fátítt er að hundar valda tjóni á umhverfið og náttúru og langflestir hundar eru í taumi utan dyra. Kettir valda hins vegar ákveðnu tjóni, til dæmis á fuglalífi. Kettir fara sína ferðir en ábyrgir kattareigendur setja bjöllur á ketti sína. Kettir valda einnig tjóni með því að dreifa sníkjudýrum í sandkassa. Og hérna fyrir, ef ég má halda áfram, þá er það liður 9. Það er fyrst endurgerð Kvennabæða Sundhallar, þetta er fundargerð borgarráðs, liður 6. Nú á að hefja framkvæmdir við endurgerð á kvennabæðum í eldri byggingu Sundhallar Reykjavíkur. Því ber að fagna samhliða er þess vænst að konur fá aftur að nota að fullu kvennaaðstöðuna í eldri byggingunni leið og hún er tilbúin. Og í sömu bókun er bókun við viðaukann. Fulltrúi Flokks fólksins styður alla styrki viðauka til grunnþjónustu og til að tryggja heilbrigði og tómstundir. Vissulega átti engin von á slíkri vá sem veiran er og áhrif hennar. Fjölmarga viðauka þarf að samþykkja. Tillögur breyting á rekstri vegna COVID sem lækka mun handbært fé. Á sama tíma og þörf fólks eykst fyrir aðstoð eru gjaldskrárar hækkaðar og krafa gerð hagræðingu hjá sviðum sem veita grunnaðstoð. Fulltrúi Flokks fólksins vill að beðið sé með allar gjaldskrárar hækkanir það til rofa til í aðstæðum vegna COVID. Hópurinn sem þarfnast aðstoð að stækka. Fólk sem var í fastri vinnu er nú skyndilega atvinnulaust. Fyrirvarinn var engin. Huga þarf að skóla og frístunda og velferðarsviði enda reynir mest á þessi svið. Í umræðinu er sjaldan minnst á stöðu borgarna fyrir COVID. Fyrir faraldurinn var nærri stöðug skuldaaukning. Og þá fer ég yfir í 6. Það er tillaga Flokks fólksins úthlutun fyrir íslenskukennslu. Tillagan hækkun á úthlutun fyrir íslenskukennslu barna erlendum uppruna í samræmi við tillögu skóla- og frístundasviðs frá 2019. Tillögun er vísað til skóla- og frístundaráðs til meðferðar. Fulltrúi Flokks fólksins mun halda áfram að vinna að þessari tillögu og vonandi í góðri samvinnu við skóla- og frístundasvið. Á það verður að horfa að yfirvöld borgarinn á sviði skóla hafa ekki staðið sig nógu vel gagnvart börnum af erlendum uppruna þegar kemur íslenskukennslu. Ekki nóg að taka við fólki, bjóða því að dvelja til langfram á Íslandi en sinna því síðan ekki sem skyldi. Tæpur helmings barna sem eru verst sett eru fædd á Íslandi. Heldur dugir ekki að kvarta yfir að ekki fá úthlutun úr jöfnunarsjóði eins og borgarstjóri hefur gert. Fyrir því liggja ástæður. Reykjavík er ríkt sveitarfélag sem hefur einfaldlega ekki sett börn í nægilegan forgang, í það minnsta ekki á þessu sviði nákvæmlega. Það hlýtur að vera markmið okkar allra að þessi börn standi ekki hallari fæti en önnur börn. Til að draumar þeirra geti ræst eins og annarra barna á Íslandi þarf margt að koma til svo sem faglegu stuðningur starfsfólk og viðeigandi fjárveitingar. Og þá held ég eigi bara eina eftir og það er við lið
Það er við lið 2, nei ég var búin með 2 við húsnæðis. Þá það lið, já, úttekt, það er liður við tillögu Sjálfstæðisflokks könnun eða úttekt á geðheilsu. Hún er svona. Það er mikilvægt að borgin geri úttekt á stöðu geðheilbrigðismála til að sjá hvað þarf að gera betur eða öðruvísi. Aðstæður eru með ólíkindum. Hver átti von á að upplifa aðstæður þar sem banvænveira skekur heiminn allan? Svona aðstæður kalla á æðruleysi og samvinnu. Enginn er beinlínis sökudólgurinn og enginn er óhultur. Í boði er ekki að leyfa þessum skæða sjúkdómi að höggva óteljandi skörð í samfélagið okkar með tilheyrandi sársauka. Minna þarf á að það er vissa í óvissunni. Vissan er svo að ef við fylgjum leiðbeiningu sérfræðinga okkar munum við ná yfirhöndinni og það kemur bóluefni. Halda þarf utan þá sem eru veikir fyrir andlega og líkamlega og þá sem hafa tapað lífsviðurværi sínu. Það tekur meira á andlegu hliðina en að missa vinnuna. Vera skyndilega komin á bætur. Mörg börn eru einnig kvíðin. Sem stjórnvald ber okkur líka að benda á það sem þó er jákvætt. Rafrænar lausnir bjarga miklu þótt þær komi ekki í staðinn fyrir nærveru. Tækifæri til hreyfingar hefur takmarkast en ekki skerst að fullu. Hægt er að fara í göngu, hjól og hlaupatúra sem sannarlega bjarga geðheilsu margra. Hvetjum fólk til að halda í vonina og hika ekki við að leita hjálpar. Ég var búin að lesa sem sagt við húsnæðisáætlunina þannig að ég sé ekki betur en að ég sé búin að lesa alla mína bókanir. Takk og þá er að Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Já, takk fyrir það. Ég ætla að lesa bókun við lið númer 3 á fundinum. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks fagna því að tillaga þeirra geðheilbrigðismál hafi hlotið brautargengi með framanlagðri sameiginlegri breytingartillögu meirihluta og Sjálfstæðisflokks. Málið er mjög mikilvægt og ekki síst núna í ljósi COVID-19. Tillagan gerir ráð fyrir að velferðarráð verði falið að skoða leiðir til að ná betur utan stöðu geðheilbrigðismála í Reykjavík vegna kórónuveirunnar. Gert er ráð fyrir að vinnan verði unnin í samstarfi við embætti landlæknis með hliðstjónar að nýjum talnabrunni embættisins og borgarvaktar í velferð og atvinnumálum sem sett var á stað vegna afleiðinga COVID-19 faraldursins síðastliðins vor. Velferðarráð mun í samstarfi við fulltrúa velferðarsviðs, skóla- og frístundasviðs og íþrótta- og tómstundasviðs vinna leiðir til að ná utan stöðuna. Í kjölfarið verði unnið að aðgerðaáætlun sem fylgt verður eftir. Og þá ætlar að taka til máls til þessu bókun Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Já, takk forseti. Þetta er undir liðnum úttekt á stöðu geðheilbrigðismála hjá Reykjavíkurborg vegna COVID-19. Það er alltaf mikilvægt að hlúa vel að geðheilbrigði og sérstaklega tímum sem þessum þar sem margir upplifa erfiðar breytingar vegna kórónuveirunnar. Það er mikilvægt að kortleggja hvar þarf að bregðast við og gera það skjótt. Hindranir eiga ekki að standa í vegi fyrir heilbrigði og einn þáttur í því er aðgengi að heilbrigðisþjónustu en margir neita sér til að mynda sálfræðiþjónustu vegna kostnaðar. Fyrir þessu ári samþykkti yfirgnæfandi meirihluti Alþingis að niðurgreiða sálfræðiþjónustu en ekki gert ráð fyrir fjármögnun þess hjá ríkinu. Fulltrúar sósíalista tekur því undir áskorun borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar og Pírata að skora á ríkisstjórn Íslands að taka geðheilbrigðismál föstum tökum í COVID-19 faraldrinum og fjármagna niðurgreiðslu sálfræðiþjónustu í gegnum Sjúkratryggingar Íslands. Þá sýnist mér þetta að vera komið hjá mér. Þá hafa ekki fleiri óskað eftir að taka eða hvað Jú, það heyrist að ein bókun hjá meirihlutanum sem er ólesin, er það ekki rétt? Jú, það er rétt. Gjörðu svo vel, Alexander Bím borgarfulltrúi. Samstaða meðal kjörinna fulltrúa, þetta er liður 15 Þessi bókun er undir fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 27. október, þetta er liður 15. Takk fyrir það. Samstaða meðal kjörinna fulltrúa eftir að heimsfaraldurinn kom til landsins hefur verið mikil eftir svo hjá borgarbúum. Neyðarstjórn tók til starfa á óvissustigi almannavarna í janúarmánuði á þessu ári og hefur fundað vegna heimsfaraldurs COVID-19. Fundir neyðarstjórnar hafa verið 68 talsins vegna heimsfaraldurs
en neyðarstjórnin hefur mikilvægu samhæfingarhlutverki að gegna innan borgarinnar og til hinna sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu. Fagráðin hins vegar sjá stefnumótun og eftirlit og falla stjórnunarlegar ákvarðanir ekki undir hlutverk þeirra. Sjálfsagt að leggja fundargerðir neyðarstjórnar fyrir borgarráð. Skautir að fá að senda þessa... Þetta gaggbókun? Já, ég hef alveg skoðun á þessu líka en ég ætla að láta staða numir þetta búið fyrir langt fundur en ég tek bara á þessu í borgarráði. Já. Það fá þetta sent? Já, það er óskað eftir að þessi bókun sé send á Eyþór Altarsborgarfulltrúa. Ég skal verða við því. Alessandra, þú kannski sendir þetta líka á mig, Vigdís. Má forseti skilja þetta sem svo að þetta sé búið gaggbókun við þessar gaggbókun? Já, eiginlega. Ok, gerð er 2 mínútna hlé á fundi. Gert er 2 mínútna hlé á fundi.
Fundi er framhaldið í borgarstjórn. Til máls tekur til að lesa bókun Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég var að fá skilaboð hérna hvar þessi bókun ekki að heima síðan að fara að lesa upp. En þetta er raunverulega sko gagnbókun við bókun Alexandru sem hún var að lesa upp rétt áðan. Þannig að ég held að þetta sé undir fundargerð skóla- og frístundaráðs ef ég hérna... Já, lið 15. Er það ekki? Ok. Gjörðu svo vel. Ég hef óskað eftir að valdheimildir neyðarstjórnar Reykjavíkur verði ræddar á næsta borgarráðsfundi sem haldinn verður 15. nóvember. Hef ég óskað eftir að borgarlögmaður, borgarritari og innri endurskoðandi Reykjavíkur verði viðstaddir þá umræðu. Lætið því staðarnumi hér á þessu fundi í frekari umræðu neyðarstjórn Reykjavíkur, valdheimildir hennar og ákvarðanir. Bestu þakkir og Eyþór Laxdal Og ég þakka fyrir fundin, ég er ekki farin, ég bara þakka fyrir fundin. Þetta sé skipt sem tek til máls. Takk fyrir það, sömuleiðis, og þá er það Eyþór Laxdal borgarfulltrúi. Takk fyrir fórstu ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég ætla rétt að lesa stutta bókun, bara gera grein fyrir okkar stöðu. Hún er svona bara fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa ítrekað óskað eftir fundargerð neyðarstjórnar, en fundir hennar hafa verið 68. Ekki verið enn verið orðið við þeirri sjálfsögðu ósk. Rétt verið að fundargerðir væri birtar opinberlega eins og gert annars staðar. Er að ræða gagnbókun við bókun meirihlutans í... Já, það má vera þannig, eða bara bókun undir þessu lið, skiptir ekki öllu máli. Já, það er þegar bókun undir þessu lið, það er... Ég held að einu flöturinn á að sé að þessi gagnbókun við bókun meirihlutans. Ok, það er góð leið. Takk fyrir það. Og þá hafa ekki fleiri óskað eftir að taka til máls og þá hafa ekki fleiri óskað eftir að taka til máls og allar bókanir eru lesnar upp og fundi er... Pavel, var búið að lesa bókun meirihlutans við lið nr. 3? Það hefur verið merkt þannig hjá mér. Já, ég las það bókun. Hún var lesin upp. Ok, takk, sorry með því. Já, þá er ekki fleira sem liggur fyrir þessu fundi og er fundi slitið. Klukkan 20:13. Bless.